Já, velkomin á Frelsi TV. Hingað mættur bróðir Guðjón Reynberg. Svolítið langt síðan við höfum spjallað, ekki bara mánuður cirka síðan. Já, þú ert búin að vera í ykkur fríi. Ég bara sinna lífinu. Já. Að vinna og vefa og fjölga mannkyninu. Þú kannt á forgangsröðina. Já, það Já, það nú ekkert raðað upp, þetta bara kemur svona eins og það kemur og maður bregst bara við. Já, það rétt. Ekkert, engar stórar strategíur í gangi, sko. Nei, ekki á mér, bara kyrr. Já, þetta búið að vera þetta mjög gott að ég hlusta náttúrulega allt sem þú gefur út, sko. Takk fyrir það. Það búið að vera mjög fróðlegt svona og fylgjast með úlfaferðum. Já, það dæmi. Það er undir salti í smástönd. Það var ekki, þessi tími ekki komið. Nei, eins og ég skrifaði einhvern tímann, ef að saltið dofnar, með hverju selti maður sárin. Já. Já. Nei, úlfahugmyndin er mjög góð, en hennar tími ekki komið. Nei, þetta. En ég hef nú ekki gert vídeóslega tíma, það er búin að vera Trump-kosningar og alls konar fíneri og menn eru hættir að þora að hringja í mig, það er greinilega komin skipun að ofan, bara ekki hringja í Axel, sko. Já, alveg rétt, já. Þú varst eitthvað að tala það, Armageddonir væri farin að láta þig vera. Já, þeir þora ekki að hringja í mig. Ég man að ég kommentaði eitthvað á það. Já. Þeir frauðpollar. Já, en byrju, þú varst farin að vera í útvarpi sögu. Ég meina, er hann hættur að tala við þig Markus aftur? Nei, sko, næsta mál á dagskrá hjá þeim báðum var þetta að innheimta skatta með valdi glæpur. Og þeir voru að reyna að breyta því, sko, þú veist hvernig musteræðisreglan snýr hlutum, sko. Pólitíkur sem sagði skattar eru ofbeldi, sko. Já, ég sá hann Pavel tók það upp og svo var einhverju fleiri að fara að taka það upp líka, sko. Já, það er náttúrulega ekkert konseptið, sko. Það er bara útskýrt. Nei. Já, ég veit það. En það er líka áhugavert vegna þess að við erum báðir búin að vera lendið því þetta árið að hlutir sem við höfum verið að tala eru farnir að koma í einhverjum útúrsnúningum einhvers staðar. Það er alveg ótrúlega mikið sem okkur svarað miðað við þessa sjálfsmynd sem við höfum, sem svona öldrandi kallar út í hornum, eitthvað smá nokkra 20 eða 100 áhorfenda, sko. Já, í rauninni, já. Og af því við erum ekkert að reyna að gera neitt annað en það, sko. Nei, við erum bara að horfa á verölduna og þetta nú kemur nú svona frá heimspekilegum og guðfræðilegum vinklum hjá okkur, sko. Já, veit. En nei, það tekur ofboðslega mikið úr manni að þurfa að vinna, sko. Það munar rosalega mikið í orkunni, sko. Já. Og það var einhver sem skautið að mér, menn það ekki bara að vinna, vera með einhvern útvarpsþátt eða eitthvað, sko. Þá kannski á RÚV. Já. Það er eitthvað ákveðið munur á þessum sem að eru svona okkar megin í tilverunni og þessum musteris prílátum sem við erum að berjast við, að musteris fyrirbærið og það dæmi, það styður það sem það hefur trú á, sko. Já. Þeir setja peninga þangað sem þeir vilja að eitthvað gerist, sko. Já. En þeir sem að hlusta á okkur, þeir bara bíða eftir að Soros styrki okkur eða eitthvað, sko. Já. Sem að segja. Ég var einmitt að hugsa það í dag að því ég er búin að vera að tala svo fallega Soros síðustu 2 dagana. Já. Ég sagði að nú hringir hjá kallinn og býst til þess að setja upp fund á Cayman-eyjum og gefa mér $1 milljón á ári. Já, haltu kjafti dollarana. Og ég sagði, já, þá var ég að setja skilyrði við hann að ég megi gera eitt vídeó
hatursvídeó gegn honum einu sinni á ári. Og þó ég segja, hann myndi örugglega hlæja því kallinn. Já, ég sá fréttir að því hann væri dauður núna. Nú, ok. Sérlega ekki dýrar en ég datt það á vefnum. Að það verður þá náttúrulega, kallinn náttúrulega komin á níræðisaldur. Já, það eru töluvert að liðið sem fer yfir í Elysium núna, sko. Hún Yellen, en hvað heit hún kettlingi sem var að drepast í ráðuneytinu hennar Clinton, sko. Eða kettlingi sem búin að vera alveg svo skeppna, sko. Býttu, var hún að drepast? Hún drepa 500.000 börn? Nei, ekki hún. Ok. Það var eina af þessum skessum þarna. Ég man ekki hvað hún heitir, ég nenni ekki að fletta þetta. Nei, ég er ekkert að fylgjast með fjölmiðlum. Ef ég veit hvað þegar ég er að fjalla hvað í gangi, það bara því ég er búin að vera að sjá fólk posta ykkur, sko. Já. Og stundum fer ég að tala eitthvað bara því einhver var að tala við mig eitthvað, sko. Það oft svona eins og með loftslagsmálin, sko, að það þannig að fyrst breytist hitinn og síðan breytist CO2 magnið eftir að hitinn hefur breyst. Já. Menn alltaf að snúa veruleikanum á haus og sama með eins og Trump vann, what a surprise. Sko, atburðirnir voru búin að gerast áður en að Trump var valinn, sko. Já. Og það þessi að Evrópubúar að vakna til þess að þeir eru hersetnir og að stríðslínurnar í dag eru þannig að ef það kemur til stríðs þá það Rússar og Evrópa á móti Ísrael, Bretum og Bandaríkjamönnum. Það svolítið merkilegt nefnilega að í vikunni sem á Trump var kosinn voru fjöldamótmæli á Ítalíu gegn bandaríska hernáminu. Já. Mokkinn var ekkert að segja frá því eða fréttablaðinu. Mjög sérvaldar fréttir þar, einhliða fréttir, sko. Þannig að það rétt, það fólk á eftir að vakna mjög hratt til þessa veruleika og ég hef í rauninni áhyggjur af því, svo ég meina við erum alveg sammála þetta með þessa ályktun okkar stríðið, sko. Ég held að við séum þeir einu sem erum að spá þessu. Já, erum við ekki þeir einu fyrir utan musterisregluna sem erum almennt að spá í eitthvað? Einhverju fleiri með svona tjannela eða einhver alvörinni? Sko, það það sem ég virði við þig, þú virkilega brýtur heilan hlutuna, sko. Og ég tel mig gera það líka, sko. En aðra sé ég bara svona í echo chamber, sko. Já. Ég er miklu spenntari fyrir því að heyra heimskulegustu kenningu í heimi heldur en bara bergmálskenningarnar. Já, algjörlega. Og það kannski svona kristallast vel í því sem við talaðum nöttur eða pönnukökur, sko. Fólk virkilega þegar fólk að velta svo fyrir sér, já, nei, það nöttur, nei, það pönnukökur. Báðar hugmyndirnar eru skemmtilegar. Já. Það finnst mér, sko, ég meina. Það var auðvelt að gera svona, bara hvernig líðið með það, veist? Finnst þér jörðin vera flöt eða nöttur? Hvernig tilfinning svo tilhugsun að Hitler gæti einmitt hafa verið sendibúi Guðs? Já, það reyndar sko mjög vaxandi hreyfing sem að sérstaklega í kringum Red Eyes sem eru á því bara að Hitler var að vinna góðverk, sko. Sjáum til dæmis það sem David Irving sagði á einum stað. David Irving vitnaði í skjal að það var officer sem kom inn á skrifstofu hjá Heinrich Himmler og skráfaði í dagbókina sína að Himmler sagði við hann: ég upptekinn við að gera hluti undanfarið sem Messias næstu 2000 ára má aldrei finna út að ég að gera. Já. Og þú veist, það stöðaði mig svolítið, sko, að þetta var bein tilvitnun. Ég sagði hversu margir á þessum árum í Evrópu og víðar í heiminum trúði akkurat þessari fullyrðingu. Já, það eitt sem allir kemur óbúrslega upp Alex Jones og fleiri, sko. Fyrir mér þegar að menn fullir að 6 milljón gyðingar, Harmageddon gera það líka, sko. Já. Harmageddon náttúrulega bara áróður stöð Sameinuðu þjóðanna, það alveg orðið ljóst.
þeir sem að fullyrða þetta lygi með 6 milljón gyðinga og helförina og skilja jafnvel ekki orðið helför, sko. Einmitt. Og þeir sem að Alex Jones, ég var að hlusta á mikið, hann var að tala Hitler sem bara algjörlega vondakallinn, sko. Einmitt. Og þegar menn plástra þessari einhliða áróðuslega sögu út, að þá einhvern veginn svona tekur maður allt með fyrirvara, sko. Já. Þá fellur restin, sko. Já. En það sko, já, núna fór þeir settur lista 133 af svona fjölmiðlum þar með Infowars og Prison Planet og Before It News og fleiri og listuðu sem fake news. Hverjir gerðu það? Það var einhver háskólaprófessor sem gerði þetta. Ok. Og þessi listi verður síðan notaður til þess að blokkera á Google og Facebook. Já. Sko, fake news legal koncept í alla breska kommunverðinu. Já, en sko, þeir sem ætti að vera fremstir á lista eru í raun CNN og MS, en að stafrófið, sko. Já. Og sko, ég til dæmis fattaði ekki verið þú sagðir einhvern tímann í vídeo, það var algjör blockbuster fyrir mig. Þegar þú sagðir einhvern tímann, ég held að hafa gert það í vídeoi, hverjir eru með conspiracy theories, eru það ekki með meginmeilar? En leið og sko, það er skemmtilega við svona debunker að leið og einhver er búin að segja setningunum, hún gæti verið fáránleg. Þú getur komið með setningu sem er fáránleg, en maður hugsar, þetta hef ég ekki heyrt áður. Svo leið og það er búið að segja það við mann, þá fer maður að horfa á hlutina í gegnum þann filter og sko, þá fer það að sjá fréttirnar sem eru conspiracy theories. En af því að enginn búin að segja það við þig, þú ert búin að vera svo lengi að meðtaka þér, þú sérðu það ekki. En í dag sko les maður fréttir allt öðruvísi. Þetta kenning? Já, þetta kenning. Já, þannig tilgátu kenning. Veist. Já, og svo það sem er náttúrulega svo mikið, það eru tilviljanakenningarnar, sko. Ég þekki það, já, tilraunakenningar. Tilviljana, alls í tilviljana, sko. Já, maður löngu eftir að pæla í þeim. En það er fullt af fólki sem gerir það. En mér fannst til dæmis eins og þessi punktur með sko conspiracy theory mainstream að sko það er þessina sem ég fór að rannsaka hversu oft hefur maður ekki séð fréttir í stórfjölmiðlunum. Já, sko fréttastofa ISIS segir að þeir hafi gert þetta, sko. Og ég sagði, já, býttu, hvað er fréttastofa ISIS? Það er þessi kettling hann heima á klósti. Já, það er bara Rita Katz frá FBI. Já, sæl. Og með allir megin fjölmiðla skaran eins og leggur sér að, já, fréttastofa ISIS sagði þetta. Já. Og í storminum tekur fólk ekkert eftir þessu. En svo er einhver búinn að segja eitthvað, þú ert búinn að segja eitthvað, ég er búinn að segja eitthvað, Jim House sagði eitthvað, allt maður farin að horfa í gegnum svo margar ljósíður, sko. Það er eins og diskokúla, sko. Já. Ég bara nenni ekki meginstraumsfjölmiðlum. Ég fer á stöku sinnum og þá helst á RT eða Press TV. Það er svona þeir einu sem ég nenni. Já, það er orðið svo fáir í listanum sem ég nenni orðið að horfa á. Það er náttúrulega líka þegar maður hefur minni tíma þá verður maður svona gagnrýni, sko. Já, ástæðan fyrir því að fyrir á þessa tvo er mjög einföld. Hún er ekki af því að ég treysti þeim eitthvað betur. Ástæðan er svo að þeir eru með léttustu vefinu. Hinnir eru svo til þess að þú ferð á, sko ég var löngu búinn átt með því að þú ferð að fylgjast með New York Times og Washington Post til að fylgjast með hver er verið að blása í lúðurinn í Washington. En eins og maður fylgist með Noam Chomsky og Tariq Ali til dæmis sem eru svona einu geopolitics analystarnir síðan en hlusta nema þegar Joaquin Flores kemur með eitthvað. En Joaquin Flores er hættur, hann er ennþá en eftir hann tók þátt í árásunum á Morris í fyrra, þá er enginn að hlusta á Joaquin Flores lengur. Hann er hætt, Morris kom Joaquin Flores á kortið og hann gerði stór og af því aftur. Og af því aftur. Já.
og veist, þegar að hann opna munnin þá hlusta ég á hann, en ég líka búin að sjá í gegnum sko, þegar að hann að útskýra sín eigin, sko, hann líka með fullt af ályktunum sko, eða þú veist, tilgáttukenningum. Þú veist, hann trúir á ákveðna hluti, hann trúir á Pútín, hann trúir á Dúkin, hann trúir á Íslam, hann trúir á ákveðna hluti. Maður þarf að sjá þessa hluti líka þegar fólk að tala eitthvað sem það trúir á. Mér finnst langt best að, þú veist, nú ég mjög trúaður, en ég reyni að tileinka mér það þegar ég að analysa að trúa einhver, ekki einu sinni sjálfum mér. Að átta mig á þegar ég að tala út frá eigin sjálfsblekkingum, ég geri auðvitað helling að því, en ég hafi yfirleitt átta mig á því, en ekki alltaf örugglega, en þú veist, bara eins og þegar ég að nota ákveðin módel sem að ég farin að nota, eins og þetta með Englana 7, ég átta mig alveg á því, þetta er módel, ég átta mig alveg á því, þetta er bara ljósía, en hún virkar fyrir mig, og hún hjálpar mér að sjá í gegnum fullt af blekkingum. Ég átta mig á því á einhverjum tímapunkti þarf ég að debunka mínar eigin blekkingar. Og það er svo margir analystar sem að átta sig ekki á þessu og maður er svo fljótur að pikka það upp. Eins og þú nefnir með Alex Jones, maður er svo fljótur að sjá að hann fann einhver ákveðna hluti, hann fór einni rör sín yfir í aðra. Já, hann náttúrulega líka svolítið hann svolítið sko, hann undir agenda sko. Það sem maður er svo fljótur að heyra er agenda sko. Augljóslega. En þessi kettling heitir sko assistant professor Melissa Simdar. Nei, ég þekki það ekki. En þegar hún listaði og þar meðal var eins og Zero Head sko. En það sem ég mig langar að bæta við að sko Tariq Ali og Noam Chomsky benda nefnilega eitt. Þeir segja að við erum ekkert að lesa mainstream media, við lesum think-tankana og við lesum fjármálatíðindin. Vegna þess að þau komast miklu minna upp með legar. Vegna þess að þeir sem lesa fjármálatíðindin í heiminum. Þú veist, eins og til þess Wall Street Journal er fjármálatíðindi. Eða eins og viðskiptablaðið. Þú veist, ég fer oft inn á viðskiptablaðið vegna þess að þeir birta oft upplýsingar sem að hinir ekkert að birta. Vegna þess að fjárfestar eru fljótir að taka þessi, sko að því lesendur fjármálatíðindana fjárfesta. Og þeim ekkert sama hvernig þeir fjárfesta. Þannig að þessi fjármálatíðindi oft komast ekki upp með jafn miklar blekkingar og mainstream media fréttamiðlanir. Þegar maður bara þetta eitt, fyrir svona fólk sem að vakna og að byrja að analysa og bera saman mainstream og marginal stream, að þegar maður fer að sjá eins og ég farin að sjá, sko þegar ég horfa á bæði þá sé ég þetta hvoru tveggja bara strengjabrúður á sviðinu, sko, í dúkkuleikhúsi. Og þá mjög gott að bera saman svo fjármálatíðindin út af fyrir sig. En þegar þú ferð á þessa vefi, þeir eru svo þungir í vöðum. Þeir eru svo lengi að hlaðast upp og það eins og þeir séu settir upp viljandi til að gera þeir erfitt fyrir að navigata þá. Þess vegna nenni ég eiginlega bara á RT eða Press TV. Það er auðvelt að navigata þá við. Það skildist að New York Times eða einhver af þessum establishment blöðum að þeir bara nánast farið á hausinn í kosningunum. Það bara sögðu allir upp áskriftinni og þeir eru bara í dauðatíunum sko. Það er spes. En ég er svo heppinn með þessari vinnu mína, ég get hlustað á interneti sko. Morgunrútínan að hlusta á morgunþáttinn á sögu. Svo hlusta ég á það gargagerpin í Harmagrætunum. Og svo tek ég eftir að þeir eru búnir, þá tek ég Alex Jones eða Ritchie Allen Show eða Red Ice Radio eða eitthvað af þessum sko. Já. Og svo kem ég bara heim og borða á sef. Það situr bara fast í meltingaveginu hjá mér, það kemur ekkert út hinum megin sko. Já, mér þetta þannig að ég þegar ég búin að sinna hundum og kettlingum, og ger ég vídeo og sest síðan á tölvuna og hlusta á eitthvað almennilegt efni eftir sjálfa mig. Já. Já, ég hef nú ekki hlustað á sjálfa mig í langan tíma reyndar.
Ég hlusta á allir vídeóum frá þér, sko. Það er... Já, takk fyrir það. En þeir eru þau öll gerð bara fyrir þig, sko. Já, takk fyrir það. Nei, ég komst að því þegar ég var farin að analysa ég vist mikið. Af því ég hlusta, sko, ég er enda búin að henda öllum áskrifundum núna. Ég var komið með einhverjar, ég held 20-30 think-tanka í subscription-listanum. Það var bara tímabil núna í sumar og haust sem ég hlustaði ekki á neina miðla nema að analysa eins og Tariq Ali, Noam Chomsky, Slavoj Zizek og einhverjum svona gauðra. Gauðra sem ekkert svo vinsælir eða það eru fáir sem vita hver Tariq Ali eða Slavoj Zizek eru. Þó margir viti hver Noam Chomsky er. En ég hlustaði talsveit mikið á think-tankana. Ég hafði mjög gaman að hlusta á hvað mainstream think-tankarnir eru að gera. Vegna þess að þeir eru að analysa alveg helling, alveg árið kring, allir. Já, en ég verið að hugsa líka svolítið sko fjölmiðlarnir, þetta er svona ákveðin marxismi í því samhengi að svona pravdaismi. Já, þetta er svona þeir voru að vinna fyrir verkamannin, sko, og misskiptinguna. Já. Og þeir finna alltaf eitthvað svona helst sem stæðstan hópa eitthvað óánægju eða vandamáli. Og svo magnaður það upp og enda svo að því að stór græða á öllu saman, sko. Og það er bara sönnun þess eru til dæmis verkalýðsfélögin. Verkalýðsfélögin voru öll svona marxistir, byggð á marxistum hugsunum og grei verkamaðurinn, sko, sem var ofurseldur þessum auðjöfrum og fjármálaöflum. Og núna þessi marxistar búin að koma sér upp svona kommissarkerfi sem enginn getur greitt atkvæði eitt eða neitt, þeir eru bara skipaðir til að eilífu. Jú. Og þeir rukka 15% skatt núna. Já. Og á allt annað, sko. Og síðan eru þeir bara eigendur af öllum fyrirtækjum landsins, sko. Og allir starfsemi sem er í landinu, eiga þeir bara. Já, hver á þá? Já, þeir eiga sig sjálfir. Okay. Það er alltaf stóra lygin, sko. Ég meina, heldur þú að einhver verkamaður myndi mæla með því að viðhalda verðtryggingu til þeim, sem er alveg að drepa hann sjálfan, sko? Ég veit ekki, sko þetta með 15%, þetta er góður punktur. Ég man svo vel eftir því þeir voru að breyta 11% yfir í 15% fyrir hvað 3 árum. Og ég reyndi þá aðeins að fjalla þetta í kringum mig, bæði í skrifum og Facebook og annað. Það var eins og fólk hefði engan áhuga að skoða hversu óeðlilegt ástand þetta er. Og ég reyndi til dæmis að fjalla það þegar allir voru að velta þessu upp úr hruninu og bönkunum og öðru, að enginn var að rýna í lífeyrissjóðina og þá mafíu sem það er á bakvið. Hvað kostar hún til dæmis á hverju ári? Það er einhverjir milljarðar, bara sem hún kostar að reka hana. Já. Eða eins og þegar við erum að tala já, það þarf að aflétta gjaldeyrishöftunum fyrir lífeyrissjóðina svo þeir komast með pening át á landi. Og svo var ég trúði þessi svo margir aðrir. Svo benti Proppi á þetta í viðtali á Sögu daginn. Bankarnir hafa aldrei verið háðir þessum gjaldeyrishöftum. Og lífeyrissjóðirnir eiga það stórt, og þá bæti ég við, lífeyrissjóðirnir eiga það stórt hlutfall í bönkunum að þeir eru ekkert háðir þessum gjaldeyrishöftum. Nei, það eru allir spunar byggðar á lygum, sko. Og það sem ég vildi bæta við varðandi lífeyrissjóðina vegna þess að ég hef alltaf verið á þeirri skoðun að þeir voru tómir við hrun alveg eins og allir hinir. En þeir voru með áskrift 11% af allir í launaveltu landsins. Og svo bara allt í 1-2 árum eftir hrun þá er því breytt í 15%. Og það er allir þeir sem er að velta sér upp úr því sem er í gangi í elitunni, gangi í pólitíkinni, gangi hér og það. Það er enginn að reikna saman hversu há upphæð af launaveltu landsins streymir til lífeyrissjóðanna á hverju einasta ári. Eða hvað verður þessa peninga. Og þú veist hver er að spila svartapéturinn á móti þeim, sko? Nei, raunin ekki. Það sem ég bara er að sjá þarna er risastórt mindblock hjá fólki. Það eru George Soros og Jim Morris og fleiri slíkir sem er að spila svartapéturinn á móti lífeyrissjóðunum í verðbréfaþinginu. Ég held það. Ég held að George Soros og Jim Rogers tengist þessu, já. Jim Rogers kom inn og setti upp þetta verðbréfaþing, sko.
ég vissi ekki hann hefði sett það upp, en þú manst að ég var að rýna í hann í fyrra á þetta dokumenta þegar hann var að koma hingað og taka viðtöl til hægri og vinstri, en ég veit ekki þetta með verðbréfaþingið, ég veit að hann fór á viðtal þarna frá. Ég veit að Halla Tómasdóttir verður til forsetaframbjóðandi vinkona þessara manna. Þetta eru gaurarnir sem eiga tölvurnar fremst, sko, á línunni. Og ég meina, við erum búin að vera að tala um þetta núna í heilt ár, að það eitthvað í gangi á landinu, þú veist, við erum að sjá bara með þessi stjórnmál sem hafa verið í gangi síðasta 6 mánuðina, það eitthvað dúbíus í gangi á baku tjöldin sem enginn veit neitt um. Og öll bönd eru byrjuð að rekjast til þessara manna. Já, meiri segja fólk í meginstraumsfjölmiðlum og meginpólitíkinni farið að tala um. Já, ég einmitt með nýjan vinkil inn í þessi mál, sko. Að sko, ég leti fá linkin af vídeóinu þarna það sem að yfirmaður Sameinuðu þjóðanna lýsti því yfir að Parísarsamningurinn væri orðinn að alþjóðalögum og að honum fylgt eftir með hervaldi. Já, og sama tíma kemur Trump og segir ég ætla ekki að fara eftir þessu. Já, en aðtöða það, sko. Og fylgjendur meginstraumsfjölmiðla segja yey! Og það skiptir bara engu máli. Það breytir akkurat engu. Að því að, og eins og ég búin að vera að benda líka á að það búið að vera svo mikið svona trial runnum, eins og kirkjugriðin halda þau, heimilisveggirnir halda þeir og barnabarnið að Hafna eitt af þessum trial runnum, sko. Já. Það sem hefur verið að testa það að því að sko allir dómstólar Vesturheims dæma alþjóðalög æðri stjórnarskrá. Já. Og undirréttur á Íslandi og Hæstiréttur búin að dæma þannig líka. Já. Og og það málið með þennan Parísarsamning, sko, sem verður alþjóðalögum, allir þessir alþjóðasamningar eru yfir sterkari stjórnarskránni. Já. Þannig að þegar menn að prumpa eitthvað með stjórnarskrána, þá það bara prump, sko. Já. Og það vantilega að borga eitthvað umhverfisskatt af því prumpi, sko. Og við sjáum að fólk á Íslandi, við erum búin að margsanna það, fólk á Íslandi hefur engan skilning á stjórnarskrámálum. Og við sjáum á fréttinni hana Katrínu með þessa stjórnarmynduna viðræður sem í gangi núna. Hvert var lykilatriði í þeim viðræðum? Jú, að Píratar komist í ráðherrastól og að stjórnarskrármál vinstri hreyfingarinnar séu afgreidd. Það breytir engu hvort það þessi stjórnarskrá eða einhver önnur. Alþjóðalögin þeim yfirsterkari. Já, ég alveg sammála því, en þetta spurning útfærslu leið. Ég og þú veitum báðir að þessi leið verður farin, þar að segja að leiðin að alþjóðalög muni verða staðbundnum lögum yfirsterkari, eins og þú varst að útskýra. Spurningin hvaða útfærslu á því verður framkvæmd. Og þar erum við komnir að því, sko, hvort að vinstri höndin eða hægri höndin. Þetta er svolítið gott dæmi eins og það, þú veist að ég svolítið áhuga á George Soros og ég hef aldrei viljað taka þátt í þessari tímonisering á hann. Vegna þess að mér finnst bara náunginn, ég ætla ekki að fara að réttlæta hann eða afsaka hann í rauninni, heldur, ég vil horfa lengra en þetta. Já. 1, 2. Soros. Það dætti út. Fólk segir að það er Rothschild og Soros. Ef þú skoðar hegðun beggja þessara póla, þá sérðu að Rothschild styrkir hægri arminn og Soros styrkir vinstri arminn, en báðir eru þeir hönd á sama skrýmsli. Sitt á höndin. Og Soros fjármagnaður í upphafi af Rothschild. Og þetta sér fólk ekki. En ég farin að spyrja hver fjármagnar það báða. Við erum að lýsa leikfléttu í svona guiding light sápuóperu. Það það sem við erum að gera.
Já, það þetta þegar fólk að horfa bara á persónur og leikendur, sko, það skiptir engu máli hverjir þeir eru. En málið sko að ég hef sagt það áður held ég opinberlega, að Hæstiréttur Íslands samkynja dómstól og klerkadómstóllinn í Íran. Já. Þetta trúarstofnun, trúardómstól. Já, ég sammála þessu. Og náttúrulega ef fólk trúir á prestin sinn, þá hlýtur það dómið þess prests. Já. En ef þú trúir ekki á prestin, þá þarf ekki að hlýta röflun í honum, sko. Og þetta eru svona konsept sem að fólk virðist almennt ekki ná að skilja einu sinni, sko. Nei, og þess vegna var ég að tala þetta með fjölmiðla áðan, að sko, við erum búin að fara í gegnum svo marga hringi sjálfir, prívat og persónlega, burtséð frá því hvað við erum að gera í vídeóum eða skrifum. Þú veist, einu sinni trúði maður bara, maður trúði meginstjóri fjölmiðlum, maður trúði trúarbröðunum, maður trúði hinum á þessum blekkingum, maður trúði sögunni. Svo rakst maður á þröskuld eftir þröskuld og klifraði yfir hann. Og eins og ég var að tala með fjölmiðlan áðan, þú ert að fylgjast með mainströmmunum, svo fer að fylgjast með conspiracy-strömmunum, svo fer að fylgjast með báðum, svo fer að sjá að þeir eru bara strengjabrúð, svo fer að bera þá saman sem bara svona svarthvíta, tvíhöfða dúkku annars vegar og svo hins vegar þingtankana og fjármálatíðindin, bara sem, fyrst ertu að horfa á meginströmmin, svo marginalströmmin, sem tvo póla, svo allt í einu sérðu að það einn pól, þá sérðu hinn pólinn, þingtankana og fjármálatíðindin á móti þessum pól. Svo ferðu lengra en þetta og þá ferðu að sjá fleiri, þá renna þessir tveir pólar saman í einn og þú sérðu annan pól á móti. Og þegar þú ert komin, þarna er ég bara komin sko 3 lagskiptingar niður. Ég ekkert hérna að fara í gegnum sko hluti hvort að þú trúir á svona global wake-up eða þessi conspiracy eða hvort þú sért í þessum trúarbrögðum eða einhver öðru. Ég ekkert að spá í það, vegna það allt metafísík. Ég bara að spá í á hvaða sjónarspil ertu að horfa á. Og allt í einu ég og þú komnir á þann stað að við vitum báðir að við erum að rífast það sko karakterana í Dallas á hverjum degi í mörg ár. Já, hvað að gerast í leikfléttunni núna? Ertu með JR eða ertu með Bobby? Þeir eru báðir Ewing. Já. Þeir munu báðir verja The Ewing Empire fram í rauðan dauðan, sko. Já, ég veit. Þeir eru bara að rífast hvernig á að gera það. Og það það sem ég átti við með stjórnarskrána. Ertu JR stjórnarskrána eða Bobby Ewing stjórnarskrána? Þú ert samt inn í Ewing Empire. Já, fyrir mér þetta sko þetta kollektivismi á móti individualisma, sko. Já, ég hafna báðu. Já, en sko það bara eins og að hafna heitt og kalt, sko. Það eru tvö fyrirbyrði sem að eru svona. Já, ég var bara að gefa statement allt áfram með. Já. En sko, individualismi, þar það einstaklingurinn alltaf sem að ræður, sko, og hann ræður yfir sér á sínu lífi og öllu í kringu sig. Kollektivismi, eða lýðveldi, eða lýðræði, eða eitthvað, eða allt þetta hóp gúmmulaði, það konsept. Það ekki með, þú getur ekkert þetta bara eins og tré og skógur, sko, hefur hitt skóg einhvern tímann eða fundið skóg, hann ekki til. Já. Það bara til svona safn af trjám sem kallaður skógur. Já. Og núna vitum við að þetta nýðingsapparat sem í gangi núna, sem að kynni sig sem valdstjórnin og þessi dómstólar og þetta lið, það segir alltaf að við erum lýðræðislegar stofnanir. Sem það sama og segja að við erum guðlegar stofnanir eða guðræðis stofnanir. Já. Og þess vegna svo, sko, eftir kosningar ég búin að hlusta á harmakjánana
og þeir eru svo mikið á móti guði og svona kirkjum og öllu þessu guðlega, sko. Já, þeir eru humanistar. Og að tala um hvað þetta guð alveg fárlegt, sko, það bara eitthvað svona konsept guð sem að bara menn trúa á eitthvað svona, en eru alveg að tilbiðja, sko, hópguðin, sko, sem heitir nú í dag líð eitthvað, sko. Já, eins og þú ert að útskýra, þeir eru að tilbiðja hugtakið lýðræði. Já, þeir eru að krýta þessar aðra fyrir að tilbiðja hugtak, en eru sjálfur að tilbiðja annað hugtak, sko. Og annarkvort eru þeir svona heimskir, annarkvort það, eða þeir eru með í spilinu, sko. Já, ég veit ekki hvort þú tekið eftir því síðustu mánuð allan að hefur að verið svona, ég tók eftir því nýlega sjálfur. Ég sagði, vá, hvað þetta hefur breyst hjá mér að mér orðið sama, þú veist, bara eins og þetta, ég að verja George Soros. Fyrir mér var það bara svona skemmtilegt entertainment. Þú veist, að því sem ég sagði einhvers staðar, heyrðu, ég á einn vin sem frímúrari, ég ekkert á móti vinum mínum. Mér orðið drullu sama í hvaða kampi fólk er. Ég trú ekki á þessa kampi. Þú veist, þú ert bara inn í þessu heimskerfi eða ekki inn í því. Ég var hættur að sjá munin á því. Þú veist, ertu með því að Putin sé að slátra fólki með sprengjum eða Bandaríkjaforseti, þú veist. Ég sé bara engan mun á því lengur. Ég gerði vídeó nýlega þar sem ég var að velta fyrir mér þeirri hugmynd að Stalin hefði aldrei verið í ábyrgur fyrir öllum þeim slátrunum sem voru í Sovétríkjunum. Og ég var svona meira bara varpa fram hugmyndin sem bara svona memo og pæla, þú veist, í þessu seinna. Og ég fekk til þess ábendingu nýlega frá einum náunga sem býr í Rússlandi sem sagði við mig, gaf mér nokkuð dæmi hluti sem má ekki tala í Rússlandi. Sömuleiðis benti hann mér á, hann sagði, sko, takt eftir því að það oft talað að Stalin, hann drap reglulega menn sem stóðu nálægt sér. En hann sagði, sko, það enginn að tala þá sem hann drap ekki. Og hann benti mér á einn náunga að segja að þessi náungi dó 1991. Hann dó hálfa ári áður en Sovétríkin hrundu. Þessi náungi var með Stalin alveg frá því 1920. Var með honum á öllum myndum en var helst aldrei nefndur á nafn opinberlega. Það vissi enginn hver þetta var. Þessi gaur, það veit enginn hvaða völd hann hafði. Hálfa ári eftir hann deyr þá hrynja Sovétríkin. Já. En málið sko að Má ég bara bæta við hérna af því að annars gleymi ég því. Vegna þess að ég finn nefnilega farin að horfa á að það skiptir engu máli. Erum við með 7 flokka á Íslandi, 1 flokk í Peking og 2 flokka í Washington. Ég sé engan mun á þessum flokkum. Ég sé engan mun á það. Nei, sko, eins og ég hef verið að draga þetta yfir í sko musterið í Babylon eða musterið þarna hjá Ísraelsmönnum og Móse og allt þetta. Og verið að draga samlíkinguna yfir í dómstólana í dag og musterisapparati sem virkar í dag, sko. Já, við sjáum báðir þetta sama, hvað þetta snertir. Já, að sko, og það það sem að raun allavega ég að berjast gegn, og þú ert svolítið að berjast gegn því líka, að það bara þetta að eitthvað konsept stjórnir lífi manneskja. Já, ég held að við séum báðir að berjast gegn því. Við erum bara að gera það á ólíkan hátt. Við erum bara ólíkar manneskjur. Og þetta bara svo við talaðum þegar við erum að djóka með eða rífast hver sagði það fyrstur. Mér var það svo drullu sama. Ég hlusta á, þegar ég sé þið pósta og hafi verið á Sögu eða Armageddon, þá tekka ég á því. Það eru margir af þessum þáttum sem að ég hlusta og hugsa, djöfull var þetta gott í Almansel. Aldrei hefði mér dottið í hug að svara þessu á þennan hátt. Þú ert alltaf, ég hef ekki einu sinni áhuga að vera þarna. Ég hef hafnað því að koma í viðtali á Armageddonum. Þeir vita það, ég hef engan áhuga að tala við það. Ég hef notað íslensku vídeóum minn til þess að sletta skeri í það. Ég hafnaði En ég dáist að Markusi, ég lít mikið upp til Markusar og því meira sem ég kynnist Jóa og sé hvers konar snillingur hann þá hann stjarn alltaf að stækka í hausnum á mér, sko. En ég sagði við Jóa daginn, varandi Úlfahópinn, ég hef engan áhuga að koma í útvarpið með þetta. Þú veist. Hérna spyr hún vinkon okkar Þórdís Hauksdóttir, hvað segið þið með alþjóðalög versus sjálfsveldislög? Hérna,
Sko, alþjóðalög eru náttúrulega, þetta alltaf spurning vald. Hvaða vald verið að beita, sko. Þessu svarað í stjórnarskrá þjóðveldis. Það búið að hugsa fyrir öllu í stjórnarskrá þjóðveldis. Líka í stjórnarskrá sem heitir Kletturinn. En málið það, sko. Það það sem að ég kannski hef svolítið verið að gagnrýna Don Quixote Íslands að þeir vilja fyrsta lagi, þeir ekki ganga yfir Rauðahafið, sko. Þótt að við séum nánast búin að kljúfa það, sko. Fólk bara vill ekki ganga yfir Rauðahafið. Og sko, valdstjórnir og Sameinuðu þjóðirnar eru ekkert öðruvísi fyrirbæri heldur en mafíur. Þetta sama operation. Mafía eru bara svona einhverjir kallar og kellingar sem vilja bara hafa það gott og bara drekka brennivín og ríða hvort öðru og það vantar pening í það, sko. Og þá fer það bara, já, þannig einhverja verslanir, þeir eru eitthvað að höndla með peninga. Förum bara og hótum þeim, að ef þeir borga ekki verndartoll, þá bara brennum allt drasli niður í þeim. Og þetta eru stjórnmál í hnotskurð, sko. Og og þannig að Sameinuðu þjóðirnar eru bara sameinaðar mafíur litlu landana, sko. Og þetta eitthvað sem fólk alltaf að reyna að tjónka við. Það alltaf að tala við mafíuna í Húnafirði og kvarta undan einhverju mafíuverkum á Reykjanesi, sko. Þú veist, ef þú ferð með eitthvað, ferð mafían að berja út þér vendatólla fyrir búðina, svo ferð og talar við mafíósan í næsta bæ. Men hann gerir það kannski tilboð, ég meina kottu til mín og þú fær 5% afslátt, veist, en það stendur ekki til að hætta hamra inn peninga, sko. Og þetta það sem fólk svo mikið hlaupandi og á meðan að fólk nær ekki þessum grunnkonseptum, þá mun aldrei neitt breytast. Og þá var nú vinur minn, eða svona kunningahjón minn sem voru með svona lítinn veitingastað á Spáni, þegar ég var þar, hitti ég þau. Og hann var að segja mér, sko, að það kom hérna svona lítill mafjósi, sko, á svörtum BMW og fór að heimta peninga, sko. Vist, annars myndi allt brenna niður og bara vesen, sko. Og hann, og svo var einhver gaur í næsta húsi, sko. Og hann var að reyna að hamra peninga á honum líka og þeir bara komið sér saman næst þegar þessi gaur kemur, þá bara buffuðu hann og svo kom hann aðeins seinna og þeir tveir bara buffuðu hann gjörsamlega, þannig að hann kom aldrei aftur, sko. Og þetta eina svarið sem svona aðilar skilja. Menn skilja ekkert annað, menn bara halda áfram að hóta og heimta þangudarlega fá nefan í andlitið, sko. Og líka þetta sem við talaðum að yfirgefa kerfi, sko. Að núna við höfum verið með svona alls konar hugmyndir hvernig þetta gera hlutan öðruvísi. Og til dæmis með Víkingadóm, þar dómstóll sem með klettin sem grunn undir það apparat og síðan segðu það bara grunndokument. Já, það grunnskjalið þar undir. Og síðan þetta common law, common sense dómstóll. Það ekkert að gera þarna. Það ekkert að koma inn verkefni, það enginn að styðja þetta. Það enginn einhvern veginn bara, það bara svona, það bara getur ekki fengið smá afslátt hjá handrukkarana, sko. Og og svo þarf að taka eins og þessi ávísun sem ég bjóð til, það bara laust. Þá svarar nákvæmlega í sömu mynd. Alveg í orðsins fyllstu, sko. Að það landsþekktir baráttuöxlar sem bara prumpa á allt svona, sko. Og eru bara að lesa stjórnarskrána, sko. Sem að gildir væntanlega ekki lengur á landinu, sko. Nei, það nú það sem ég var nú að hugsa bara í dag. Ég skellti einu vídeó inn á netið áður en við komum online sem heitir Habeas Corpus, þar sem ég var einmitt að velta fyrir mér þessu
Þetta er búið að koma upp í hausinn á mér bara síðustu 2 daga. What is a state? State nákvæmlega þýðir ástand. Já, það ríkir ástand, ríkið. Og þetta er svona partur af því sem að, sko, þegar ég verið að gagnrýna þetta með fölsku fánana. Nota bene, það hefur verið rosalega lítið af fölskum fánum undanfarið. Og hérna, við höfum að rætt það, en það sem að ég er að gagnrýna, þetta er nákvæmlega sama dæmi. Þarna er falskur fáni. Ertu að trúa honum eða ertu að leysa hann upp með því að analysa hann? Allir eru in that state of mind, watching that false flag. Hvort sem það heitir stjórnarskrá eða terrorista viðburðurinn í Brussel. Veist. Man einhver eftir terrorista viðburðurinn í París í fyrra? Já, svo er alltaf árlega upprifjanir, sko. Já, ég bara er að segja vegna þess að, þú veist, þarna var rosalega stórt atvik og fólk var að setja face-fána á sig og netinu og svona. En maður var að svo lendi í samræðu fólk hafði ekki hugmynd að hvað var raunverulega í gangi og analysaði þetta. En þetta var rosalega mikið ástand í hugum fólks og ég var einmitt að velta því fyrir mér að fólk er svo Rothschild eða Soros eða hvort það er Trump eða eitthvað annað. Þú veist, við vitum að Trump er brúða, við vitum, þú veist, ég er að leyfa mér að segja hérna Soros er líka brúða. En þeir eru allir að vinna með ástand og huga fólks. Þú veist, eins og þessir aktivistar á Íslandi sem að rífast yfir spillingun í sjálfstæðisflokknum eða spillingunni með hvort það farið til stjórnarskráni. Við sjáum að ástandið í hugum áhorfenda fólki drullur saman. Bara á meðan að það hefur eitthvað til að horfa á, eitthvað skona proxy til þess að varpa eða prótekta á einhverja aðra sínum eigin vandamáli. Sínum eigin ástandi. Það er náttúrulega bara eins og við sjáum í kirkjustofnunum, sko, að það skiptur svo sem einhver máli út að það skiptum prest, það er sama starfsemi í gangi, sko. Já, en það sem ég er svolítið að segja sko, þetta er svona ekkert ósvipað því veröldin er sköpuð á hverju sekundu. Að sköpunin gerðist ekki fyrir 6.000 árum eða í Big Bang, hún gerist núna. Hún endurnýjast á hverju sekundu, alveg upp og nýtt. Vegna, ég veit hversu fáránleg kenning þetta er í augum fólks. Big Bang er blekking, sko. En ef við horfum á hvort sem það er Federal Reserve eða The Rothschild Conspiracy eða ástandið í Sýrlandi eða Brexit eða Truxit eða eitthvað annað. Þetta er allt saman ástand og fólk trúir á það ástand sem það horfir á. Hvort sem það trúir neikvæðu hliðinni eða jákvæðu hliðinni eða þriðju hliðinni. Það trúir á þetta ástand og það eyðir sinni orku, sínum peningum og sínu eigin ástandi í þetta ástand. Allt ástandið er flæði, er fljót. Og það sem við höfum gert undanfarið með okkar starfi, bæði saman og í sundur, er að við höfum náð að sýna að það er að kljúfa þetta flæði. En þetta gerist, sko hvað er komin margar lagskiptingar hérna niður í gegnum leikinn, sko. Og það þýðir ekkert að fara að útskýra þetta fyrir fólki. Það er bara sénslaust. Ja, það er náttúrulega stóra bókin segir að það tók einn mannsaldur að fara úr þessu ástandi yfir í fyrirheimnalandi, sko. Já. En talandi... Má ég koma einu að það? Eins og ég sýndi fram á í vídeónum mínum drottninguna Saba, að líklega fór hann yfir á milli Jemen og Sómalíu. Já, nema þetta sé allt saman huglagt, sko. Já, sjálfsög, þetta er allt metafórur. Já. En sko, það er alveg rétt svo sagðir, svo ég komin aftur inn í veruleikann. Það er alveg rétt, kjaftsveikið virkaði. En hvers vegna? Vegna þess að næsti gaur var tilbúin að vera með. En það sem er í gangi er divide and conquer. Það er engin af aktivistunum til í að vera með einhverjum öðrum aktivista í liði. Aktivistanir eru allir að launaskrá hjá CIA og Soros og þessu liði, sko. Mjög margir þeirra. Sko, suma þeirra þarf ekki að kaupa vegna þess að þeir trúa á ástandið. Þeir trúa á það ástand. Þeir trúa á samruna ástandsins. Ástandið sem þeim er presentir af, ástandið sem þeir túlka, það gerist samruni. En það sem þú varst að útskýra með víkingadóm og dokumenti sem hann hvílir á. Fundamentally þá er engin munur á hvort að við erum með útlegðardómstól þjóðveldis eða víkingadóm Axels
báðir hvíla þeir á einhverju dokumenti. Þetta fundamentally nákvæmlega sama dæmið og síðan lýðveldið með sitt dokument og sína dómstóla. Það engin munur á þessum þremur verkfærum. Engin munur. Eini munurinn ástandið. Já, en sjáðu fólk sem til dæmis vil nú ekki taka viðkvæmustu málin kannski, en tökum til dæmis aðila sem að tapa aleigunni, húsinu sínu og öllu draslinu, sko. Beinið Eða eitthvað svona bara major atburður sem í gangi, að fólk kemur ekki í þessa, sko það eru 2 aðrir dómstólar í boði á Íslandi, sko. Það ykkardómstól og víkingadómstól, sko. Já. Og það sé, það sé ég vildi bara bæta við ég sagði það, eini munurinn ástandið. Það þess ástand þeirra sem trúa á ástandið. Samrunnin á milli. Þú veist. Já. En ég hef líka verið að tala með moskurnar, þessa barátta á móti moskum, sko, að mér finnst það svolítið fyndið af því að það eru náttúrulega moskur í Reykjavík sem eru að gera allt þetta sem að verður að segja að múslimskar moskur ætla að gera. Það síónista moskur, musturinn, það stendur yfirleitt eitthvað banki utan á musturinn þeirra. Og þeir að vinna alveg gríðalegt tjón í landinu og landsmönnum. Sem aftur fittar inn í þetta módeli, þess að ég svo hrifinn af því þessu módeli þó að sé nýtt. Því hvað banki annað en ástandslýsing? Já, banki náttúrulega trúarstofnun, sko. Nákvæmlega. En reyndar það eitt sem kannski rétt að nefna. Þegar ég var að tala við eitthvað fólk daginn úlfahópin út í heimi, út í bæ. Og það var einhver manneskja sem fór að tala samsæri, manneskja sem þekkti vel alls konar samsærispælingar en hafði verið í stjórnmálum og öðru. Og svo fyrir hún eitthvað að segja, við vitum að þetta rekst allt saman til peninga, þetta rótin allt peningar. Og ég brosti og sagði, ég ætlum ekki að fara út í þessa umræðu. Vegna þess að, við vorum þarna í djúpköfunum fyrir 2 árum, sko. Já. Og en þá segir Gauris, einhver kall sem trúir svolítið mainstreaminu og svolítið svona að fylgjast með því. En hann hleypur upp og segir, peningarnir eru bara blekking. Peningaseðillinn er bara ávísun. Og ég sagði, hann búinn að vera að hlusta á djúpköfunni? En þá sagði ég, hvað mikið af fólki, sko, dag frá degi sem að vakna til vitundar þetta? Vitundar ástands. Ég einmitt með ávísun. Þetta snildar, þetta fagnaðar erindið, sko. Já. En sko það sko þetta mun aldrei breytast. Það ekkert að vakna critical mass eða neitt slíkt, það ekkert að gerast. Mikið var að þú viðurkenndir það. Já. Það bara hinn blákalda staðreynd að það verður sett í gang þetta New World Order sem heitir núna reyndar Global Governance. I hate to point it out, en þetta New World Order var sett á fyrir 200 árum. Já. Það það allavega stendur til að herða skrúfurnar á því allt hressilega, sko. Já, og þetta waking shift sem í gangi núna algjörlega stýrt. Og ég veit, þú veist, ég byrjaði að tala það fyrir 2 árum. Þeir munu setja á svið svona staged shift. Já, en þú sér það hafi ekki verið falski fánar en einu viti frá því síðasta sumar, sko. Nei, það var eitthvað smá í sumar bara til að hjálpa Trump í kosningunum sínum. Og það var svo augljóst, það voru eitthvað smá af hlutum sem voru að gerast í Bandaríkjunum voru hvori sumar og haust. Og það var allt saman bara eitthvað sem hjálpaði Trump í hans kosningabaráttu. Það var svo, veist, ég er búin að skamma sjálfa mig fyrir að hafa ekki verið öflur í að spá honum sigri því að það var svo margt sem að sýndi að hvert ætluðu með hann. Já, ég var nú búin að átta mig á fléttunni með hann, sko, að málið með Trump að
Sko, þú sér hvernig þið máluðu, sko, Assange náttúrulega CIA asset, ásamt Snowden og Manning og hvað þetta lið allt sem hann heitir. Sko, ég náttúrulega lýsti áður líka að ég var að fangelsi í þessu samhengi ekki fangelsi, það bara leynihurð. Já. Og sko, plottið núna að mála þarna Clinton alveg með hengja á hana allar syndir mannkyns, sko, og svo crossfest hana. Draining the swamp. Þannig að svo crossfesting fór fram og fólk sá hana crossfesta og síðan Trump svona fulltrúi þessara samsæriskenninga aðila og þessara nýju hreyfingar, fólk sem að telur sig vera vaknað eða vakið eða fleira slíkt, og hann verður síðan notaður til þess að krassa öllu draslinu, sko. Eitt sem að ég sagði nýlega Trump sem að ég voru að hugsa bara í dag, ég sagði skildi að rætast þessi spádómur minn að hann muni afnema lífveldið, the Republic í Bandaríkjunum. Og því að ég setti þetta fram svona, með hálfum augnabliki, sagði ég vil yrði það nú ótrúlegt að það myndi gerast, þannig bara í gær var ég eitthvað að velta þessu fyrir mér og ég sagði, í raun það ekkert svo ótrúlegt að þeir geri það einn daginn. Spurningin meira hvernig þeir munu ætla þetta. Vegna þess að allir þeir sem þykjast trú á lýðræði í dag, eins og þú bendir á áðan, þeir viti ekki að þeir eru að trú á abstrakt hugtak sem búið að koma inn hjá þeim ekki með skólakerfið og meginstraumsfjölmiðla. Sko það engin neytandi consumer í iðnveldinu, hvort sem það Vestur-Evrópa, Rússland, Kína, Bandaríkin, það engin innan iðnveldisins sem hefur barist fyrir lýðræði. Meira segja fólk sem þykist vera að berjast fyrir lýðræði eins og Amy Goodman lýgur sig alveg hása þegar hann hentar. Já, hún náttúrulega operator líka á sömu launaskrá og hinnir sem ég taldi. Það illa skipt stólin, talaði bara, það verður bara smá skreiningar. Viltu panta eitthvað? Ekki pizza orðið nýtt leyniorð? Jú. Það eitthvað viðbjóð. Þegar ég keyrði hérna 9 klukkutíma föstudag í strekk, sko, þannig að bakið á manni, sko. Ertu ekki bara ánægður með að vinna svona vinnu? Það ekki að gera gott fyrir þig? Jú, ég hef alltaf þrifist í allri vinnu. Reyndar þetta ekki bestu laun, sko, á krananum vann ég sömu laun á 6 mánuðum, sko. En það þýddi að ég þurfti að vera í burtu, sko. Já. En þetta alveg ljómandi fínt, sko. Ekkert að þessari vinnu. Og ef það lítið að gera þá fer ég heim, sko. Bara chilla heim á kaupi. Ertu alveg laus við lofthræðsluna? Við hvað sérðu? Hefur aldrei verið lofthræddur? Veitu, af hverju spyrja því? Af því að þessi kranavinna, ég meina ég gæti ekki eins og klifrað upp í þessa krana í svo lofthræddur. Já, nei, ég ekki lofthræddur við það. Ég var líka að læra að fljúga þegar ég var yngri, sko. Já. Ég rauninni, sko leiðrétt ekki, það hefur alltaf böggað mig þetta með lofthræðslu, því í rauninni ég ekki lofthræddur. Það bara gerist eitthvað svona, það eitthvað bíókemískt, hnén fara að skjálfa og ég ræði ekkert við það. Það sko óþægilegt. Það ekkert að klifra, þessi krani sem ég var hann í Oslo, hann 54 metra upp í loftið, sko. Já. Og það mjög hátt upp, sko. Það ekki nóg með það, heldur svo, á kvöldinu var ég að lyfta til dæmis steypu, sko, alveg út á ystu nöf á kranum. Já. Og hann var með 2,7 tonn þar. Og ég var að lyfta 2,5 tonnum, sko, sem voru svona alveg við. Og þá þegar þú lyftir, þá fer hann alveg niður, sko. Og svo kemur upp og þá hann sko svona. Og svo brakar í öllu járnavirkinu, sko. Það fyrstu skiptin sem það gerist, þá fær maður svolítið í magan, sko. Svo til 2 daga, þá bara, það skiptir engum. Kallinn hefur nú gert margt, sko. Nei, en þetta sko, það merkilegt. Og í raun merki töluverðan árangur af þessari vinnu okkar að menn að svara okkur á fullu, sko. Já, það svolítið merkilegt. Ég eiginlega skil ekki alveg okkur, sko, þú veist, fyrst þegar ég var að sjá þetta,
Og fyrstu merkin sem ég sá það var vorið 2013. Þegar ég sá var að tilvílun ákveðna greinar í Mogganum sem voru greinilega svona eins og svar við því sem ég var að tala varðandi þjóðveldi. Og ég sagði, byrju, þeir að taka eftir þessu. Þó að þjóðin sé ekkert að taka eftir þessu. Og jafnvel þó að þjóðin sé væri að taka eftir þessu, þá tekur hún ekki mark á þessu. Samt elitan að taka mark á þessu. Og ég hélt nú ekki til hliðar þessu greinum, ég hefði kannski átt að gera það, en ég hef svo lítið verið fyrir það að gera úrklippubók og svo, þú veist, er náttúrulega núna á 4. ár, sko, og maður sér hvoru, og ég ekkert að sjá þetta, þú veist, mér hefur meira verið bara bent á fólkinu í kringum okkur. En svo núna, þegar maður fyrir að leggja saman 2 og 2, eins og þetta þegar Illugi og Guðmundur Andri voru að skrifa gegn herlunum og án þess ég einu sinni vissi af því, mér var bent á það eftir á. Og svo þessi bók núna uppruni Íslendinga og sagnfræðiprófessor á Bessastöðum, þetta svona stóru konseptin fyrir mér. Þegar ég hugsa, hvers vegna þeir að hafa fyrir því? Og þá allt í áttaði mig á einmitt þessu aftur þetta state of mind. Hvað myndi gerast ef 100.000 Íslendingar færi allt í einu að rannsaka þessar kenningar okkar þjóðveldisfólks? Og þú veist, hvað myndi gerast inn í hausnum á fólki? Og þá fór ég átta mig á einu. Þjóðfélagsverkfræðingar nefnilega átta sig á þessu. Þegar þú horfir á stofnanir, þú horfir á þjóðuríkin, þú horfir á lýðræðisaðferðirnar, að það sem þjóðfélagsverkfræðingar vita, en við höfum verið að uppgötva, en þeir eru búin að vera að vita í svolítinn tíma, að þetta allt saman huglægt ástand. Þeir átta sig á því. Þeir eru að viðhalda huglægu ástandi. Já. En það líka annað, sko, þeir náttúrulega skriðtækluðu mig í alveg bara 1-2 ár með þessum harmagetu guttum, sko. Hvernig það? Okkur segir það? Já, þessi þættir voru náttúrulega skriðtæklingar, sko, þátt að draga mig fram til háðungur að ég væri geðveikur og ég væri bara ekki með full FM í hausnum og svona, og þeir mistókst það, sko. Já. Og fleiri og fleiri, gríðarlega margir hlustendur þeirra sá í gegnum blöffið, sko. Maður sá það í kommentum og fullt af fólki var að hafa athugasemdir það þyrfti nú eiginlega að senda Frosta í sömu skoðun og hann vildi senda því. Og svo fór maður að hafa gaman að þessu, þú veist, ég var nú oft með ljótorðum Frosta, en ég eiginlega langar stundum að taka þau tilbaka og ég er farin að hafa meira gaman á hann. Já, það snýst ekkert menn að holda blóði, sko, og það gildir líka þá 2 fuglana, sko. En ég er náttúrulega bara að tala þetta andaveri vonskunar og það, þeir eru einn fulltrúar þess veldi, sko. Já. Og þeir eru að vinna mjög vond verk, þeir eru bara áróðurs dæla, sko, þeir dæla út áróðri, Sameinuðu þrjótana og þessara djöfla sem að vilja meiða Íslendinga, sko. Já. Þannig að það er það sem er í gangi, sko. Og síðasta viðtalið til dæmis þá var bara, þeir voru alveg búnir, sko. Það var enga svona myndlingar hér, sko, bara ég tól ekki þessar myndlingar og bara, veist, nú. Já, þetta ekki bara með eitthvað skítum Sigmund Davíð eitthvað, veist. Já, ok. Það er svolítið erfitt að tjá mig ef ég má ekki segja neitt, sko. Já, bara segðu þetta þá. Þeir voru alveg búnir bara, veist, það var ekkert eftir. Já, þú staðið vel í þessu viðtölum, en ég hef oft hugsað bara, af hverju Axel að standa í þessu? Er hann að þessu til að fá auglýsinguna, markaðssetninguna, heldur hann ekki að breyta ykkur? Þú veist, er hann að þessu bara því hann hefur gaman þessu? Er þetta samsæriskenning? Nei, bara þú veist, ég var að segja það, ég hef oft ástaði hvernig þú tæklar það og hvernig þú svarar það, menn ég hef oft velti fyrir mér af hverju þú nennir að vera að standa í því að fá þessa athygli. Já, það er náttúrulega fyrir heimspeking og guðfræðing og skapandi mannesku, þá hef ég mjög gaman að ég að takast á með því sem ég er að gera, sko. Það er ekkert gaman að vera alltaf að brýna bara sverðin og örfa oddana og vera svo alltaf bara heima, sko. Nei, og ég segi það, ég náttúrulega að gera þetta sjálf með vídeóna mínum, en bara strategían önnur. Já, en það þarf ákveðin bein í nefi til þess að díla við það, sko, og allt í lagi með það. Já.
og það náttúrulega mikið mýgra að tala við Markús, sko. En yfirleitt, sko, þeir eru svolítið virðist vera, ef þeir ná ekki að yfirkera mann, þá reyna þeir að sneiða hjá manni, sko. Sko það náttúrulega megin fjölmiðlar og meitlara fjölmiðlar eru smá klípu með menni svo okkur. Þú veist, ég hef nú ekki fengið að koma oft á sögu, en þau skipti sem ég fengið að koma á sögu, þá hefur fengið mjög gott feedback frá fólkinni kringum mig. Sérstaklega þarna þegar ég fekk að koma einn morgun, síðast þegar ég fekk að koma til þeirra, var held í ágúst. Vinnir að það verið í ágúst, að þá fekk ég að vera, sko, 2 sessjónir. Venjulega maður bara hálftíma sessjón, sem að klippist niður í 20 mínútur. En þarna fekk ég að vera sagt, frá nánast 7 til 8, sko. Og það þátturinn þar sem ég fekk að útskýra skjalavaldið. Og ég held að það hafi komið þeim á óvart og ég hugsa að sko, þegar meitlar hlusta á þá opnun sem að ég gaf frá mér þar. Þannig að hundruðir fólks heyrðu í beinni útsettingu. Það var snilldar þáttur. Plús þeir sem að heyra það svo seinna á netinu. Þú veist, þeir hugsa sig 2 svar að fá hann aftur. En ég hef komið, þegar ég hef komið að inn eftir, hef ég komið með stungur sem að hafa, sem koma illa við þá vegna þess að sko þeir eru í vandræðum, þannig gaur sem er alltaf að tala, hann er alltaf að skrifa, hann er orðinn rödd, hann er komin með ákveðna áhorfendur og hann hefur eitthvað að segja sem er áhugavert. Það eru líka sumir, það er bara eins og einn náungi sem spurði mig í sumar, hann sagði ég hef ekki heyrt þér á sögu í svolítinn tíma. Þú veist, þannig að hlustendur láta alveg í sig heyra við útastöðarnar líka. En svo, við getum hleypt honum að, en hvað ef hann segir næst eitthvað sem verður baunin undir dýnunni? Þú veist, má ég útskýra bara punktinn, þetta er svo að koma skýrt út mér. Ég er nefnilega átta mig á einu í öllu því sem ég er að gera. Ég er ekkert að reyna að auglýsa mig, ég er ekkert að reyna að hafa mig fjarri, ég er jafnvel að skamma fólk fyrir að hlusta á mig. En ég sé að, ég veit eitt, ég kom með nokkur undir vídeó, ég veit að það getur komið einn daginn vídeóið sem skiptir máli. Það getur mér sem verið löngu komið. Það sé bara óuppgötvað. Vídeóið sem segir, þú veist, ég veit núna hvernig ég útskýra þetta. Þú varst einu sinni út af síðasta viðtalið áður en þú varst settur í straff hjá sögu, þannig útskýrður alveg snilldarlega eitt hugtak sem að ég var að reyna að útskýra sjálfur nýlega. Þar sem útskýrir, heyrðu, ef ég framsel vald mitt til ríkisins og ríkið beitir síðan valdi sem ég hef aldrei framselt, hvaðan kemur þá það vald? Og þetta útskýrður snilldarlega í sambandi við barnaráðning. Þú ert búin að koma oft á sögu, þú ert búin að gera margar kafanir, þú ert búin að gera mörg live, en þarna náður að koma með eitt skýrt hugtak sem að, sko, þegar þú heyrir baunina undir dýnunni, þá geymir þessa baun. Og hana getur þú sett í mold og úr verður baunatré. Þannig að við erum báðir að gera þetta, það er fleiri að gera þetta. Það er að hvenær næ ég að útskýra baunina? Já, það er aðeins að standa upp og loka gluggann. Já. Þetta er ekki í lagi með hljóðið hjá okkur, kæru hlustendur, það er eitthvað að porta undan hljóði. Við reyndar stýrum því ekki mikið, það er Google Hangouti sem stýrir því mest sjálft. Það er bara að hækka í viðtækjunum. Heyri stíla í mér? Nei, ég heyri ágætlega þér, en það var hlustandi að tala um að það mætti að heyrast betur í okkur, en það er alltaf leið með soundið, það er sennilega eitthvað bara hjá henni. Já. En alltaf leið með það, en hérna... Það er eitthvað dímon í tölvunni hennar að koma í veg fyrir að hún heyri eitthvað. Já, þetta er allt saman í NSA upptökutækjunum, en það gömlu snældu. Þeir eru ekki að eyða einhverju digitali á okkur, það er bara snældu tækin. Sko við vorum að segja þetta fyrir hálftíma síðan. Já. Það er hálftíma dílei, sko. Og svo notaði þeir hann að ratsynthesæsana, þannig að við erum að tala einhverja svona fjölmiðlatal, sko, eða veist, mainstream. Það eru 10 filippínskar kettlingar í Manilu sem eru núna á flegi ferð að fara í gegnum þessi vídeó og klippa online.
Þannig að þið heyrið ekkert, þetta ekkert það sem við erum að segja sem þið heyrið, sko. Við erum að tala eitthvað allt annað. En ég segi þetta nú með manilega því að horfa á dokumentar í hitti fyrir það var eitthvað 5.000 manneskjur sem vinna í einhverju svona tölvusentir í Manilu við að analysa allt sem gert á Facebook og reynsa út óþörfan. Og svo líka náttúrulega sé ekki svona milli 500.000 og milljón manns frá hernaðarkompleksnum á samfélagsmiðlunum, sko. Já. Og mikið af þeim starfsmönnum sem að skrifa á Íslendingu komið mitt núna í framboði á Pírætum. Já, mér langar ógeðslega í þetta viðtal sem þú oft bent á, sko. Með harmageturnar og Píratana og það dæmi. Hvaða viðtal á það? Það var þarna með þennan CIA agent þarna eitthvað. Já, einmitt. Wendy Wong. Já. En ég lenti svolítið spooky fyrirbæri daginn, talandi um þetta. Sko, ég gerði vídeó sumarið 2015 sem heitir Jade Helm and the Avatars. Og það var nú bara því að þetta var stutt vídeó þar sem ég var annars vegar að fjalla um Jade Helm og hins vegar um avatarana. Og ég var eitthvað að hlusta á þetta vídeó á daginn og ég sagði, við þarfum eiginlega að tala um avatarana aftur til þess að hafa þá það enginn að pæli Jade Helm lengur, svo enginn tekur eftir, þú veist, það enginn að fara að hlusta á þetta vídeó þegar hann sé titilinn, af því þetta svo old news. Svo ég segi, ég þarf eiginlega að tala aftur um avatarana, því ég persónulega reynsla af þessu að vera analysaður af human avatars. Og eitt sem að ég læriði á þessu tímabili, að ég komst að því bara tilviljun að kínverska leyniþjónustan, hún með fullt af fólki sem í þessu. Fólki sem situr við tölvu og er að tengjast, sko, bæði menn og konur sem að tengjast í gegnum social media við fólk og hefur ákveðið mynstur. Þú getur fattað hvort þú eru agentar eða ekki. Og ég var í samskiptum svolítið við fólk í Kína og ég fattaði allt í einu manneskjan sem ég var að tala við væri agent. Síðan var ég ekki að pæla meira í því. Þetta var bara tímabil sem ég var að tala við fólk í Kína og þegar ég var búin að fá út úr því það sem ég vildi, þá bara fór ég að snúa mér að öðrum hlutum. En síðan daginn var ég að lesa mér til kínversku njósnaskipin sem eru öll af Yuan Wang klassa. Sko öll, þú veist, Rússland, Kína, Indland, Bandaríkin, Japan, þessi ríki sem eiga satellites og eru að skjóta sjálf upp satellítum. Þau eru öll með svona njósnaskip sem eru með risastórum loftnetum til þess að tala við satellites. Að sagt ég get alveg lesið úr svipnum á Axel. Ég bara en leið mér samt að segja þetta for entertainment purposes. En það sem ég fattaði við að lesa mig til þetta að Yuan Wang klassin eru ekki, yfirleitt þeir talaður the Python class eða þessi og hinn klassi, sko, þá yfirleitt verið að tala til að kafbátar af þessum klassa og kafbátar af þessum klassa, þá eru þeir allir eins. En Yuan Wang skipin aldrei eins. Þar sem að þau eiga sameiginlegt hlutverkið. Og þá fattaði ég fattaði út af þarna að þú getur fundið út suma avatarna út frá nafngiftum. Þú getur fundið það út frá mynstum. Ég ekki komið langt með þetta. Já, ég þetta með lykilorðið í þessari pælingu, það hersing. Já, en þú, já, ég þekki það. Ég veit hvað átt við þarna. Hvernig var svo orðað aftur? Jesús ætlaði að reka út af manninum? Þeir komu með mann sem var haldinn illum öndum til Jesú. Já. Nema áður en hann rak það út af manninum, þá segja þeir við hann að rektuð okkur frekar í svínahjörðina svo við höfum eitthvað samastað að vera á. Já, hann spurði, var ekki Jesús sem spurði fyrst þetta nafni, hver ertu? Já, og þeir svörðu, við erum margir. Já, við erum hersing. Já. Og þannig að þú finnur, og það reyndar ótrúlega mikið af þessum musteris-prófælum á íslensku miðlunum, sko. Já. Og þeir eru mjög nærri okkur margir.
Heyrist En betur í Guðjóni en Axel, verðu. ég er búin að vera að færa mig nær mækan. Ég er núna, þú veist, núna er lengra frá. Þar ég að Núna er ég gleypa lengra frá, núna kem ég að, þú veist, það er spurning hvort, þú veist, Ég ég er rauninni, Já, það heyrist betur núna þá, væntanlega. ég er rauninni þarf að vera svona langt frá, sko, út af, ég á að vera með gleraugu. Já, einmitt. Núna til dæmis sé ég ekki mjög vel á skjáin. En, þú veist, ég þarf að vera svona nálægt skjánum til þess að sjá almennilega hvað ég er að lesa. Ég er komið nær, þannig að það heyrist væntanlega betur í mér. Þá Þannig heyrist ég- líka allir andadrátturinn og allt. Þannig að núna er ég til þess að reyna að debunka feysið á Axel, hvað er hann raunverulega að plotta, sko. Núna er mér alveg sama. Pokerfaceið, sko. Svo núna er ég að reyna að sjá það út undan mér, sko, hvort það sé einhverjir dímonar á öxlinum á hann. Svo er önnur pæling sem ég veit ekki hvort ég hef komið fram með áður, ég man það bara ekki. Nú er ég bara að hugsa í hlutina Já. og svo bara hugsaði alveg til enda og gera aldrei vídeo, sko. En það er, þú manst eftir því að það var hérna einn Bilderbergari sem vildi að Íslendingar stofnuðu her. Já, Og ég held að ástæðan fyrir því að bandaríska stjórnarskráin og svo svissneska er byggð upp með militia. Það er engin her. já, Og ef það er engin her, og það er sennilega eina ástæðan fyrir að það var ekki, að Svisslendingar drógust ekki inn í stríðið, að ef að land hefur engan her, þá getur ekki lýst yfir stríði við það land, eða það fyrirbæri. já. Má ég koma með eitt punkt í tengslu við þetta, því þú ert að hjálpa mér að rifja upp punkt sem ég var að hugsa bara í dag. Að því þegar ég var að hugsa þetta með state of, að þá allt í henni fór ég að hugsa, sko, að því ég var að hugsa þetta með Soros, seldu þessu gauðra, að því ég lengi verið að velta fyrir mér hverju eru þessi gauðrar raunverulega fjárfesta í. Og þess vegna er ég að leika með þessa hugmynd, they are investing in a state of. Og þá fór ég að hugsa, sko, manstu þegar við vorum að tala oft á síðan tímum Vatikanið, það eru mjög margir analýserar, konspiracy analýserar sem að halda Vatikanið eða City of London eða the Washington DC City State, þú veist þennan þríhyrning, margir halda þetta sé, þarna sé kjarnin í samsærinu og þú veist það eru svo margir að leita bauninni eða brennipunktinum. Og þó ég gerir lítið úr þessu öllu saman, þá hlusta ég á þetta allt saman því að maður er að safna bara punktum, maður vill sjá, ég vil ekki rörsýnina, sko, ég vil sjá meira en þó fór ég að hugsa, heyrðu, manstu þegar allir voru að segja, heyrðu, það er Vatikanið sem eru stjórnarnir saman, eða það er City of London sem eru stjórnarnir saman. Og þá allt í henni fattaði, heyrðu, ok, við vitum að katólska kirkjan er mjög valdamikil, við vitum að hún á miklar eignir, við vitum að hún á mikið state of mind. En hver á katólsku kirkjuna, hver á páfann, hver hefur fjárfest í þessu state? Og næsta skref sem ég hugsaði var, hver á bandaríska herinn? Hver á bandaríska herinn? Hver á Pentagon? Hvar er eignarhaldsdokumentið á þessu state of? Já, það eru þessir sameinuðu þrjótar. Ég veit ekki svarið, sko. Nei, ég veit ekki. Vegna sem ég finnst spurningin... Þú veist hvernig, þarna ertu komin út í þetta sem heitir trust law. Og 1302 var fyrst sett á fót þetta samt trust, sko. Já. Og trust... State of soul ownership. Já, ok. Ég er alveg heitlaður að þessu. Já, það var alltaf þríþætt, sko. Það voru þriggja laga kóróna, sko. Það var allar sálir, allt land og allt haf. Allt vatn, sko. Þannig að þessi herveldi, sko, eru inn í þessu tröst dæmi, sko. Sem minnir mig á eitt, ég ætla að fletta hérna upp í Dropboxinu mínu.
Já, á að eiga hérna einhvers staðar eina glósu. Sérst ég ennþá á skjánum? Já. Ég veit ekki hvort einu sinni finna það aftur. Ég var að reyna að finna skilgreininguna á orðinu Fiat. Fiat currency. Já, það bara partur af þessu. Ég nefnilega rakst á það daginn, ég sjá hvort ég finni klippuna. Ekki Fiat einhverju bílar? Jú, líka. Ítalskir? Ég nefnilega klósa oft með Dropboxinu, svo klippi ég út og svo flegi ég. Svo hvort ég finna þetta bara eitt fyrir bingo. Nei, ég finna það ekki. Það er ábyggilega pæling, sko, hvað Fiat þýðir. Vegna þess að ég rakst á skilgreiningu hjá einhverjum Fiatið. Hérna er þetta bara, a formal authorization or proposition a decree. Já, þetta er ekki akrónimið, sagði. Ég var að leita að akróniminu. An arbitrary order. Þetta er heilmikið orð. Geturðu hendur þessu upp á skján? Ef ég þorði ekki, þá hefur hann stundum bara flippað út hjá mér, útsendingin, sko. Já, ok. Hvað googlaðirðu? Fiat definition. Ég fann aðra skilgreiningu svo ert með. Já, hérna er simple definition, þetta er Merriam-Webster, simple definition of Fiat, an official order given by someone who has power, an order that must be followed. Ég hef hent myndglósin sem ég var búin að taka, sko. Já, en sjáðu, sko, þetta er ekki, sko, ég var að leita ekki að þessu. Fiat er mjög líklega komið latinu. Það var það sem ég var að leita. Hvað stendur F-I-A-T fyrir? En það sem ég rakst á ástæðan fyrir ég var að pæla í þessu, ég er bara bókamerkja og svo slökkva þessu. Já, eins og mafía. Já, sko, það sem ég var að leita var hvert er upprunalega hugtakið vegna þess að ég rakst á í einhverjum think tank daginn. Það var einhver sem sagði í einhverju útlistun að sagði the Fiat authority dictates that it is og allt í nú fattaði ég heyrði Fiat er hugtak sem hefur einhver aðra merkingu heldur en bara Fiat currency eða Fiat authority. En það eina sem ég fann var latnesku orðin fyrir jörð, loft, eld og vatn. Það er eina sem ég fann. Þeir tala hérna að Fiat sé dregið úr latínu og þýðir let it be done. Já, ég var búin að sjá það, en það segir okkur, við þurfum orðin sjálf, sko. En þetta kannski skiptir ekkert miklu máli, ég var bara eitthvað að leika mér við að skoða þetta, sko. Já, skiptir náttúrulega miklu máli, sko. Orðin skipta mjög miklu, sko. Já, þau gera það. Það er spurning á hvað ertu í lagskiptingunni, sko. Já. Þú veist, ég átti við það. Þú veist, já. Þetta er eitthvað sem þetta á eftir að koma upp á yfirborðið. Hvað þetta er, hvað Fiatið er. Já. En þetta tengist því sem þú varst að tala sko. Að þú sagðir sko jörð, vatn, sál, hvað er hún annað en loft? Og þá vantar þig eldinn. Hvað er það annað en hinn guðlega opinberum? Já, en þeir gerðu bara þessi 3 tröst, sko. En málið með þessi tröst, og það er það sem að þetta er alltaf orðaleikur, sko. Já. Og þess vegna þegar að lögreglan stoppar þig, þá segir hún á amerísku, sko, do you understand why I stopped you? Og með að segja já, og þá ertu búin að þá stendur undir valdi, sko. Já. Og sama er með þegar þeir eru stemt fyrir héraðsdóm, þá þarf þetta að vera með alveg á hreinu hver er að stefna þér fyrir héraðsdóm og hverjum er verið að stefna fyrir héraðsdóm. Af því að þú getur bara tekið hérna kennitöluna þína, yfirleitt er fólki kennitölunni stemt inn og þú getur sagt, já, heyrðu, þetta er hérna út af þessari kennitölu sem er tengd við mig, sem er lífpersóna, en þið eigið þessa kennitölu. Þannig að hérna, takið þið hana bara og ég er farinn, sko.
kemur mér ekki við. Þið eigið allt þetta dæmi, sko. En ef að þið ætlaði að taka eitthvað af mínum líftíma, þá kostar hver mínúta 3 unsur af gulli, sko. Og menn segja ekki þetta einu sinni, veist, menn bara ganga undir valdið og gera engar kröfur, sko. Já. Þessna eru til dæmis verðið á mér og minni fjölskyldu eru 3 gullungsur fyrir hverja byrjuðu mínútu, sko. Ég skrifaði hinn á opinberum daginn og spurði hvar væri skjalið sem sannar að ég væri ég. Já. Ég fikk bara þetta náttúrulega bull spurningi þeirra augum, svo ég fikk bara bull svar. Já, það spurning, þetta nefnilega, þetta svolítið tricky business, sko, og þess vegna svo gott að læra af Jesú, því Jesú sagði alltaf rita þér. Og Jesús sagði alltaf, ég geri ekkert nema það sem ég hef séð föður minn gera. Og það ástæða fyrir það sem ekki prumpaði við Jesús, sko, því að hann með þetta, sko. Og rita þér. En þetta allt saman ástandsskoðanir. Og það alveg rétt sem þú segir, þú veist, hverjum stefnt fyrir dóm? Hver ég? Hvernig getur þú sannað? Þú veist, því ég var að leita að fæðingarvottorðinu og ég fikk bara bull svar við því. Þeir hafa ekkert fæðingarvottorð. Jú, þeir eiga fæðingarvottorð. Ekki vilja þeir viðurkenna það. Ja, það í New York. En fólk skilur ekki svona pælingar og það ég sé, sko, þess vegna var ég svo þetta þegar við vorum að tala svo og svona, þessir agentar á sviðinu, hvort það Alex Jones eða Soros eða Sigmundur Davíð eða Jóhannes Slettireka, þetta allt saman Jóhannes Slúrari það, Jóhannes Skýrari. Já, akkurat, Jóhannes Slúrari. Þetta allt saman bara, þú veist, sumir þeirra eru búin að sjá ekki inn fléttuna, eins og Soros, hann búin að sjá ekki inn fléttuna, hann hafa gaman að þessu. Hann gerir bara það sem hann sýnist af því hann veit að fólk leifur að komast upp með það. Af því hann veit að fólk til í að taka við peningunum hans. Af því hann veit að það fullt af fólki sem að trúir á vitlausuna sem í gangi. En svo eru aðrir eins og Jóhannes Slúrari sem virðast trúa vitlausunum sjálfum sér. Já, það eitthvað... Harmageddon, sko. Maður hlustar stundum á Harmageddon og maður stundum fattar þannig eru þeir að tala eitthvað sem þeir trúa á, eða hvað. Þú veist, trúa þeir allir vitlausunum sem þeir eru að bóðbera sjálfur. Já, þeir eru náttúrulega, eins og sérðu, svo koma meistararnir í þáttinni á þeim. Hann Jakob, hann einn meistarinn þeirra, sko. Og sama sérðu hennan Atla, hennan í vígðan Atla á Stundinni. Já. Sem var að skrifa vítisengla og málið hans Hafna. Og hann var birt mynd af honum, sko, með 2 musteris plebbum, sko, sem voru að íta honum úr vör, sko. Og að því að Hells Angels eru náttúrulega hluti af valdstjórninni, sko. Og þannig og náttúrulega þetta blaður í honum málið hans Hafna náttúrulega bara fáránlegt, sko. Já. En sko ritað að ef dómskerfið eða þessi trúarstofnun sem kallast dómskerfi kemst að þeirri niðurstöðu að það sé hægt að taka barn af þessari fjölskyldu út af því að þeir telja að illa sé farið með barnið eða það sé ekki eitthvað svoleiðis, sko, þá get ég leitað sömu líkur að það ætti að taka heilan úr Harmageddonum og þessum Atla og fleirum að þeir fara svo illa með heilan. Já, það ekkert viti að leyfa þessu fólki að halda sínum heila, sko. Þannig að það eru með sömu rög, ég ekki að segja, sko, þú veist þannig að ég stýð ekki bannar án, sko. Nei, þú ert bara að sína fram á lógíkina, sko. Ég bara rita þér. Já. Að sko í raun með sama hugsunagangi þetta réttlætt að það sker úr þeim heilan, sko, og láta einhvern annan fá sem myndi að fara vel með hann, sko.
ég sé alveg hvað átt við og vegna þess að þeir eru að sópa gólfin illa í hausnum á sér. Já, samkvæmt mínum mati, sko. Já. En þá erum við aftur komnir að, sko, við vitum á umskiptingar þegar þeir heyra svona fulleringar að þetta, hvaða vitleys er þetta, það er en þetta er alveg eins og þegar ég segi, sko, hver á bandaríska herinn, hver hefur afsalið fyrir eignarhaldi á þessari maskinu, má ég klára. Vegna þess að þegar ég spyr svona fáránlegra spurningar, allir vita Bandaríkin eiga þennan hér, það ekki? Ég veit ekki hvar er skjalið sem sýnir fram á eignarhaldi á þessari stofnun. Sjáum til, þegar ég las stjórnarskrá lýðveldisins frá 1944, þá var ein setning sem stóð svolítið í mér. Ég var búin að lesa þetta skjal sem er skilgreiningar skjal fyrir íslenska ríkið, íslenska lýðveldið. Og allt í einu sá ég að setningunni segir lögreglan útfærir þetta. Eða framkvæmir þetta. En ég sá hvergi í öllu skjalinu neina skilgreiningu á lögreglunni sem entity. Og þá hugsaði ég, þetta er bara spurning semantics, að þá til byrju hérna er stofn skráin fyrir lígveldið, hérna er skjalið sem skilgreinir þetta lígveldi, hérna er hugtakið skilgreint fyrir lígveldið. En hvar er skilgreiningin fyrir, þú veist, hvernig getur lígveldið sem er að skilgreina sjálft sig, sagt, heyrðu, það er eitthvað entity sem heitir lögreglan sem að sér að framkvæma þetta hér. En í þeim orðum er verið að viðurkenna að eignarhaldið og skilgreiningin á þessu fyrirbæri sem heitir lögreglan sé utan við skilgreininguna á lífveldinu. Svo hver hefur eignarhald og yfirráðarétt yfir entityinu sem heitir lögreglan á Íslandi? Þetta er nákvæmlega sama spurning. Já, þarna á ég reyndar svar fyrir þig. Og það er þetta konsept sem núna er kallað public-private. Og hérna Federal Reserve frá 1913 er skýrt dæmi public-private dæmi, sko. Og þess vegna er þessi þýsus minn að þetta er skipuleg glæpastarfsemi réttur þýsus. Af því að Federal Reserve að það hittist þarna á Jekyll Island, hittist þessir glæpabarónar fjármála húsana sem að stunda rekitering og ponzi og bara þjófna á hverjum degi, sko. Og þetta eru mafíur. Og það erfiðasta við mafíur er þetta er allt saman glæpamenn, sko. Já. Það er svo erfitt að kontrollera glæpamennum. Þess vegna eru lengst komnu glæpamenn veraldar á hverjum tíma sækja rosalega mikið í public-private samstarf við ríkið. Af því að ef að einhver af þessum glæpamönnum sem að í þessu tilfelli voru banksterarnir fara að gera einhverja vitleysu, að þá grípur ríkið inn í, sko, og tekur einhverja glæpamenn út úr röðunum sem ætla að sitja allt í vitleysu, sko. Já. Þannig að þeir þess vegna fólk heldur að til dæmis þessar stjórnarumræður núna snúist einhver málefni, sko. Þetta eru bara skipulega glæpasamtök sem eru bara veist hvernig skiptu við skattakökunni, sko, sem er innheimt með glæpum, sko. Að þessi tegund af auðhringjum, alþjóðlegum auðhringjum og þessari tegund að glæpastarfsemi sækir mikið í ríkisvaldi til þess að halda utan glæpin, sko. Og that's it. Sama er með Pentagon, sko, í Bandaríkjunum er fyrirbæri sem heitir US Incorporated og þess vegna þegar að forstjóri NSA var spurður eru þið að njósna Amerikana? Þá hugsaði hann
ég get lofað þér því að við erum ekki að njósna Amerikana. Þeir eru bara 5 eða 6 sko, eða 50-60. Þeir eru bara örfáir. Af því að þeir eru að njósna þegna US Incorporated sem fyrirtæki. Þetta ákveðin orðablekking sem virkar á fólk, en þetta ekkert ósvipað eins og ef ég heimfæri þetta aftur upp á Vatíkanið eða kanni. Ég veit að við erum að tala sama hlutin hérna. Og alveg eins og þú bendir á þetta með samsæri á Jekyll Island, þetta ekkert í fyrsta skipti í veraldarsögunni sem sambarilegt gert. Þú ert bara að útskýra mynstur, þú ert ekki af því það eru margir sem horfa á The Conspiracy of Jekyll Island sem að Edward Griffin skrifa í bókum. Þarna byrjaði þetta ekki. Þetta ekki brennipunkturinn. Þetta bara einn af mörgum pollum mörgum pollum sem falla á tjörnina. Þú ert að horfa á kyrra tjörn, svo fellur regndropi, svo annar. Þú sér margar gáur út áður, svo kemur rigningin. En það einhver kjarnahugsun á baku þær allar. Og þess vegna mjög gott fyrir fólk að spyrja sjálfa sig að þessu, hvort sem það Federal Reserve eða the US Army eða íslenska lögreglan að sjá blekkinguna að lýðveldisdokumentið sjálft blekking. Það eitthvað annað enterprise þar á bakvið sem að presentera þetta dokument. Alveg eins og Vigdís Hauksdóttir útskýrir svo snilldarlega í þessari samkomu sem hún var á hjá Flokki fólksins fyrir viku og hálfa mánuði síðan. Það sem hún útskýrir mjög skemmtilega, og ég ekkert viss hún hafi fattað að hún var að gera það, að þessi svokallaða stjórnmála elíta sem á þingi hefur enga yfir sín sjálf, yfir hverju hún þáttakandi í. Já, Vigdís í raun að lýsa crime sín, sko. Hún kemur bara inn á einn stað þar sem að fólk var drepið að því að borgaði ekki. Hún kemur bara í eina verslun þar sem allir voru drepnir, sko. Já, en hún staðfestir hluti sem að ég og þú höfum svo oft verið að tala að þessi leikendur á þessu sviði hafa ekkert meiri yfirsýn heldur en bloggararnir sem að tjá sig stjórnmáli. Og þess vegna, og ég benda á þetta vegna sem ég var að gagnrýna svo mikið í sumar, hvort sem það dögunarfólki eða Sturla eða einhverja aðrir sem ætla að fara inn í stjórnmálin til að taka til. Þú veist, taktu með þér helviti stóra slöngu til þess að fara að hósa drasli niður. Þú byrjar ekki þarna. Og nei. Þú þrífur ekki eitt horn í Haughúsinu. En þegar horfum til dæmis á kaþólsku kirkjuna sem annað dæmi. Kaþólska kirkjan segir, páfinn handhafi guðsvaldsins á jörðu. Hvaða guðsvalds? Þeir segja að Jesús Guð og allt það, eða hálfguð. En þeir segja, kirkjan hvílir á valdboði því þegar Jesús segir við Pétur postula, þú ert kletturinn sem ég mun byggja á söfnuð minn. Og þetta bara það sem þeir segja. Ekki alveg rétt. Ok. Þeir, sko... Við þurfum að stafsetja þetta rétt. Já, að sjálfsögðu. Sko, það nefnilega málið að kaþólska kirkjan talar alltaf Holy Heavenly Father og the Holy See. Þeir líta ekki á Jesús sem Guð. Ok. Mér finnst það ekki skipta öllu máli í þessu samhengi. Nei. Það sem að vegna þess að þegar þú ætlar að fara að útskýra muninn á þessu fyrir mannesku sem aldrei einu sinni opnað biblíuna eða hefur bara farið á lært réttar bænir í sunnudagaskóla, hún sér engan greinamun á þessu. En erum við ekki hættir að tala við steinlímd gólem? Hún bara tilbyður það ástand sem að henni hefur verið innbrettað. Ég búin að vera að velta þessu fyrir mér undanfarið. Akkur erum við að eyða tíma í að biðja einhverja afsakanir á eða vera að útskýra eitthvað sérstaklega fyrir steinlímd gólem? Það er bara tíma. Nei, við erum ekkert að því. En nei, ég bara að leika mér að konseptinu. Vegna þess að ef ég má klára þess að ofur einföldum mína. Vegna þess að mér veist,
sko, þegar við horfum á páfann sem að segist vera handhafi þessa valds, ef þú ferð og tekkar á því hvað hann segir um Pétur postula, þá segir hann, já, Pétur postuli dó í Róm, hann var krossfestur í Róm. Ef þú hins vegar rannsakar það, hvað sagt Pétur postula, hvaðan hann dó og þar fram eftir götunum, þá kemur í ljós að þeir sem skrifa Pétur postula fyrstu 3 aldirnar í sögu kristindóms höfðu ekki hugmynd hvar hann dó eða hvernig. Að það ekki fyrr en á 4. öldinni eftir að Konstantín búinn að búa til kaþólsku kirkjuna sem að fara að koma fram pennar, það voru 2 pennar, ég man ekki hvað heita, sem að skrifuðu í einhverjum bókum einhverja tilgátukenningar að Pétur hefði dáið í Róm og verið krossfestur þar. Þetta voru tilgátukenningar. Síðan gafst ég ekki upp vegna þess að ég hafði heyrt þá tilgátukenningu að hann hefði dáið í Babylon, hann hefði farið til Mesópótamíu. Og ég man ekki hvað ég var lengi, ég fann loksins eitthvað á Britanniku þetta. En ég þurfti að lesa í gegnum 3 síður og af þvættingi tilgátukenningar Pétur postula áður en ég fann að það var heimild á 2. öldinni sem talaði hann hefði farið til Mesópótamíu og horfið þar. Og þetta sko, þannig erum við að tala hérna stofnun sem segir, ég hvíla á þessu og ég hvíla á þessu, og eins og þú bendir á, hún samt vitnar í annað og vitnar í annað, og svo þegar hvort sem þú rekur Pétur postula eða the Holy See eða whatever holy eitthvað, eða Heavenly Father, þú endar einhvers staðar í einhverjum þvættingi. Og þetta allt saman byggt á huglægu mati. En bíddu við, vald páfans ekki til. Það nefnilega blekkingin. Páfinn hefur ekkert vald. Vegna það, nei. Hann forstjóri Tröstsins á stofnað 1302. Hann bara forseti ríkisráðs. Maður má bara koma í fullyrðinguna, svo máttu tæta hana í sundur. Já, gerð svo. Ég veit ekkert hvað það engin sannleikur. Vatíkanaráðið hefur valdið. Það satt eða? Nei, það veit ég ekkert. Þetta bara, þetta í bíó. Þetta í bíósögunar. Já. Nei, það nefnilega máli með kaþólsku kirkjuna, hún óbúslega gott dæmi þessar vítisvélar andskotans, að kaþólska kirkjan hefur ekkert að gera með Jesú Krist, bara aldrei. Ég hefur aldrei haft. Og nei, kaþólska kirkjan byggir á skjalavaldi Unum Sanctum frá 1302 og byggir á því enn. Það þetta sem að menn fatt ekki, það þetta trust law, Þú ert með Soros og þessa spjátrunga sem eru hedge fund manager, en þeir eru hálfgerðir fúskarar, af því það eru trust gæjanir sem að halda öllum verðmætunum í hendi sér, Já. Það eins og Bretadrottning á bara og þessi entity eiga raunveruleg verðmæti eins og land og gull og gersem og allt þetta drasl, og þeir hafa engan áhuga á peningum, og það til þess að menn voru að tala að Bill Gates á svona mikið af peningum, þá hlægir þetta tröst með peningum. Hann á ekki neitt. Hann á ekkert. Nei. Fólk ekki að blása sig alveg bara ég billjónamæringur eða trilljónamæringur, ég á svona mikið af peningum, ég get bara að skrifa hérna 700.000 trilljónur á þetta blað, og það hefur jafn mikið löglegt gildi og þessi sneplapésar eru með. Tröstlið sem á all landið og allt rastlið, þeir bara hlæja þessu fíblum. Í rauninni ekki. Þetta það sem ég hef oft í huga þegar ég að tala að fara fram eigendaskipti á íslensku þjóðinni, ekki landinu. Ég ætla, þegar ég að tala þetta, þá á ég við þetta, the state of. Hver á Ísland? Bara svona for the document's sake.
sko, hvað á Ísland? Breytum spurninguna aðeins. Hvað á Ísland? Já, samkvæmt okkar trú, þá eigum við landið og miðin og landréttindi. Nei, þú skilur ekki spurninguna. Hvað það sem Ísland á? Já, Ísland náttúrulega bara stokk og steinar sem eiga ekki neitt í sjálfum sér. Ok. Sem sagt, eilandið Ísland á ekki neitt. Já, eilandið Ísland Ísland. Ok. Ég skilur. Já, ég bara að spyrja spurninga. Þú veist, hvort eldra, þjóðin eða landið? Ég veit hvort heimskara. Ok. Hvort landið eða þjóðin sem huglæg entity, af því að ég veit að ég sit hérna í stól sem að hvílir á einhverju jarðarpunkti. Hvort færari að taka hitt og gera eitthvað við það? Hvort þjóðin færari að meðhöndla Ísland eða Ísland færara að meðhöndla þjóðina? Já, sko. Hvor hefur meira vald yfir hvoru? Já, hvað hafa, til dæmis, í þessu samhengi má líka spyrja hvað hafa þorskarnir, hvað eiga þeir mikið af Íslandi, þorskarnir í sjónum? Já, ef við tekjum þetta því þú spurðir, sko, þeir eiga land og þeir eiga þetta og einhverja áþreifanleg verðmæti. Þú getur ekki átt verðmæti nema að geta varið þau eða meðhöndla þau. Nákvæmlega. Þú veist, ef þú getur ekki gert annarkvort eða bæði af þessu tvennu, þá áttu ekki þessa eign. Þetta skilur skjalavaldi, en skjalavaldið er snjallt. Það búið að búa til hugtak sem heitir skjal. Sá sem handhafi skjals, sem skilgreinir þetta landsvæði, hann hlýtur að vera eigandi þessa landsvæðis, af því að hann heldur á skjalinu. Og meðan allir þeir sem koma að og viðurkenna skjalið, og þeir viðurkenna þá það með þetta eignarhald. Þetta state of. Þetta ástandslýsing. Og þá erum við komnir að fyrirbærinu, hérna nú kem ég og segi, heyrðu ég á Borgarfjörð. Og ég prent út skjal og gerir fínt skjal sem segir Guðjón Hreinberg á Borgarfjörð. Hefur ykkur challenge að þetta claim þitt? Nei, en þá stendur það bara. Já, en sko, þá kemur við aftur á ástandinu. Fólki finnst þetta claim vera of fáránlegt til þess að hvorki challengea né styðja. En það sem fólk skilur ekki það gæti runnið upp svo dagur, og hérna kemur svolítið punkturinn, geturðu varið eignarhald þitt. Það gæti runnið upp svo dagur að 150.000 Íslendingar myndi trúa þessu claimi mínu og þessu skjali. Og þar með ég komið með 150.000 manns sem eru tilbúnir að hjálpa mér að verja þetta eignarhald mitt. Og þar með gerist ég eigandi að þessu landi. Sjáðu. Ef ég fær að meðhandla það eða verja það. Og þetta ástæðan fyrir því að tala að eignarhald manna yfir auðafum einskis virði nema þeir hafi ástandið. Og þess vegna spurði ég, hver á lögregluna, hver á bandaríska herinn, hver á bandarísku kaþólsku kirkjuna, hver á páfann, hver á kardínálaráðið, hver á þeirra ástandslýsingu, ástandsskoðun, þeirra ástandsviðhald, þeirra ástandstrú. Hvernig skilgreiningu hver á? Til dæmis ef lögregluna? Já, með svona, geturðu varið eignarhaldið eða meðhandlað. Já, sko, ok, segjum það að ég eigi lögregluna, lögguhaugana. Já. Hvernig sanna ég eign mína á þeim? Með því að þú getur meðhöndlað þá sem eign. Sem þýðir það að þeir viðurkenna eign þína og akta eftir henni. Já, segjum til dæmis að ég myndi skipa þeim að fara upp í Árbæ og drepa ykkur og þeir segja nei og drepa mig í staðinn. Já, þá áttu ekki til það. Einmitt. Og þá ertu komin nefnilega spurningunni, ef það einhver sem getur sagt lögreglunni að fara vegna þess að einhver
var bara sá atburður. Það var fyrirverandi hermaður sem hringir í þá í 112 og segir ég heyrði skotkvelli næstu íbúð. Það sönnun þeirra fyrir því að þeir þurftu að fara úr staðinn og skjóta sæðan. Já, ég heldur reyndar að það mál sé með, sko, það er annað sem er líka, sem maður þarf að passa sig á í þessu, að þetta hugsanlega ekki alveg svona strúktúrerað. Þetta eru mafíu götugengi, sko, þetta svo hver á götugengi. Ég átta mig á því, ég að nota metafóruna. Já, en málið það sko að hver á götugengi, sko. Já, ég átta mig á þessu. Götugengin berjast bestu bitana, en það öll götugengi verjast lögreglunni. Eða einhverju sem að stöða starfsemi þeirra, sko. Og það sem að gerir djúkaðanir góðar það að við erum báðir að lýsa einhverjum hlutum í gegnum metafórur. Við notum ólíkar metafórur fyrir oft sömu hlutina. Og vegna þess að það sem við erum að gera, við erum ekki að vekja heiminn eða bara alveg heiminn eða græða á heiminum. Við erum að sýna fólki kringum okkur hvernig má tækla hluti með metafórum og konseptum. Það hefur aldrei gerst hérna á Frelsi TV eins og í Harmageddon. Já, engar myndlíkingar hérna, sko. Veist, við veitum ekkert hvort það var einu sinni nokkuð maður drepinn upp í Hraunbæ. Ég átta mig á því. Þú veist að ég ofta að tala um þennan atburð. Ég leyfi mönnum ekki gleyma honum. Ég bara leyfi fólki sem hlustar á mig, ég leyfi þeim ekki að gleyma þessum atburðum. Og ég nota hvert tækifæri sem ég get til að rifja upp glæpinn gegn Kassi á sínum tíma. Ég leyfi fólki ekki að gleyma þessu. En þegar ég að horfa á þetta, veist, ég hafði gaman á að lesa skýrsluna daginn, skýrsluna sem ríkissaksóknari gaf út til að réttlæta að það þyrfti ekki að taka þetta morð fyrir dómstóla. Ég þurfti að lesa 3 svar. Nágranni hringdi 112 sem fyrrum hermaður sem taldi sig heyra skotkvell í næstu íbúð. Eða í stigahókinu. Og ég sagði, byrju, ég vil nú vita svolítið mikið meira um þetta. Hann bjó ekki að það? Whatever, ég vil vita meira um þetta. Það bara skauta fram hjá þessu svo ekkert sé. Byrju, það búi ekkert fyrrverandi hermenn í öllum stigagöngum á Íslandi, sko. Þessi mál eru við raun búin að full sanna, sko, eins og til dæmis þessi kenning mín að lögreglan stýrir öllum fíkniefna innflutningi í samstarfi við CIA. Það var skömmu seinna sprenging í fíkniefnadeildinni og þá kom það út að það eru bara örfáir aðilar sem stýra öllum rannsóknum og hafa yfirsýn til þess að fylgja peningunum, follow the money. Það eru bara 3-4 gaurar sem stýra því. Og ef einhver heldur að það sé eðlilegt ástand á fíkniefnadeild og svo vill enginn að þeim fara í fíkniefnapróf, sko. Hvorki sjálfviljuðurinn og bara, veist, þeir hætti allir að vinna daginn sem það gert, en það nú auðvitað að losna við þá, sko. En sko, málið sko, þetta það sem ég svolítið að benda á. Þegar að dómstólarnir, eins og Hæstiréttur orðinn trúardómstól, og sko, það verið að ræna börnum og það verið að drepa fólk, þá eru þessir krimmar búin að missa allar sínar varnir. Í raun hægt að rökstyðja það að almennir óbreyttir borgarar á Íslandi, þeir óbreyttir eru sem þeir ekki búið að breyta þeim í skjalavalds gólem, sko. Í raun getur óbreyttur borgari drepið hvern af þessu fólki skaðlaust. Og þá ég að tala ritað ég geri ekkert nema það sem föður minn gera. Það sést bara með þeirra eigin rökum, og þú mást gera öðrum eins og þið viljið aðri gjöra yður, að með þeirra eigin rökum, ég ekki að mæla með henni en ofbeldi, skilur, ég algjörlega á móti. Nei, ég veit að þú ert að nota metafóru. Já, sko það taka það fram, að í raun var hægt að bara, þú veist, ef einhver lögga liggur vel við færi að bara stúta henni og það skaðlaus aðgerð. Það bara sjálfsvörn. Hrein sjálfsvörn. Og ekkert að dæma manni neina refsingu fyrir það. En það sem ég var að hugsa áðan þegar ég ákvað að nota Hraunbæjarmálið sem dæmi, það skiptir sjálfsög ekki máli hvaða dæmi við notum. Við getum alveg eins notað Gálgaklettsdæmið þarna í Hrauninu í Garðabæ.
að ég man ekki hvað heitir, Gálgahraun, já, að þegar eigandi lögreglunar sendir lögregluna á einhvern vettvang til að gera eitthvað, þann sendir eign sína til þess að framkvæma einhverja hegðun, breyta einhverju, hafa áhrif á eitthvað ástand, þá eigandi þessa hreyfiafls, þannig séð lögreglan ekkert annað en hreyfiafl sem getur haft áhrif á ástand, að þegar eigandi þessa hreyfiafls beitir því, þá væntanlega einhver ávinningur af þeirri breytingu. Saman, sko við getum alveg eins farið í gegnum, ég man þegar, mér tíðrætt þetta, ég byrjaði að lýsa því í október í fyrra, að það væri einhver ástandsbreyting á eignarhaldi yfir þjóðinni, í vinnslu. Núna síðustu mánuði sé ég sífellt betur að ég hafði rétt fyrir mér. Ég veit ekki ennþá hver eigendabreytingin sjálf hver var eigandinn og hver verður eigandinn, og ég veit heldur ekki hvert var markmið fyrrverandi eiganda né núverandi eiganda. Ég veit það ekki ennþá. Og ég hef engar áhyggjur af því, ég var ekkert að leita þessum upplýsingum, þær rötuðu til mín, hitt mun rata til mín líka, ef það er eitthvað sem vættir og góðögl vilja, ég veit. Það sem ég sé hins vegar ástandsbreyting, og ég sé að það eru einhverjar flækjur á bakvið, þau vélabrögð sem eru iðkuð opinberlega, að á bakvið þessi vélabrögð eru einhverjar viðameiri flækjur. Þetta sé ég. Suma af þessu hef ég lýst eftir því sem ég treyst mér til. En ég hlýt að spyrja mig, þegar eigandi á hreyfiafls beitir hreyfiaflinu til ástandsbreytingar, þá hlýtur að vera af því einhver ávinningur. Það spurningin. Já, hreyfingin sem á sér stað núna sko, þetta eru erlendar, þetta eru alþjóðlegar hreyfingar. Vesturhreppur að reyna að ná núna á lokametrunum alræðisvaldi til Sameinuðu þjóðanna, sko. Og þar og það einmitt á þessu lokametrum sem eru krítiskastir til þess að ná alræðisvaldinu. Og við þessir rugludallar á YouTube erum að breyta gangi þessara mál, og þess náttúrulega var interneti flutt núna til Sameinuðu þjóðanna fyrir nokkrum mánuðum, 1,5 mánuði. Byrju, það vissi ég ekki. Jú. Rótardóminni var flutt frá Bandaríkjunum til Sameinuðu þjóðanna. Ertu með þetta skjalað einhvers staðar? Mér vantar skjalið. Mér vantar fréttina. Obama. Þetta er bara, mér langar að sjá upplýsingar þetta. Ég ekki að viðfengja. Ég bara mista þessu. Þetta frá Bandaríkjunum. Þetta er done deal. Já, endilega þú manst eftir, hentu fram svo ég geti skoða þetta. Þetta er stórt. Þetta kemur bara strax í searchi. Þú leitar bara UN Internet Takeover, þá farðu 700 greinar yfir þetta. En það er það sem að gerast, að það internetið að koma til stjórn Sameinuðu þjóðanna. IMF dæmið, að þeir að keyra á þetta cashless society og fleira slíkt, og þeir að krassa öllum gömlu gjaldmiðlunum viljandi, sko. Öllum. Ég googlaði, ég sá það hellingur þetta. Takk fyrir þetta, ég vissi þetta ekki. Já, og þeir verða með, sko, áætlunin að taka upp þessa SDR, þessi sérstök dráttarréttindi gjaldmiðil sem verður alþjóðlegur. Og eins og vorum að tala áðan, hvernig getur sannað eign þína á lögguhaugum, það gera það sem þú segir, sko. Sama með, sko, Special drawing rights. Já, sama, sko, það á lokametra og sama hátt hver á þjóð, eins og Íslendinga, það bara follow the money, hver heimtar skattana. Það sem að heyrða skattinn, hann á þig, sko. Og í raun sko Íslandi slitnaði eitthvað. Nei, ég er hérna. Að sko Íslandi raun 2 ríki, sko, komin upp. Það innheimta bæði rosalega, alveg ótrúlega skatta, sko. Að það til dæmis með þessum Parísarsáttmála og öllu þessu Sameinuðu þjóðakjaftaði,
að það eru sko alltaf síauknir milljarðar sem að fara til Sameinuðu þjóðanna af skatttekjum landsins sko. Já. Og markmiðið og það sem stendur til að flytja þetta algjörlega. Það verða engir innlendir skattar. Þeir fara bara allir beint úr landi. Og það eru þessar hreyfingar sem í gangi. Og í raun er sko, þetta er Sovétríkin númer 2 sko. Já. 2. Og þessi plebbar sko, sem vorum að tala áðan, musteris plebbarnir allir, hvað sem þeir birtast nú, að þeir eru allir að spila á þessa marxísku strengi. Og þeir minna mig svolítið á að þú hefur séð svona sjónvarssölumenn. Þessar sjónvarssölurásir sko. sem er bara allt ómögulegt heima þeirra, gólfið allt ómögulegt, einhver sýndur svona alveg bara, gólfið er alltaf skítut hjá mér, alltaf ómögulegt, sko. Og svo, við erum komið 9 róbótryggsuguna og þetta er það sem þeir eru alltaf að gera, sem þeir eru alltaf að grafa upp eitthvað vandamál, kynferðisofbeldi svo mikið vandamál, þetta er bara alveg yfirdrifandi og bara, heimilisofbeldi, þetta er bara rosa vandamál, og síðan kemur alltaf, gefum ríkinu meira vald, sko, tökum meira skatta, alltaf sama lausnin, sko. Og svo kaupir fólk eitthvað drasl og það er alltaf sama drasl ruslað á gólfinu, því það var ekkert vandamálið in the first place, sko. Og þannig að þessi marxistar sem ég kalla á, og þeir, sko, fyrst voru þetta verkamenn, hjálpa verkamannum og svo náttúrulega voru þeir í eitthvað svona peningapælingum, sko, og peningapælarar hópista eða þessara er alltaf að það sé ykkur örfáir alveg rosalega ríkir og allir hinir fátækir, það er raun jafnaðarmennska, sko. Mér finnst þetta mjög gott analyse hjá þér og ég bara, ég ætti að pæla mikið í því sem varst að útskýra núna og horfa á þetta, en það sem að það er eitt sem að ég myndi vilja finnstilla þarna hjá þér. Ég myndi ekki nota orðið marxisti. Já, það er fyrir lengra að komna, sko, þetta er raun sósíalismi. Sósíal, sko. Nei, þetta er hegelismi. Þú varst að lýsa hegelisma. Já, marxismi er útfærsla á hegelisma, en það eru fleiri útfærslur til á hegelisma. Já, en það er nú... Þú ferð lengra með þetta ef þú skiptir þarna á milli hugtaka. Ég er alltaf búin að fara með það alla leið með útskýringum mínum á hópisma, sko. Þannig að... Já, sko, vissan hátt er hópismi hegelismi líka, en Hegel er nefnilega, ég hef tekið eftir því undanfarið, eftir því sem ég verið að kafa dýpra, að þú finnur mjög marga sósíalíska og marxíska heimspekinga vitna í Hegel. Þú finnur ekki svo marga sem að vitna í Hegel, því Hegel er erfiður. Ég hef sjálfur kíkt á Hegel, og ég á eftir að kíkja betur í hann vegna þess að hann er svolítið merkilegur. Vegna þess að Hegel á vissan hátt er gestir, hann er á vissan hátt Janus. Ef þú lest Hegel, þá kemstu á þeirri niðurstöðu að það sé rétt að búa til sósíalísk kerfi. En ef þú ferð aðeins dýpra í Hegel, þá sérðu að hann er að gera grína fyrir pælingu. Og síðan sérðu að menn eins og Karl Marx og fleiri, og það eru fleiri sem hafa byggt á þeim pælingum, að þeir eru í rauninni svona, sko Hegel er á vissan hátt flautuleikarinn frá Hamelin, en öll börnin í hópnum og eftir, sumir eru sósíalistar, aðrir kapitalistar og svo allt þar á milli, að þau fylgja þessum fallega söng. Því Hegel er nei, bara George Wilhelm Friedrich Hegel, eða? Ég man bara Hegel. Þýskur heimspekingur. Já, Friedrich Hegel eitthvað, já. Friedrich Hegel. Já, Friedrich Hegel, já. Fundinn. Hann er, þegar ég las Hegel, og það er ekkert langt síðan, ég gerði það bara því að ég nenni ekki að lesa svona fávita eins og Marx, sem er bara var populista heilaþvottar maskínu fáviti, að ég ákvað að fara frekar í læriföður Marx og lesa Hegel og ég rak mig á það voru ákveðnir hlutir sem Hegel talaði sem að voru það djúpir og voru það vel skilgreindir í abstrakt hugsun að ég áttaði mig á því að náunginn var pældari heldur en hann sagðist vera.
og ég sá að conclusionin sem hann óbeint lagði upp. Hann í rauninni leggur upp, hann rekur þræði, en lætur lesandanum eftir að koma með conclusionið. Síðan koma fávitar eins og Marx með sitt eigið conclusion. Síðan sé ég aðra sósíalista koma með conclusion. En þegar þú virkilega pælir í hvað Hegel pældi og greindi sjálfur, þá hlýtur maður að sjá að hann var bara að spila á flautu. En það gæti verið reyndar að þessi að kalla á marxista, sko, í rauninni nýjasti marxista fávitinn hérna Al-Selansky, sko, að þetta eru svona operatorar til þess að koma, þetta eru svona hópista operatorar, sko, sem að eru í raun algjörir fávitar, sko, af því að Marx var bara fáviti og rævill, sko. Að vísu náttúrulega erfitt að, sko, náttúrulega eins og þú veist, þá ég ekki eins skinnkeyptur fyrir hugtakinu hópismi eins og þú ert. En þegar ég til dæmis, ég var ofta að tala secular science og secular state í fyrra, svo allt í einu fattaði að þau voru bara afbrigði af humanisma. Sósíalismi afbrigði af humanisma, marxismi afbrigði af humanisma, kapitalismi meira sér afbrigði af humanisma. Já. Þú veist, að þegar ég skipti yfir í það hugtak, rótarhugtak, þá auðveldar það mér að greina. Hegelismi ein af stoðgreinum humanismans. Sko Hegel, Hume og vissan hátt svona gaurar eins og Leonardo da Vinci eru spámenn humanismans. Marx bara lítill spámaður, hann bara prestur í þessum söfnuði. Þarna finnst mér menn, einmitt, sko, þetta eru gaurar þarna frá svona upp úr 1700, sko. Já. Að þetta, eins og Al-Selansky er svona, veist, 1900 og eitthvað gaur, sko. Hann bara baby. Já, sko, það sem að mér finnst svo merkilegt að menn alltaf einhvern veginn að finna hjólið upp aftur og aftur, sko. Að það hefði talað þetta allt saman í biblíunni, sko. Já, það er nú það. Jú, þar er hópismi undir nafni Guðs og ef þú, eins og nú eru hérna, sko, marxistar svona spariorð yfir heimskingjar. Sko, þú ert náttúrulega, sko, ég veit, ég ætlum bara svona fullir eitthvað sem ég veit ekki en þú trúir ennþá held ég á eitt mainstream. Shoot. Nei, ég meina, þú veist að ég trú á 7 mainstream, ég meina, og sem síðan kvartnast niður. Þú veist, ég trú á 70 Já, ok. Nei, ég meina, ég alltaf að stríða þér, en biblían náttúrulega ismi bæði inn í júdaisma og kristjanisma. Meðan svo kemur humanismin með sín eigin biblíur og hann bara 500 ára gamall. Þú veist, júdaismi og kristjanismi 2000 ára, júdaismi 4000 ára, nei, 3500 ára. Og ekki einu sinni það, rauninni júdaismi bara 2500 ára. Júdaismin var bara nýfæddur þegar Jesú kemur fram. Sjáðu, hérna erum við að debunka humanisman 500 árum eftir hann kemur fram. Jesú og hans postular, hans vinir, segjum það frekar, hann debunkaði júdaisman 500 árum eftir að hann kom fram. Sjáðu Múhameð, hann debunkar kristjanisman 600 árum eftir að kristjanismi kemur fram. Þú veist? Og ég, það var einmitt í þætti útvarpið sögu, það sem ég einfalda að hann í þríliðu, sko. Og það það sem það sagan í gegnum þetta allt saman. Það eru sem sagt mannverur og mannskepnur. Já. Mannverur hugsaði, nú ég svangur. Nú vantar mig eitthvað svona stöf. Og það fólk fer að leita svona í náttúrunni, betur get ég ræktað eitthvað, eða hvað get ég gert, sko. Mannskepnur, þær eru allt annars eðlis. Þær segja, nú hún svangur, við vantar svona stöf. Hvað eru þeir að gera? Hvað þetta lið að gera? Þeir eru að rækta fullt af kartöflum og svona, já, hvernig höstla ég kartöflur fyrir mig? Þeir hafa ekki þessa hugsun að bara, ég rækta kannski kartöflur. Þeir hafa ekki þessa skynjun á raunveruleikanum. Og það bara þeirra vandamál að rækta sínar eigin fucking kartöflur, sko. Heldur fara þeir hugsa véla og pæla, hvernig get ég ná hérna fínir eiginu þeirra, sko. Svo fara þeir að ljúga eitthvað, já, ef þið gefið mér ekki 5% kartöflur, þá kemur sólin bara ekkert upp á morgun, sko.
og svo byrjar að reyna að selja eitthvað svona vitleysu, sko, og svo býtir eitthvað á, sko. Svona, já, ok, við gefum honum 5 kartöflur bara til að losna við hennar fábjörna, sko. Og svo fer hann að nota þetta sem hann tekur, sko, og fer að ráða sér Fanta, sko. Og nú þetta kartöflulið farin að borga bara 70-80% af kartöflunum eins og gert á Íslandi, sko. Og þá byrjar þetta að velda að byggja, þetta alltaf þessna er þessi greining mín að innheimta skatta með valdi glæpur hinn einfaldi sannleikur í öllu þessu drasli, sko. Og eðlis munur á þessum 2 verum, sko. Til dæmis það, ef það kemur hérna blóðsuga og fer að sjúga á með blóðið og ég slæ hann að mér og drepa hana, það morð? Það góða við þig að þú trúir ennþá fyrir bara í sannleikur, sko. Þú ert ennþá, þú slærið ekkert af honum, sko. Já, þú hefur ekki séð myndbandið mitt þarna Truth is a Hoax. Jú, örugglega, ég bara man ekki eftir því. Já, ensku rásinni, Truth is a Hoax. Já, ég horfa á sín tíma. Sannleikurinn blekking, sko. Þannig að þetta hinn einfaldi veruleiki. Það svo blóðsugur, blóðsugur leita í það að sjúga blóð af einhverjum. Það ekki að rækta kartöflu til dæmis, eða búa til blóð. Það bara hinn einfaldi veruleiki og sama með þessar 2 eðlis ólíku mannverur og þessna Davíð Æga að kalla þetta eðlur, sko. Já, þetta góð pæling. Ég hef engu við þetta bæta, hvorki í né af. Nei. En ég líka reynda komin á þann stað að ég get ekki lengur, sko, ég komin í kringum sjálf á mig. Ég komin á þann leiðilega stað. Ég veit ekki lengur hvað satt, rétt, vont, gott, göfugt, ógöfugt, illt. Ég bara veit það ekki lengur. Ég veit ekki lengur hvað vöknun eða hvað blinda eða neitt. Ég eiginlega bara komin aftur og byrja með neitt, sko. Já, ég get ekki sýnt fram á að það sé þess verið að berjast einu eða neinu, hvorki með né á móti. Ég get ekki rökstutt, sko. Ég hættur að horfa á elituna sem spilta. Ég farin að sjá þá sem að trúa elituna sem að jafn spilta ef ekki spiltari. Ég farin að sjá elituna bara sem fyrst ég láti leika svona á ykkur, þá bara leikum við á ykkur. Mér finnst bara elituna, meg að gera það sem henni sýnist. Ef að fólk jafn heimst og siðspilt og það virðist vera frá mínum bæðatum þá má bara elitar gera það sem henni sýnist með hennar skríl. Ég komum svolítið á þann stað í dag, sko. Já, ég er eiginlega á svipaðri niðurstöðu, sko. Ég nýti mér þessa þekkingu í daglegu lífi eins og núna þegar ég að keyra taxan, sko. Þá ég með license, ég með leyfi frá stjórnvöldum til þess að keyra taxan og ég mjög nákvæmur á því að fara ekki út fyrir þann ramma, sko. Af því að meðan ég innan ramman sem að það dokument gefur mér, þá ég ekki ábyrgur fyrir því sem gerist, sko. Ef ég fer út fyrir ramman, þá ég ábyrgur, sko. Það var umræða daginn, ég sé í útvarpinu einhvern tímann í sumar. Það var einhver náungi sem inn í píratasamtökunum sem hafði verið að berjast fyrir því að það yrðu geta breytingar á lögunum leigubílarekstur á Íslandi. Já. Ég hef lengi verið nefnilega svolítið undrandi á einu. Hvers vegna þarf svona skilyrt lög leigubílarekstur? Ég hef aldrei skilið það. Og ég hef stundum spurt fólk og ég hef aldrei fengið neinn veitindandi svör. En ég hef kynnst aðeins leigubílaakstri með því að horfa í gegnum smásjá yfir öxlina á einu vinum mínum sem búin að vera lengi viðloðandi þann bransa. Og smátt fór ég átta mig á því að þeir sem í leigubílaakstri vita miklu meira það hvernig samfélagið sauma saman heldur en aðrar starfstéttir. Og þá fór ég átta mig á því hversu það svona mikilvægt að passa upp á það hverjir fá að vera í þessum bransa og hverjir ekki. Já, ég held að sé nú ekki þannig pæling þar, sko. Nei, þetta bara tilgáta. En þú ert náttúrulega bara nýkomin inn í þannig bransa, sko. Já, það nú ekkert mikil ásókn í þessi störf, sko. Þess vegna fékk ég það náttúrulega sem útlendi. Maður útlendingur hérna, sko.
En hins vegar sér maður náttúrulega aðra hlið á sænsku samfélagi, sko, maður sé gríðarlega fátækt og kynnist mikið á gömlu fólki, ég er nú mest að keyra Driving Miss Daisy, sko. Það var einn náungi sem að talaði við mig daginn sem sagði, ég er nú búin að vera lengi í leigubílakstrinum og ég hef sagt þér margt sem þú verið að segja varandi frímúrarana stenst. Hvernig veistu það, segi ég? Vegna þess að ég hef svo oft verið að vinna á þeim tíma þegar þeir eru að koma saman. Já, já. Og þegar þeir þurfa að fara heima því að með ekki keyra bílana sína drukknir. Já, já. Og hann sagði, ég hef séð ýmislegt sem ekki er hægt að hafa eftir. Og þetta er ekkert ósvipa á það sem ég svona séð yfir öxlina hérna hjá vinum mínum, eða kunningja, vinum mínum. Já, já. Að það eru til starfsstéttir sem vita meira hvað er í gangi hjá elitunni sjálfri sem ekki þolir dagsins ljós. Já, við þetta. Já, það náttúrulega engin elita í sveitinu það sem ég er, sko. Já, nei, þetta er bara svona ég hef ekki talað um þetta í vídeo en að þetta er svona lítið atriði og léttvægt. Það skiptir ekki máli, maður er ekkert að pæla í þessu. Þeir voru að tala held ég fyrir til þess að hleypa Uber á markaðinn, sko. En þeir til dæmis leigubílstjórar hér úti er ekkert hrifnir af Uber, það er mikið dýrara, sko. Já, ég þekki það ekki. Það borgar 20-30% af öllum akstri, sko, en innlendu leigubílstöðnar taka bara 1 mánaðagjald, sko. Það er eitt þess áhugavert á Írlandi er skipulagið þannig að ég man ekki hvað það heitir, það var nei, ég man ekki hugtakið, það eru 2 leigubílakerfur, annars vegar leigubílarnir eins og Íslandi sem þú getur hringt í og svo hins vegar, og slíka leigubíla þú getur veifað þeim út á götu og þeir með að stoppa. En svo eru leigubílarnir sem þú verður annaðhvort að panta eða þú verður að fara á sérstakar skrifstofur þar sem þeir eru með afgreiðslu og panta á þar. Uber er enda þannig, þú mátt ekki pikka upp af götunni, sko. Það bara er samningnum, sko. Þannig að það er sitt hvort típan af leigubílum, sko, þar. Já, við reyndar keyrum bara fastan samning, sko. Já. En já. En það er mjög gott fyrir mig, sko, þetta er nú yfirleitt hálfdautt fólk svona, þannig að það er nú mikil þögn í bílnum bara. Já, hlusta bara radio. Og ef það er eitthvað samtal þá held ég öðrum í, sko. Þannig svona opna bara fyrir annað. Þannig ég næði að hlusta svolítið vel á svona alls konar, sko. En ég er eiginlega, þú veist. En það er eitt sem ég er að byrja að sjá líka, bara við þetta rapt mitt núna rétt á hann skrílinn, að sko við erum svolítið komin á þann stað að það er farið að vakna svo spurning með þetta yfirgefa Egyptaland, maður er að byrja að upplifa það að maður er meira langt inn í friði en maður. Já, vegna þess að sko, maður er ekki að reyna að breyta samfélaginu, maður er ekki að reyna að lokka neina í einhvern hóp, maður er bara að lýsa sjálfum sér, lýsa því sem maður sér á leiðinu út. Ég er ekki að tala um það að hætta að nota peninga, þú veist, ég þarf að kaupa mér í matinn, ég nota pening, ég er ekki að tala um það, þú veist, ég fór á kaus, ég er enda að yfirstrika í kjörseðilinn og skrifa í þjóðveldaðan, þú veist, ég er ekki að segja, þú veist, ég er ekkert að fara yfir í eyðimörkina í, þú veist, þetta er metafóra. Þú ert hættur að trúa á hugmyndakerfin, þú ert hættur að trúa blekkingunum, þú talar um það, en þú ert ekkert að kippa þér upp við hvort einhver er að fylgja þér eða trúa þér eða ekki. Þú ert ekki að búa til nýja blekkingu. Já, og þeir sem að þjóðfélagsverkfræðingar, þeir sjá þetta. Þeir bera vissa virðingu fyrir þessu. Við reyndar erum búnir að opna Rauðahafið, sko. Með þeirri vinnu sem liggur á baki er bara Rauðahafið opið. Og og ég nýti með kerfi líka, ég meina það er svolítið munur að því að vera ofurseldur þessu valdi eða nýta sér þetta dæmi, sko. Já. Þú veist, það er óbúslega sárt að setja traust sitt á peninga og svo hrynur það alltaf bara á 6 mánaða fresti, sko. Að ég nýti með peninga til þess að gera eitthvað transaksjónir en ég, þú veist, ég er með fæturnar á jörðinni, sko. Já. En það er annað sem að í því samengi að ég er eiginlega alveg
endanlega missa virðingu fyrir þessum hlustendum okkar og þeim sem hafa verið að fylgja okkur, sko. Bara, þú veist, það ekki að fórna neinu í neinum styrkjum eða, þú veist, þetta eitthvað svona 1000 kallar sem koma annað slægið, sko. Og veist, 1000 kall hér og 1000 kall þar og já, takk fyrir það, skilur, að fólk ekkert í þetta alvöru. Það eru við tveir sem að leggja rosalega vinnu í þetta. Við erum bara entertainment. Já, svo vilja hinir bara alltaf koma á tónleikana en vilja aldrei borga inn neitt, sko. Svo fer þetta fólk á einhver tónleika með einhverjum rúkkurum, sko, og borgar það bara 5-10 skall, sko, bara fyrir 2 tíma einhverju graðastarokki, sko. Eða heldur af því að það hefur hort á klukkutíma með manni að það maður sé til í það klukkan 12 á miðnætti að standa einhverjum 2 tíma samræðum á Facebook eitthvað, heyrðu, ég sá þetta þarna, heyrðu, make a video about it, veist. Já, ég alveg búin að slá á puttana með það. Það bara, veist. Maður svona bútikal, sko, eftir að nánast þess að, veist, þegar liðar að koma fullt af balli, þá verið að ringja alls konar kettlingar, sko, að hvort þessi til í að rífast eitthvað eða ríðast. Já. Oft svona á þeim tíma menna einhvern veginn að reyna að ná sambandi við mig og fara að rífast, sko. Já, einmitt. Ég alveg búin að slá, ég nenni því ekki. En mér finnst þetta fólk sem að einhvern veginn í kringum þessar pælingar bara, þú veist, það bara svona, þú veist, það einhvern veginn bara ekki. Já, nei, ég nenni ekki. Nenni ekki. Og ég nenni þjóðveldisfólkinu, that's it, ég nenni einhverjum öðrum. En þau líka taka því þegar ég ríf kjaft við þau. Þú veist. Það nú líka fullt af þjóðveldisfólki sem hefur verið að fylgjast með Frelsi TV og lætur aldrei neitt til renna, skilur. Og þetta þú veist, það eitt sem að musterisreglan alveg með á hreinu og þær sjá sína, sko. Já. En við erum bara leiðtogar fyrir einhvern aumingja hér, sko. Já, musterisreglan líka með trúarbrögð, við erum ekki með það. Nei, ég held að væri ákveðin hópur af fólki sem vildi stíga út úr trúarbrögðunum, sko. Já, það nei, þetta bara, við erum bara entertainment, við erum alveg upp í entertainment veröld. En það eina sem hins vegar hægt að gera, það að búa til VIP-klúb. Já, ég nú reyndar aðeins að skoða Frelsi TV, en þá það svo erfitt líp, sko. Maður gerir það ekkert með vinnu, sko. Annarkvort maður í þessu eða ekki. Nei, ég meina, David Icke hafði vit á þessu, hann veit alveg hvað hann að gera. Hvort sem að, þú veist, nú hef ég verið með stórorðum David Icke, hann sé frímúrar og allt það. Þú veist, ég lít mikið upp til hans. Hann snillingur kallinn. Hann vinnur góða heimavinnu, hann rannsakar mjög vel það sem hann talar áður en hann talar það. Hann íðinn við að láta eitthvað heyrast í sér í hverri viku. Hann passa sig á 80% að vera öðru hvorum eitthvað smá nýtt, öðru hvoru. 80-90% af því sem hann segir bara endurtekning. Hann keyrir á endurtekningu, enda hefur hann haft úthald í 25 ár. Ég og þú erum bara ennþá í barnaskóla, þú veist, miðað við það. Og þú veist, hann hefur vit á því að sumt í podcasti hjá honum, annað bara fyrir áskrifendur. Hann hefur vit á því að skrifa reglulega bók, það kemur valla frá honum vídeo og öðruvísi hann minnist á hann að við skrifa bækur. Og þú veist hver vefsíðan hans þú veist hvert þú getur farið til að kaupa þessa bækur hans. Hann reglulega fer og með fyrirlestra í bíósölum hér og þar. Eða eins og svo tókst honum að fara að fylla Wembley og hann vinnur akurinn, consistently. Hann búinn að fatta, fyrir löngu þessi við erum að fatta, að áheyrendurnir hans eru jafnmiklir fávitar og áheyrendur meginstraumsins. En hann búinn að fatta, hann langar að tala um þessa hluti, hann langar að vinna með þessa hluti og hann búinn að fatta hvernig hann getur lifað á því. Þess vegna segir VIP-klúbbur, já, svolítið við þetta. Ég ekki tilbúin að gera slíkt. Ég ekki til í að lifa á því sem ég að tala um. Ég vil það ekki. Ég bara að tala um hluti sem ég hef engan til að tala við. Svo ég tala við sjálf mig í gegnum vídeo, en það sé. Ég ekki til að gera neitt annað en það. Já, ég var reyndar að velta fyrir mér sem líp svona að byrja á því að gera meira unnið efni, klift og svona svolítið flott efni, sko. Og setja það í pay-per-view, sko.
Það ekkert að því, en þá þarftu líka, sko, það sem þú þarft að gera, ef þið langar að, sko, þú hefur sagt það. Þú hefur sagt þið langar að gera það sem þú ert að gera. Og ég býst allt í lagi. Þú veist, mér þetta alveg frábært ef þú gætir það. Þá ert að vinna við eitthvað sem þú er áhuga á. Það verður ekkert að gera með eitthvað sannleika, það verður ekkert að gera með það að breyta heiminum eða vekja einn. Þig langar að gera þetta. Já. Hvernig getur þú breytt því í tekjulind? Alveg eins og David Icke, hann langaði til þess að gera ákveðna hluti, honum tókst að búa til tekjulindum. Já, ég hef mikið áhuga á því að vera með þennan fjölmiðil, þessa fjölmellu. Ég meina Stefán Múlinó, sonum hefur tekist að lifa á því sem hann er að gera, Alex Jones hefur tekist það. Þú veist að ég nenni yfirleitt ekki hlusta á Stefán Múlinó, ég gerði það í smá tíma, svo bara, nei, hann er ekki rödd síðan en að hlusta. Ég er ekki að gera lítið úr honum, hann hefur oft komið með punktar sem eru góðir. Þú veist, það var hann sem benti mér á það að allir ofbeldismenn eru aldrei upp á konum. Já, einmitt. En þetta er náttúrulega eitthvað sem ég er alveg að hugsa, sko. Þetta allavega er ekkert að virka eins og þetta er núna, sko. Men það sjáu bara sjálf af mig, ég er náttúrulega að vinna með trúarlega heimspeki. Fyrst og fremst, ég stend alveg undir nafni, ég er rauninni búið til alveg nýja heimsmynd. Að hluta til frá grunni og hluta til með því að setja inn í hana múrsteina frá öðru. Ég gæti alveg farið þessa leið að búa til einhvern vettvang til þess að lifa á því, en þá þyrfti ég náttúrulega bara að slípa til að fara að fá einhverja fleiri til að hlusta á mig. Ekki það ég þurfa að kvarta, ég er komin á 1500 áskrifundur á YouTube-rásunum minni. Ég er komin yfir 80.000 í áhorfi á 1,5 ári. Já. Þú veist, ég þarf ekki að kvarta þannig, en ég hef ekki áhuga á því. Ég hef ekki áhuga að fara þá leið. Þú veist, fyrir mig, það er mín persónulega. En mér finnst allt í lagi að aðrir gera það, skilur mig? Já, en fólk er að segja svona, það sé svo mikilvægt að hafa allar raddir og að sé svona, og ég held að Frelsi TV sé nú alveg þarna öðrum megin í raunveruleikanum, sko. Og Kastljós þá væntanlega alveg hinum megin, sko. Þetta er bara svona fróðusnakk, sko. Veist, fólk ég meina, ritarar, musterisreglunar eru allar á listamannalaunum, sko. Já, við þurfum að gera okkur grein fyrir því að heimsmynd fólksins sem við erum að tala við er miklu meira á línu fólksins sem hlustar á Harmageddon. Já. Ég og þú, við höfum trúanlegan bakgrunn, við erum krossferðarittarar í eðli okkar. Og það er bara hluti af okkar náttúru að við erum krossferðarittarar. Við finnum sko, og við dáumst örgulega, sko, mér er alveg sama hvort það voru múslimarnir sem börðust við þá, fóru krossferð gegn krossferðinum eða krossferðaritt, þegar ég segi að krossin framan á eða krossin aftan á, það var leiðin í krossferði að koma úr krossferð, krossferð, þú veist, heilagt stríð fyrir eitthvað sem ég trú á. Þú veist, við erum Don Quixotar, þú veist, við vitum að millurnar eru risar sem þarf að sigra. Já, en sjá til Harmageddon er líka trúarriti, sko. Í rauninni, ég ger engan greinarmun á Harmageddon og lindinni, sko. Nei, ég veit það, en það sem er vandamál manna, þú veist, ég var lengi að tækla þetta með sjálfan mig. Ég byrjaði haustið 2010 að skrifa. En haustið 2010 vissi ekki hvað ég vildi skrifa. 2011 til 2012, þá var ég að byrja að rófa til með hvað ég vildi skrifa. Veturinn 12-13, þá var orðið ljóst. Og ég hef verið consistently núna í 4 ár að gera það sama. En sá sjóndeildarhringur sem ég er að lýsa í minni ræðuriti er mjög breiður. Og það er búið að taka tíma, slípan, skýran og svo framvegis. Og ég er búin að hafa fyrst og næst gaman af því ferðalagi, að slípa heimsmyndina. En í hver skipti sem... Hvað segir það? Slitna aðeins. Halló. Þegar maður lendir á svona opinberun eins og að fatta lýðveldið bara hugmynd sem er trúað á og að fatta að það má búið til nýja stjórnarskrá fyrir annað ríki sem maður má líka trúa á,
að fatta allt í einu og eins og með þjóðveldi sem náttúrulega byggt á mjög gömlum merg, að fatta til dæmis að allir sem í lýðveldinu, þeir bara hafa engar rætur aftur á bak lengra en til ásins 1960. Í rauninni veit engin Íslendingur hvað var að gerast fyrir árið 1969 þegar lífeyrissjóðarnir voru stofnaðir og íslenska ríkið skipti kennitölu á einu bretti, sem að gerast aftur núna. 45 ára seinna, 4 áratugir, spámannstíð. Allt í einu fattar maður, það enginn sem vaknar til meðvitundar með mikilvægi neins að þessu. Það bara allir pay-per-view, eða horfa á fjölmiðla, eða blogga, eða það hreyfir ekkert við neinu í neinum. Það allir eins og lifandi í ykkur froðu. Ég og þú við skiljum þetta ekki, af því við erum krossferðarittar. Við skiljum ekki hvað fótgönguliða fíflin eru. Þeim alveg sama hvort þeir berjast fyrir páfan í Róm eða trampolíni. Þeim öllu sama, bara meðan að það sé eitthvað í gangi á sviðinu. Já, þannig að niðurstaðan að áhangendur okkar eru líka steinlímd gólem og einhver skárri en hinir fábeinarnir. Já, það niðurstaðan. Það eina sem spurningin þú ert að tala ákveðna hluti á ákveðin hátt sem höfðar til ákveðins margs fólks. Ég að tala ákveðna hluti á ákveðin hátt sem höfðar til ákveðins margra. David Icke gerir þetta á ákveðna hluti, talar ákveðna hluti á ákveðin hátt sem höfðar svo til ákveðins fólks. Hann að fara að koma til Íslands núna í mars. Hann mun ekki tala við mig og þig. En það fullt af fólki sem mun sleikja hann upp og segja já, ég fíla allar þínar samsæriskenningar og ég pæli samsæriskenningum og það fólk mun ekki segja honum að ég og þú til. Já, hann náttúrulega kemur inn í boði musterisreglunar, þannig að hann verður pumpaður upp, sko. Það partur af þessu sýrt. Ég skil ekki akkur að setja ekki daginn hans á 17. mars til þess að stríða mér. Nei, bara svona, en sko niðurstaðan svo, þú veist, ég meina, ég veit ekki, eins og ég sagði, það engin sannleikur. En vídeó sem ég fekk mest áhorf á Íslandi var eitthvað svona sem ég var að tala Vodafone-neyslið og nafngreindi eitthvað gaur þar, sko. Já, líka það sem þú nafnir Spútnikið líka. Já, að sko, þú varst náttúrulega búin að greina þetta mjög vel, ég var að tala það sem Eleanor sagði, Eleanor Roosevelt. Já. Þú tókst þá hugsun lengra mjög vel, sko, að 80% af liðinu eru bara slefandi steinglímd gólem sem eru bara að spá í hvað næsta gólem að runga sér, sko. Já. Og síðan eru það 20% eftir og 80% af þeim að spá í ykkur svona atburðum, sko. Já, ég fór á tónleika, það var nú flottur leikurinn, þeir tala eitthvað svona sem gerist, sko. Og svo eru 20% af því eru ykkur svona sem að spá í örlítið stærri konseptum og það nú þetta lið sem ég held að hefði verið að hanga með okkur og væri ykkur að tökkur í, sko, en það bara handónið grúpa líka, sko. Já. Þannig að ég var að spá í að sita auka kálf við Frelsi TV sem héti Slúbertin eða eitthvað og bara tala fólk, sko. Já, sko, gallinn sem, sko, þú ert búin að vera að gera einu mistök og þú ert búin að vera að gera þau svolítið lengi, að þú fórst að trúa á þinn eigin boðskap og búast við því að fólk ætla að trúa honum líka. Já, hver minn boðskapur? Það veit ég ekki. Nei, hvernig get ég trúa eitthvað sem ekki Ég bara áhorfandi, ég bara steinlímd gólem þegar þú ert mér læg. Já, ég veit. Sko, þú veist, þú gerir ákveðna hluti mjög vel en aðra hluti gerir stundum illa. En svo? Þegar þú byrjaði með Frelsi TV þá varstu með styttri klippur, þú klæddir þig upp fyrir klippurnar og þú varst búin að ákveða fyrirfram hvað þú ætlaðir að segja og hvernig þú ætlaðir að matreiða það. Þessar klippur komið þér á kortið. Þegar þú ert með live-in þín, þá ertu að ranta og það virkar ekki eins vel. Nú er ég ekki að tala innihaldslega. Nei, ég skil hvað það meinar. Ég veit alveg af þessu, sko. Ég veit að þú veist það og ég veit að það og sko nota bene, þetta ekki gagnrýni. Nei, ég áttum á því. Og sko, vegna þess að innihaldslega engin munur á þessu. Innihaldslega, engin munur.
það sem málið hins vegar spurningin ertu að markaðssetja þig eða ekki að markaðssetja þig? Þegar þú ert með live-in þín, þá ertu að tala við fólk sem eru fastir fylgjendur, fastir áhorfendur. Þegar þú ert hins vegar í presentation, þá ertu að tala við alla hina líka. Og ég veit að þú veist þetta. Ég sé þetta tímabil, bara svo ég megi klára þetta svo þetta sé alveg skýrt. Ég sé þetta sem tímabil, sko, þegar þú byrjaðir, þá varstu búin að fara í gegnum incubation. Þú varst búin að vera að pæla lengi í alls konar hlutum, grúska í alls konar hlutum. Síðan komstu frá þér ákveðnum hlutum, en síðan rakstu á vegg. Ég búin að gangi í gegnum þetta nefnilega líka. Nema það var ekki eins áberandi hjá mér. Að það kom veggur. Heyrðu, nú ég búin að fjalla allt það sem ég hugsaði í incubationum tímabilinu. Ég veit ekki hvað það heitir á íslensku. Þú veist svona innri vinsla. Úrvinnslu tímabili mitt. Útungunarvél heitir incubation. Nú ég búin að því, heyrðu, hvað ætla ég að gera næst? Þá kemur tímabil þar sem þú ferð að grúski fleiri hlutum. En þess að þegar þú markaðsettur, þegar þú ert að tala eitthvað, ég rantaði alveg á trilljón í svolítinn tíma. Þá var ég búin að koma frá mér alveg trilljón punktum vegna þess að ég vissi ég myndi ekki nenni að skrifa þá, svo ég ákvað bara trillaði út. En svo kom ég á vegg. Heyrðu, nú ég búin að tala allt það sem ég búin að vera að hugsa í 10 ár. Veitu, ég hef ekkert meira að segja. En þá fór ég líka á annað að ég fór að grúski þessum og þessu og taka inn og úrvinnslan hélt áfram. Núna næ ég að gera bæði í einu. Þú aftur á móti ert búin að vera, núna djúpkóðinu með þér í 2 ár. Þú ert búin að vera akkurat á þeim tíma, þú ert að grúska 10 tíma á dag. En á sama tíma ertu bara stundum með live, stundum með djúpkóðin eða bara ekkert í langan tíma. Það segir mér, það kemur að þeim tíma að þú hugsar, heyrðu, þetta það sem ég vil gera á þennan hátt og targeta þú ert í rauninni bara búin að vera í felum í 2 ár. Já, þetta nokkuð til í þessu hjá þér, sko. En sko, málið það, ég náttúrulega Ég segi þetta vegna þess að ég að bíða eftir því að þú náir í 5 milljón áheyrendur svo ég fái mólana af þeim borðum. Þú átt að vera, þú búverkarinn minn, sko. Já, þetta nokkuð heit greining hjá þér, sko. Ég að hvetja þig áfram, sko. Já, ég fíblið sem asnið sem dregur hlassið. Sko, þú sér það, ég er búin að splitta upp enskurásinni í Scandinavian Report og Red Rabbit. Og ég mikið að spá, sko, þetta alveg rétt sem þú ert að segja, sko, að það alveg ljóst að ég mun skipta efninu upp í 2. Það mun vera randið og það mun vera unnið efnið. Og þetta liggur eiginlega bara í hlutarins eðli sem næsta stig. Og það spurning hvort að maður rukkar, síðan mun ég setja upp áskrift á Frelsi TV og það var spurning hvernig maður rukkar það. Reda sem þetta, þeir sko var fyrsta tíman frítt að borga fyrir seinni klukkutíman, sko. Davíð Æger með þetta, það svona stuttar kynningar á síðan dýpra efni inni hjá honum, sko. Það sem að valda mér vonbrigðum og ástæðan fyrir þessu frustrationi mínu að ég taldi að það væri komin kjarnahópur sem væri tilbúinn þó ekki væri nema einhverju bíómiðaverð eða eitt tónleikaverð til þess að hjálpa mér yfir þetta yfir þennan Þú færð það aldrei. David Æger ekki með það heldur. Nei, það sem að ég að upplifa að það er allir að valda með vonbrigðum. Slíkt færðu ekki nema eiga peninga. Ég lærði þetta þegar ég var með tölvublaði á sínum tíma. Ég var að gera ákveðna hluti í tölvublaðinu sem voru líka svolítið community pæling. Og ég rak mig á það, jafnvel þó fólk hafi áhuga á því að það séu gerðir góðir hlutir fyrir communityð,
þá fólk ekki til í að láta neitt af hendi, tíma, energi, orku eða neitt, nema fá eitthvað fyrir það. Og þetta hjúpast svolítið vel í, það einn aktivisti sem ég kannast vel við. Og þetta er aktivisti sem að getur rantað tímanum saman og dögunum saman allt það sem að í samfélaginu. En aldrei tilbúin til þess en hverfur alltaf af sjónarsviðinu þegar að hópurinn þegar fleiri hendur þarf á árarnar. En þegar búið að róa bátnum og það kemur smá í netin, þá viðkomandi fljóta svæðið eða fljótur. Og svona eru aktivistar upp til hópa. Þeir eru bara hópistar. Þeir eru bara að fylgja hópnum. Fólk upp til hópa eru grimm, óheiðarleg og randir. Já. Það ekkert að fara að breytast á morgun heldur. Það ástæðan fyrir því að við erum það randir sem stjórnum jörðinni í dag. Það út af þessum hæfileika okkar. Við höfum líka þann hæfileika til að lifa í sjálfsblekkingu. Við trúum því að við séum siðuð, að við búum í siðmenntuðu samfélagi. Það yfirborðið. Þeir sem að græða á þessu samfélagi, það eru þeir sem fatta að þeir eru randir fyrst en þurfa að viðhalda blekkingunni. Menn eins og ég og þú erum þeir sem að krefjumst þessa blekkingunni sé aflétt. Þú veist, flestir randarar eins og við erum ekkert að gagnrýna Peking eða Hitler eða Putin, akkur, en þeir eru ekki að fela það þeir séu spillt stjórnvöld. Þeir eru heiðarlegir menn þar. Eða heiðarlegri heldur en það samfélag sem við búum í. Þá kemur einhver og segir, þú veist, eins og Slavoj Žižek orðaði þetta vel. Hann sagði, ég ekkert að gagnrýna Bandaríkin því að án Bandaríkjanna gæti ekki sagt svo margt sem ég að segja. Það helvítis lygi í honum, hann hegelisti. Hann þegist vera marxisti en hann hegelískur heimspekingur, akademískur, hann kennari í hegelískri heimspekingu. Þú veist, hegelismi óheiðarleg heimspeking, humanísk heimspeking. Þú veist, menn gátu talað undir Franco, menn gátu talað undir Hitler og þeir geta talað í Kína og þeir töluðu í Sovétríkjunum. Þeir þurftu bara að beita öðrum aðferðum. Ég komin á þá skoðun að við þurfum að afnema lýðræði. Algjörlega. Ég algjörlega búin að vera á þessari skoðun núna í svona 2 vikur. Ég bara ekki þorað að segja það upphátt fyrir núna. Þetta Gaia Ellis exclusive. Ég komin á þá skoðun að við þurfum einmitt trampolíni. Við þurfum trampolíni vegna þess að hann mun afnema lýðræðið. Og það það besta sem lýðræðið fær þegar það verður afnumið. Já, lýðræðið náttúrulega bara prump í kassa, sko. Það lygi. Vegna þess að það verður enginn barist fyrir lýðræðið. Ef þú berst ekki fyrir lýðræðið, þá veist ekki hvers virðið það Nei. En en þetta náttúrulega eitthvað sem að ég mun þróa áfram, sko. Ég sé líka að fólk mest spennt fyrir einhverju samsæriskenningu þar sem einhverju persónuleikendur, sko. Það mjög auðvelt að gera Frelsi TV að mjög vinsælli rás, með mjög einföldum breytingum. Please share. Nei, sko, ok. Ég veit ekki hvort ég á að rukka fyrir live-randir eða klippunar eða... Nei, sko, þú hefur svo mikið áhuga á peningum, það fer illa með þig. Þú meinar að ég hef ákveðna þörf fyrir peninga, ég náttúrulega ekki með neitt grunnnet, sko. Ég hef alvöru þörf fyrir peninga, ég get sagt þér það. Ég þurfti að safna í vor í 3 mánuði fyrir því að fara til Öklandnis. Og ég þurfti að safna í 4 mánuði fyrir því að fara svo fá mér glerin í umgjörðina sem ég átti fyrir. Og ég fekk röng gler. Þannig ég get ekki notað þau. Og ég búin að vera að standa í stappi í 3 vikur við búðina að fá lagfæringar og endaði með því að á föstudaginn fór ég bara og heimtaði endurgreiðslu og ég fæ hana ekki fyrir mig næstu viku. Og það, veistu, rifrildi snýst hvort að læknirinn sé bara svona mælari eða sjónglerjafræðingurinn sé mælari. Hvor mælir rétt á hvaða hátt og blati. Og þú veist, þetta mig búið að vanta gleraugu síðan í maí. Þú veist, mig vantar ég að efna þessu. Ég þarf að fara og láta taka bremsurnar í gegn á bílnum mínum. Ég bara keyri einu sinni í viku í búðina og búið. Mig vantar peninga.
Ég hef ekki energi, tíma eða þrek til þess að gera vídeóin mín, en ég hef bara ekki tök á að gera neitt annað. Mér er mjög þröngur, en ég er ekki að tala það opinberlega með vanti peningar. Já, það er náttúrulega eitt sem ég líka velt fyrir mig með Frelsi TV að breyta það í trúfélag, sko. Það er mjög auðvelt fyrir því að gera Rásina eina mjög vinsæl. Mjög auðvelt. Þú rannsakar 2 tíma á dag og glósar spillinguna sem í gangi á baku tjöldin og lest á milli línuna í öllu sem í gangi hérna heima. Gleymdu ensku Rásinu þínum báðum í bili, vegna þess að þú hefur ekkert sérstakann áhuga við að tala til útlendinga. Ég að gera enska Rása því að ég mig langar að tala við útlendinga. Þú ert alltaf að horfa á íslenska fjölmiðla, þú ert að tjá þig á Facebook á íslensku, þú ert að leggja áherslu á Frelsi TV á íslensku, þú fókusar á það. Þar er áhuginn þinn. Þetta er mjög einföld fræði. Það er líka því að sko ensku vídeóin geta skaðað feril minn, sko, atvinnulega séð. Já, þú veist, bara hafðu þau, þú veist, þróaðu þau seinna. Og ekki skipta Rásinni í tvennt. Þú bara dreifir þín eigin orku. Nei, Frelsi TV ég mun ekki splitta Frelsi TV, sko. Nei, ég er Skandinavíu kort og þarna Red Rabbit. Þú veist, hugmyndin er góð, en veldu annað kort. Og Super Jesus, ég myndi ekki einu sinni vera að spá í það. Þú bara eyða orkunni við að hugsa það. Já. Ég bara að, þú veist, ég er sjálfur með 4 rásir, ég meina, ég er ekki að fara eftir þessu ráðum sjálfur. Nei, ég er að hlusta á. Þú veist, ég er með ég er með 3 rásir. Ég á 4. rásina, en hún var bara gerð fyrir eitt lítið projekt til þess að vista ákveðin vídeo online svo við væri þarna. En ég hugsa aldrei það sjálfur. Ég á íslenska rás fyrir íslensku vídeóin mín, ég á enska rás fyrir ensku vídeóin mín, ég er jafnvígur á þeim báðum. Þú veist, ég er orðin miklu betri að tala á ensku en ég var fyrir árið síðan. Þú veist, ég er að skólast vel, ég er að skána þessu. En ég sé íslensku rásina mína sem auka og ensku rásina mína sem aðal. Ég er búin að gera það lengi. Íslenska rásina mín, ég var lengi ég var ofta að henda vídeóm, fela vídeóm, birta þau aftur. En það ger ég ekki á ensku Rásinni. Hún er heilug. Hana hreyfi ég ekki. Ég stofnaði alternatið bara til að geta tala lengur og með straffi. Ég nota alternatið ennþá stundum fyrir eitthvað. En hún er bara svona, já, heyrðu, ég ætla að setja eitthvað inn á alternatið í dag. Þú veist, en það sem þú gerir, ef þú vilt ná árangri, er mjög einfalt. Þú eyðir 1,5 tíma á dag í að rannsaka íslenska fjölmiðla og fylgjast með nöfnum. Þegar þú birtist frétt, hérna gerist eitthvað og hann er giftur þessum eða tengdur þessum, þá gerum við lista yfir nöfn. Fólk elskar að heyra expose yfir nöfn, 80%. Og síðan einu sinni í viku, þá gerur 2 til 3 tíma vídeó þar sem þú ferð yfir rannsóknir vikunnar. Bara kerfisbundið. Þetta vídeó er alltaf unlisted. Það sér það enginn sem ekki hefur linkin í það. Síðan tekur þú klippu, 10 mínútna klippu, þar sem þú klippir út 1 mínútu hér, 1 mínútu hér og 1 mínútu hér, þá þú hefur 10 mínútna vikulegt vídeó til þess að setja public daginn eftir eða daginn þar á eftir. Og býr til lítinn póstlista, það er til dæmis frítt kerfi sem heitir P.O.P. list, þar sem þú sendir póstlista einu sinni í viku með linkinum í stóra vídeói. Síðan þegar þú ert búin að markaðsetja þetta consistently yfir 2 mánaða tímabil, þá setur þú P.O.P. listan upp sem subscription. Paid subscription. Og það er mjög auðvelt að gera það. Þú getur búið til lista í MySQL. Ég hef skoðað þetta með P.O.P. list. P.O.P. list er þannig að þú getur tekið lista úr Excel-skjali og lesið beint inn í P.O.P. list. Bara, hérna eru e-mailin, hérna eru nöfnin, þeir sem hafa borgað þennan mánuð, 1000 kallinn sinn. Þeim er bara varpað út úr Excel-skjali, það er tæmdur listin í P.O.P. list, svo er lesin inn nafnalistin og e-mailið sendt út. Þeir sem hafa borgað 1000 kall þennan mánuð, þeir fá vikulega e-mailið
Þetta ekkert flókið, það. Já, ég er búin að setja plugin, sko, sem var á einhverju útsölu, kostaði einhverja $10-15, sko, sem membership kerfi, sko. If that works for you, þú veist. Ég skoðaði þetta með P.O.P. lista svo í tíma því ég notaði það og að því ég var með nokkrar vefsíður sem allar sendu mánaðarlegt, sko, nálgun sendi mánaðarlega út fréttir, hvað var að gerast á vefsíðunum, því flestar vefsíðuna mínar eru community-based og þú veist að fólk getur skráð sig inn á draumar.is, það getur skráð sig inn á spámaður.is og svona. Þannig að ég vildi senda mánaðarlegan, þú veist, fréttir af vefsíðum nálgunar. Og þá var ég með þetta svona, ég var bara viðhélt nafnarlista, síðan las beint inn í skrána og sendi e-maila. Svona, með þessari einföldu aðferð getur þú tífald af áhorfið hjá þér á stuttum tíma. Þegar þú ert síðan búin að gera þetta í heilt ár, þá gerir það sama á ensku. Heimavinnan skotheld, undirbúningurinn skotheldur, markasetningin skotheld. Og þú kannt þetta allt saman. Já. Það er bara eitthvað sem heldur aftur að þér. Ég veit ekki hvað heldur aftur að þér. Tími. Ég veit það ekki. Þetta er, þú veist, ég er bara að segja hluti sem þú veist. Ég er ekki að segja þér neitt. Já, ég náttúrulega hef líka verið með núna verkefni verið með vefsíður sem ég er að vinna og hönnun, sko. Þannig að ég þess vegna segja að þú ert að setja út úr hausnum hluti. Þú veist, það skiptir ekki máli hvort, ef þú ert með 5 rásir, 10 rásir, skiptir engu máli. Það sem skiptir máli er hvar fókusin er. Já, en ég er með ákveðin konsept, sko, og svo er annað sem að þarf að vera, það er production, sko, framleiðinni, sko. Að ég er með ákveðin konsept sem þýðir náttúrulega að ég þyrfti að vinna það. Og það kemur að sjálfu sig. Það kemur að sjálfu sig, kallinn minn. Ég meina, þú þarft ekki að vinna öll konsept, sumir að koma onni flag. Já, nei, ég verði að spá í, sko, þú veist, það er til dæmis það sem ég verði að móta með mér er að taka þessa fjölmiðla sem til dæmis eins og Harmageddonnar, sko, og klippa það sem þær hafa verið að segja, sko. Klippa út úr þættinum það sem þeir eru að tala sko, að stóra vandamálið við veðurbreytingar, nú heitir þetta ekki global warming, heldur global veðurbreytingar, sko, að það orsakast út af prumpi húsdýra, sko. Þeir segja þetta bara í beinni útsendingu, það er enginn sem að einhvern veginn svara þeim, sko. Þannig að ég var að spá í að vera með að taka þetta sem fólk er að segja bara í beinni útsendingu. Má ég svara þessu, ég veit alveg hvað þú talar um. Það er fullt af fólki að gera þetta út í heimi. Það er fullt af fólki að gera þetta. Ég meina, þú veist, tökum Corbett Report. Ég nenni aldrei að hlusta á viðtölin hans. Vistu svo leiðilegt. Ég nenni nánast aldrei að horfa á það sem hann er bara 10-15 mínútur. En dokumentarinn hans, já, ég nenni þeim. Og þar fyrir hann einmitt í klippur og myndir og allt annað. En það er líka fullt af fólki sem er ekki að þessu. Sjáum við til dæmis The Young Turks, TYT, þegar þeir byrjuðu. Fyrstu 6 mánuðina, þá voru þeir bara fókus á viðtölin sín og kannski stöku screenshot. En þegar sko, þú fókusar á einfaldleikan, pjúran einfaldleika í heilt ár, þegar þú sér að þú getur fengið pening út úr því, þá hefur efni á því að til dæmis fá einhvern ungling, einhvern 18, 19 ára, 20 ára ungling sem langar til að vinna sig 10.000 kall á mánuði, að finna út hvernig get ég gett klippur fyrir Axel. Hvernig get ég safna saman screenshots fyrir Axel. Nei, ég er listaði með og ég fæ 10.000 kall. Sérðu pælinguna? Don't complicate things too soon. Já, þetta... Þú vildir svara við spurningunni, ég meina þetta er það sem ég sé. Einmitt. En en svo er spurning hvort að maður fari bara meira að þróast yfir í grafíska bransan sem ég er líka mjög gaman að, sko. Já, þú þarft að ákveða þig, sko, fyrir 60, hvað þú ætlar að gera og hvernig þú vilt gera það. Þú veist. Ég er búin að ákveða þetta fyrir sjálfa mig hvað ég vil gera. Ég vil fá gleru og ég vil byrja að verða aftur forritari. Ég hef engan áhuga á þetta. Ég hef engan áhuga að taka þátt í því sem er í gangi á netinu.
Ég er bara að gera það því ég hef engan til að tala um og því ég byrjaði að þessu, það er alltaf að koma upp eitthvað nýtt til að tala um og ég tala um það. Ég mun sjálfsagt aldrei geta hætt því, en mér langar til þess að það sé í öðru sæti í mínu lífi. Ég vil ekki lifa svona lífi. Mér langar að lifa lífi eins og þið hinn sem eigið fjölskyldu og eitthvað samfélag sem þið búið í. Ég er hún leiður á að vera skrýtnikallinn upp á fjalli. Það er svolítið slegist forrita til dæmis í Noregi. Ég get ekki forrita meðan ég er lasin. En mér langar að komast upp á mínu veikindum. Já. Ég er bara að segja það. Ég bara að segja það. Ég er ekki neina vandræðum að finna eitthvað að gera, en ég get ekki forrita þetta. Nei. Ég er óvirkur og meðan ég er lasin þá bara vanta ég. En minn draumur er að verða heilbrigður aftur, geta hætt að ranta og orðið haft efni. Mér langar að vera bara, eins og þetta var. Áður en að sjálfheila Ísland ákvað að eyðileggja mig. Já. Til þess að geta réttlætt sjálft sig. En svo geti líka verið annað sem ég geti farið út í og það er svona, fréttir eða þannig, það sem að ég myndi fjalla eins og Jemen og það sem að aðri fjölmiðlar bara fjalla aldrei Ég vil sjá þig gera þetta, svo ég geti hægt. Nei, ég er að grínast núna, en þú veist náttúrulega líka hluti af ástæðinu fyrir því að gera enskuvídeóin mín er flóknari. En hvað er Alex Jones? Hvað er The Young Turks? Þetta eru rásir sem eru að analæsa fréttir. Og það er ekkert að því. Við sjáum það á þessum rásum. Ef þú gerir það vel, þá getur þú lifað á því. Það er ekkert flokknar en það. Hvað er hann Russell Jones? Nei, Chris Allen. Veitum það ekki? Chris Allen. Ritchie Allen. Ritchie Allen, ég gleymi alltaf þessu nafni. Þú veist, hvað er hann að gera? Hann er búinn að vera í 20 ár af því að vera óháð útvarpsstöðvar. Hann er óheiðarlegur. Hann er það. Hann pikkar. Hvað hentar David Icke vinur mínum? Hann pikkar algjörlega bara eftir David Icke línunni. En hann lifir á þessu. Veist, þetta er geranlegt. Og sjáðu kjarninn, stundin, fjölmiðlar sem engu skipta, pressan, vefpressan, fjölmiðlar sem hafa ekkert að segja ekkert. Allir eru að glápa á þetta. Auðvitað getur þú þetta líka, en þú ert að gera eitthvað vitlaust, þú þarf að spyrja sjálfa þig hvað það er. Já, það er svo heila vinna sem er í gangi núna. Ég hugsa að það væri jafnvel sniðugt hjá mér að setja live-in og lengri röndin og djúpkafinnar í subscription. Þetta er leiðin, hafa það unlisted og þessi subscription leið. Hún er einföld. Það er hægt að stela minni. Menn munir dreifa á milli sig linkunum, ekki pæli því. Þú veist, það skiptir engu. Ég get þetta læst því með þessum subscription pakka, en Til hvers? Og þá væri menn líka á í þessum tölvupóst lista, þannig að þeir fengju tilkynningu að það verður live klukkan þetta klukkan 1. Já, eða eitthvað, þú veist, þú útfærir þetta bara eins og þú ert servitur til. En ég er bara svona bendaður á að þarna er einföld útgáfa af því hvernig þú getur gert þetta. Eins og þið langar til að gera þetta og ég vil náttúrulega að þið líður voða vel. Takk fyrir það. Takk fyrir það. Nei, ég meina, þú átt fjölskyldu og þú átt heimili og ég meina, ég vil náttúrulega að ykkur gangi vel. Ég meina, þú veist, ég veit alveg hvað ég vil gera. Ég veit líka hvað ég er að gera vitlaust. En ég er að gera eitthvað í því og það bara tekur lengri tíma hjá mér af því ég er að kljást við erfið veikindi. Nei, ég hugsa að ég verði með ég breyti þessu yfir í daglegar fréttir sem eru svona 2-3 ár. Það er margir hafa kvarta þegar vilja fá eitthvað svona bara fuck them. Gerðu hlutina á þínum forsendum eingöngu. That's sexy. Nei, þá er ég að tala fréttir sem að hinir fjölmiðlarnir fjalla ekki Nei, ég er að tala ok, ég ætlum ekki að fara að segja hvernig þú átt að gera þetta en vindu heimavinnuna yfir vikuna, ekki sóa tíma í eitthvað daglegt nema bara handa þér að taka daglegar glósur af hérna eru bara 10 fjölmiðlar. Hvað segirðu? Það slitnaði. Halló? Hérna, halló. Já, ég nenni ekki að bli endurtak. Já, halló.
Já. Ég er á næstur, sorry. Já, gott. Sko, það eru 10 fjölmiðlar, innlendir og erlendir, eða 20, sem fylgist með í 90 mínútur á dag. Og þú glósar, þú tekur bara screenshot með Dropboxunum. Já. Og frá sunnudegi til föstudags, eða eitthvað svoleiðis, þá tekur þú screenshots og þú jafnvel notar bara penna til þess að skrifa, það er bara online penna til að highlighta hvað þú vilt fjalla um. Síðan bara ferði gegnum þetta á föstudagskvöldi á þínum þægilega live tíma. Þú ert að gera live-iðin af því þér finnst þið þægilegt. Rant er þægilegt form. Já. Svo daginn eftir, þetta er bara unlisted, það sjá þetta bara þeir sem hafa linkinn. Bara mjög einfalt. Þú ert ekki einu svona að segja frá því á Facebook, en þess að það býr til eftirvæntingu. Don't over-advertise. Svo í rólegheitunum ferði við live-ið þitt, klippir út 7 mínútur og býr til vikulegt podcast sem er public, sem að, þú veist, þetta er uppskrift sem virkar. David Icke er að nota þessu uppskrift og David Icke er búin að vera í þessu í bara 30 ár. Já. Ég reyndar sko, ég er búin að vera núna í 1-2 mánuði að velta fyrir mig, sko, að tala um screenshotin, sko. Já. Þá var ég að spá ég að taka screenshot af þeim fjölmiðli sem ég er að fjalla skilur. Það er kannski ég er kannski að fjalla þessa kenningar, sko, að prumpið sé að eyða heiminum. Og þá kannski, ég get þessi screen grabber sem ég er með, sko, ég get líka tekið vídeo, sko. Já. Og svona lagalega séð þá er ég bara að rekorda fjölmiðlinn, sko. Já. Ég er ekki að taka átíð og klippa það, skilur, ég er bara að horfa á það. Já, það er bara, þú veist, ég veit að þér finnst það cool og flott og fólk elskar það, en það er waste of energy. Já. Nei, ég er bara að segja þér að þú það er bara þannig. En það er náttúrulega spurningin, er þetta ekki bara allt waste of energy? Jú, það er það, en þið langar að gera þetta og þið langar að fá tekjur af þessu. Ég er að segja þér hvernig þú getur tífaldað áhorf og tekjur af þessu. Svo þú verður hamingjusamur og ánægður, svo þú fullnægir betur konunni þinni og eignist fleiri börn með henni. Já, það er... Svo það verður efna því að það er eitt stærra hús með stærri garði og betri bíl. Við erum í náttúrulega risastóru húsi með risastóran garð og eigum 1 hús auka, sko. Já. Ég veit ekki hvort þú áttar þig á því hversu ríkur þú ert. Já, ég átta mig alveg á því. Okay. Eini skorturinn sem ég hef í lífinu er tími og orkan. Það er af því þú ert að nota tíman rangt. Nei, það er alveg rangt hjá þér. Ég er að hanna, ég elska það að vera... Hann sagði ég hefði rangt fyrir mér. Hvernig voga hann sér? Ég bara skil ekki mannin. Við hvað þetta að tala? Annan hvorn okkar. Ég hlust aldrei á þá sjálfur. Nei, ég er líka hef gaman að búa til vefsíður og vera í grafískri hönnun, sko. Já, þú mátt það líka. Þú mátt gera það. Já. Þannig að þetta Frelsi TV hobby er náttúrulega það er hobby. Það er ekki fólk sem vill vera með í svona að halda svona starfsemi gangandi, sko. Það er fullreynt. Sama með blaðið þitt, sko, að þú varst að gefa út tímaritið að ég meina þú áttir ekki fyrir prentkostnaði þá nú hætti snögglega, sko. Þegar ég hætti eftir 4 ára vinnu, það var óbúslega sár út í mig eitt strákur sem var að vinna með mér síðasta svona hálfa árið. Þegar ég hætti vegna þess að hann sagði bara hreint út við mig, þetta er eiginlega versti tíminn til að hætta á vegna þess að næsta tímarit sem við gefum út verður í plús. Og miðað við þá vinnu sem við höfum unnið síðasta hálfa árið, miðað við síðustu tímarit til tölublað sem við gefum út, þá ertu búin að sigra þetta. Þú þarf bara að klára það dæmið. Ég sagði við hann, veistu, ég er komin að fann tímapunkt með þetta hentar mér ekki lengur. Ég er búin að sanna ákveðna hluti fyrir sjálfum mér.
ég vil fara að snúa mér að öðru og ég bauð honum blaðið, ég sagði ef þú vilt gefa þetta út sjálfur, þá máttu taka við öllum pakkanum í Svanheiðar og ef þú veist, þú mátt með þess að fá hann frítt. Það eina sem ég ger upp ég ger upp kennitöluna. Það sem að heldur áfram á annarri kennitölu, þinni kennitölu. En þess að ég þarf að gera upp skattina, því ég endaði skuldlaus þegar ég gerði allt upp. Og það tók hvað 2 ár, ég borgaði ekki einu sinni skatta í 3 ár út af þessu. Ég stórgræddi þannig séð. Ég var mjög fínar tekjur næstu 3 ár, en borgaði ekki krónu í skatt allan tíma. Og ég var líka með fínan endurskoðanda. Þegar ég gekk út frá tölvublaðinu og pakkaði því saman, þá var ég ánægður. Ég var sáttur. En hann var ekkert sáttur strá greið. Hann var ekki til, ég bauð honum það. Hann mátti halda áfram. Ég sagði, ég skal hjálpa þér með sem næsta blað og hjálpa þér hann á tökum á þessu. Ég bara gefði þér þann árangur sem kominn og ég vil ekkert í staðinn. Og hann sagði, þú lítur að vilja eitthvað í staðinn. Ég sagði, nei, veistu, ef þú heldur áfram og þér gengur vel, þá verður nafnið mitt alltaf neðanmáls. Ég mun alltaf græða á því í einhverju öðru enterprise seinna að geta sagt, sjáðu, ég kom þess á koppinn. Og þetta alveg eins og til þess með þegar ég hef sagt við þjóðveldisfólkið, þegar þau tóku við því að gera breytingar á stjórnarskránni og viðhalda þessu sjálf, þá sagði ég, nú verð ég bara einn af ykkur, nú verð ég ekki lengur sá sem endurist í þjóðveldið. Og ég gat gert það vegna þess að nafnið mitt verður alltaf neðanmáls. Eftir 150 ár, þegar endurist þjóðveldið verður fullrisið, eða 200 ár, ég veit ekkert hvenær það fullrís, en ég veit að það er baun undir dýnunni og ég veit að hún verður að baunagrassi, nafnið mitt verður alltaf skrifað á eitt laufblaði. Og það er nóg fyrir mig. Þú veist, þá verð ég löngu dauður. Þá verð ég kannski endurfæddur sem einhver aktivisti sem ætlar að dýbögga helvítis þjóðveldið. Þú veist, en það sem ég kannski að, þú veist, það eru 300 manns að horfa á live og ef allir væru að gefa 1000 kall á mánuði þá er það 300.000 kall, sko. Það er engin peningur. Já, munar slatta það, sko. Já, þú hefur áhuga á þessu, ég hef ekki áhuga á peningum, ég hef aldrei skilið þá, enda á ég ekki fyrir gleraugun. Nei. Þú þarft að fara að selja stinningalyf, eins og hann Alex Jones. Já, þú veist, ég er nú ekki með marga hlustendur, ég er með 80 áskrifendur á íslensku rásinni og 400 á þeirri ensku. Þú veist, þessi fjöldi er nú engin hópur, sko. Nei. Þetta er ekki áreinslunar virði. En það er reyndar, ég hef tekið eftir að útlendingar eru miklu meira til í að styrkja, sko. Ég fekk töluvert að styrkjum þarna á tímabili fyrir Scandinavian Report, sko. Já, ég fekk það líka smá tíma í fyrra fyrir mitt, en þú veist, það er ekkert, þú veist, það var nóg til líka að keypt nýja myndavél. Mér er ekki rosa vænt það, mér vantaði myndavél. Og ég nota hann stundum, mér er ekki ægilega vænt það. En svo fattaði ég, þegar ég var búin að læra á hann, að ég hefði átt að kaupa öðruvísi myndavél, sem hefði kostað nánast það sama. En núna eru líka, sko, það eru, ég sá ein stelpa sem ég hef verið með hérna, sem hún er líka markaðsfræðingur, hún hefur verið með svona vlog, sko. Já. Vídeoblogg og hefur verið einaði fremstu í því, sko. Og það kom einmitt frá henni núna í dag, þá kom frá henni, sko, já, hérna er þetta, Everyone's quitting vlogging. Að þetta vlog og þetta rant, eða veist, þetta er einhvern veginn, ég veit ekki, það er einhver svona, menn er að leita að einhverju nýju formi, sko. Í það sem ég sé, ég tók svona skúrki í þessi fyrra og voru að skoða eins þá sem að græða mest á AdSense og YouTube. Það er fólk sem er með 5 til 15 mínútur. Þau eru með mjög vel skilgreind viðfangsefni. Þau fylgjast með hverjir aðrir að gera það sama á þau sömu viðfangsefni. Þau spá í hvernig á ég að líta út, hvaða orð á ég að nota, hvaða hreyfingar á ég að nota,
hvaða lýsingu á ég að nota, hvernig mikrofón á ég að nota, hvernig myndavél á ég að nota. 80% af því sem þau fókusa á formið. 16% eru síðan val á viðfangsefnum og reyna svo bara að grafa þessi 4% þannig að enginn sé að pæla þeim. Og þau læra síðan mánuð eftir mánuð hvað virkaði best og þau skera frá sér. Þau pæla ekkert í. Menn eins og ég og þú, við hins vegar horfum á, ég þarf að útskýra betur document authority. Ég þarf að útskýra betur stjórnarskrá. Ég þarf að Sturla Jónsson, stjórnarskráin er brotin. Þegiðu Sturla! Stjórnarskráin er brotin. Þegiðu Sturla! Ég ætla að kjósa Katrínu því hún brosir svo fallega og hún er kommunískur feministi. Það spáir í hvað selur, en það selur form án innihalds. Ég og þú erum innihaldsálfar. Þú þarft að, ef þú vilt vera innihaldsálfur, þá verður að vera áfram innihaldsálfur. Já, þess vegna setti ég upp Red Rabbit. Ég vil vera innihaldsálfur, ég hef ekki áhuga á forminu. Ég veit það að það kemur svo dagur að ég verið með 10 milljón áskrifundur á fólki sem vil innihaldið. Já, þú sér það meira segja Corbett report, sko, það er orðið þreytt meira segja, sko. Já. Og hann hefur verið með töluvert að hann hefur verið News Next Week eitthvað, sko, og hann er búin að vera að reyna þetta Newsbud og þetta er allt saman einhvern veginn með kettlingunni hann að klikkuðu. Þetta hann er náttúrulega, sko, snillingurinn á öllum snillingunum með þessi vandræði með sitt form, sko. Hann er orðinn fastur í því hann er fann að trúa á það sem hann er að gera. Hann er fann að trúa á sannleikann sem hann er að boða. Og hann fattar ekki, hann er fastur inn í, sko, ok. Hvað eru margir? Það eru, ég var að skoða til dæmis, ég var að taka skúrk á rabbinunum, vinum mínum í gær eða fyrradag. Og ég fann einhvern nýjan rabbina sem mjög gaman að ég fann 3 nýja rabbina, einn þeirra mér sem póstaði og svo dauðsá ég eftir að pósta á hann af því að hann var svona populisti og svo ömurlegur. Svo fann ég einn rabbina sem að gat varla komið frá sér orði á hans að hósta. Minni mig á einhver stríddi mér í vikun og sagði, það er prumpað mikið í þessu vídeó. Svo skrifaði hann með prívatskilabóð og sagði, ég vona á fattir, ég var bara svona með góðlátlegt grín. Strákur í Ástralíu sem pælir ógeðslega mikið og margt að segja, sko. En þú veist, þú lendir í, eins og með marga rabbinana. Það var einn rabbini sem ég hefði gaman á að hlusta á í hitti fyrir að. Hann kallar sig spámenn, algjör ugludallur. Hann heldur þrumandi ræður alltaf 80, eins og David Icke, 80% af því það sama. En hver skipti sem hann póstar vídeó, þá fær hann 20-30.000 mann sem horfa á það. Sjáðu Morris. Morris er búinn að vera með 25.000 áskrifundur síðan ég sá hann fyrst. Þegar hann póstar vídeói þá fær hann að meðaltali 10% af þeim til að horfa á vídeóið. Það er meðaltali 2500 mann sem horfa á vídeóið frá hann. Og þannig hefur það verið frá því uppgötvan. Þú veist, sjáðu Jim Howe, hann er með 2500 áskrifundur, hann fær að meðaltali 400-500 áhorf per vídeó, stundum upp í 700. Sjáðu mig, ég er með 400 áskrifundur, ég fæ að meðaltali 50-75 sem að horfa á vídeóið. Þetta er sama hlutfall. Ég er með ákveðið form og ákveðið innihald sem hentar ákveðnum hópi neytenda. Þú ert það líka, Corbett líka. Það er enginn hins vegar sem nær eins og mogginn 60.000 manns á dag eða 100.000 manns á dag. Þú veist. Ég fekk eitt heitmeil í síðustu viku. Ég sagði, af hverju núna í þessari viku? Það var viku eftir að birtist lesendagrein eftir mig í mokkanum. Og viðkomandi manneskja les mokkan á hverjum degi. Þú veist. Ég meina, þú veist, viltu, sko, sjáðu hann að gauður þarna í Texas, trúbóðan, hvað heitir hann? Nei, hann er lúði. Hann er lúði, sko.
Æ, nei, hinn hérna Joel Osteen. Joel Osteen. Já, síónistinn. Hann heldur 16.000 manna samkomur. Já. Hvað er hann að segja í þessum 2 tíma samkomum? Hann er að segja fólki það sem það vill heyra. Á þann hátt sem þeir fíla að heyra það. Og okkur á hann $10 million eða eitthvað vegna þess að hann hefur vita á að tala til fólk sem á peninga og setur peninga í baukinn svo þeim líði betur yfir lífinu. Okkur, vegna þess að þau veit að þau eru rík út af hernaðarvél Bandaríkjanna. Og með því að gefa þeim peninga til Joel Osteen líður þeim betur yfir því að vera genósæti lokkið. Þú þarft að, ef þú vilt markasetja þig, þá þarft að spá í þessa hluti. Hvað viltu segja við hvern og hvaða hátt? Ég vil ekki spá í þessa hluti, ég hef ekki áhuga á þeim sjálfur. En það þýðir ekki að sjá það ekki. Nei, þetta er náttúrulega basic marketing 101, sko. Ég var hugsanlega með 5 sinnum fleiri áskrifendur ef ég myndi slökkva í sígarettunni, áður en ég geri vídeóið. Ég var hugsanlega með 20 sinnum fleiri áskrifendur ef ég myndi hætta að ropa, hósta og prumpa í vídeóið. En hvernig get ég verið rebel öðruvísin að vera rebel? Já. En það er greinilega að það er lítið fínar greiðslur í eyðimörkinni, sko. Já, en sko líka, sko þá er þetta incubation aftur. Ég átta mig á einu. Núna er ég búin að vera að gera ensku vídeó í 1,5 ár. Á tímabili var ég að gera 4 á dag, jafnvel 5 á dag. Ég gat ekki hætt, það var alltaf að streyma frá nýjar hugmyndir. Nú kemur með nýja hugmynd 3., 4. eða 5. kvölda. Þú veist, þetta fer yfir kurvu. Ég átta mig á því að ég get farið að skrásetja vídeóum mín, lista upp hugmyndirnar mínar og fara að gera það sem David Icke var að gera. Ég get byrjað að gera þetta í dag. Fá mig almennilega kameru, fara að klippa, fara að ákveða fyrirfram hvað ég tala hvernig ég geri það, klæða mig upp. Veist, meðan þú ert í incubation, þá er mjög gott að vera að ranta fyrir engan, fyrir bara 5 áhærendur. En þess að þá slípar hvernig þú talar, þú æfir málfar, þú horfir á vídeóin þín, þú sérð hvernig þú kemur fram og þú nærð að hugsa hvað er ég að gera vitlaust. Algjörlega objektiv. Síðan er tímabilið komið fram. Eins og David Icke sagði, hann er nefnilega gott rólmódel þarna. Hann er lengst kominn af röndurinn. Hann gerði risa mistök með þarna The People Voice. Það fór alveg húrrandi hausinn, sko, mikil særindi og svik og vesen, sko, þannig að hann hefur nú ekki alltaf verið straight shooter, sko. Nei, hann er jafn óheiðarlegur allir aðrir. En hann lifað á í 25 ár. Þeir sem eru fúlir út í hann, hvað eru þeir? Það man enginn, hvað heitir hann Chris Allen? Já, en hann hérna, sko, hann hefur alltaf verið með þessa World Tour, sko, hann hefur alltaf eins og rockhljónsveit, sko, hann rakar inn peningum þar. Hann gerði það ekki fyrsta ári, eins og hann sagði sjálfur, ég gat ekki einu svona fyllt símaklefa. Já, en hann hefur líka alltaf verið með bækurnar, hann selur gríðarlega mikið af bókum. Já. En sjáðu eins og Stefán Miljö, hann er með 511.000 áskrifundur, sko, hann er ekkert með neitt svo rosalega mikið áskrifundur. Nei, hann er að gera, hvað gera hann, setur hann frá sér, hann gerir eitthvað á hverjum degi. Já. Hann er með fórum á baku sig, hann er með vefsíðuna, hann er Freedom and Radio og þar er hann á baku sig með fórum af fylgjendum, hann er með söfnum. Það eru til haugar af vídeóum þar sem fólk er að ranta gegn honum sem var áður í söfnunum hans. Og þessum er ég að tala um krossferðarittarinn. Ég áttaði mig á einu þegar ég var með þjóðveldið og þegar ég er að heyra í fólki sem að tengist þjóðveldinu og pælingunum mínum, þá heyri ég oft fólk vera að tala um okkur vantar samfélag. Sjáðu bara þegar við erum að búa til litlar grúppur og svo gefumst upp á þessum grúppum að því fólk er svo klikkað sem kemur inn í þær og eitthvað svona. Já, ég er allan alltaf að því. Og hérna, Þórdís skamaði mig einhvern tíma og hún sagði, ég er í 10 grúppum sem þú addaði mér inn í og svo ert þú farin út úr þeim. Og helmingurnar er eitthvað sem hún stofnaði sjálfur. Það eru til 2 góðar grúppur sem ég stofnaði og ég veit ekki hvað er að gerast í þeim. Þú veist, ég átta mig á einu. Ég var í vottunum, söfnuður. Ég var í húmanistarhefingunni, söfnuður. Þú veist, nú er ég einn. Maður saknar þess að vera inn í safnaðarstruktúr. Og þú, alveg sama hvað þú bullar í mér, þú saknar þess sjálfur. Ég sakna krossins, já. Og frelsið þess að frelsið var rosalega góðu söfnuður, sko. Það er gott að vera í góðu söfnuði. Já.
Það góð tilfinning að tilheyra góðum hópi fólks. En ég áttaði mig á því í báðum þessum söfnuðum sem ég hef verið í, þó annar hafi verið humanistasöfnuður, að þú ert þar bara inni meðan þú trúir mainstreaminu sem söfnuðurinn trúir. Farðu út af sakramentinu og þú ert excommunicator. Já. Þú ert sendur í útlegð. Nei, hvar er söfnuðurinn þinn? Hvar er söfnuðurinn þinn? Þig langar í söfnuð. Og þegar þú ert með læfin þín, þá ertu stundum að halda predikum. Já, það eru svona sunnudagspredikanir, sko. Og það er ekkert af því, en þú ert að kvarta yfir því að söfnuðurinn setur ekki samskiptabókin. Já, það er hálf ónýtur söfnuður sem ég er með. Já. Ég þarf að skipta söfnuð, sko. Svo hvernig getur þú breytt þessu? Og það er allan að koma upp og yfirborðið ein aðferð sem er vitað fyrirfram að virkar. Já, ég ætla þess að þreifa á því, sko. Spurningin er hvað er fólk tilbúið að greiða fyrir, sko. Skiptir ekki máli. Nei. Skiptir enga máli. Þeir sem senda þetta er bara eins og Morrell sagði oft, það var svolítið góður punktur hjá honum. Hann sagði, sendu mig fyrir einum kaffibolla. Þú tímir að kaupa kaffibolla þegar þú ferð á útikaffi. Þá tímir að kaupa eitt latte. Sendu mig bara verð með hann á því. Á henni PayPalið. Og ég get haldið áfram að gera vídeó. Þetta er ekkert flókið. Sjáðu, The Young Turks eru með mjög gott módel. Þau byggðu þetta mjög gott upp. Sjáðu hana hvað heitir hún, Anna eitthvað sem er með honum. Hún klæðir sig alltaf sexy. Já. Og sjáðu hann, hann er með ákveðin típa, svona svolítið stór þrekinn, alltaf vel klæddur, en hann er stór þrekinn og svona hallarislegur þegar hann er svona að reyna að vera fyndinn. Stelpum finnst það sexy. Þau eru bæði að selja út á sexið. Alex Jones gerir það ekki. Hann er að höfða til ákveðinar típu af Confederate Suðurríkjafólki. Þessi 500.000 eða 5 milljónir sem eru afskrifundur af ásynans, þetta eru meiri hlutin af þessu fólki, 80% af þessu fólki eru Suðurríkjamenn, eru Confederates. Þannig að fá örugglega meiri hlutin af sínum afskrifundum bara úr Alabama og Texas. Reyndar sko, ef ég fer í Analytics hjá mér, þá megnið af mínu fólki, eða áhörundum mínum ungt fólk, sko. Óvart, sko. Ég hef ekkert vita á þessu hlutum. 19% af mínum hlustendum eru kvenfólk. Ég er mjög sáttur við það vegna þess að fyrir ári síðan var 12% kvenfólk. Markmiðið hjá mér það að ná 40% séu konur. Bara út af því að ekki að því að ég sé að reyna að veiða neitt, heldur ef ég næ þeim árangri með vídeón mín, að ég ná að tala til 40% mínum áhorfendum séu konur, þá veit ég búin að slípa vel það sem ég er að gera, ef ég næ þeim árangri. Vegna þess að mér finnst, eitthvað. Ég veit ekki, ég er náttúrulega svo áttaviltur með þetta, hvað er ég oft búin að, ég næ að halda aftur á mér undanfarið að ég sé hættur að gera vídeó. Ég byrja alltaf daginn eftir. Ég meina það, mér langar að hætta þessari vitleysu. Já. En þetta náttúrulega líka þróunarsaga, sko, þetta ekki, við erum náttúrulega báðir að þróa. Við erum náttúrulega fyrsta lagi við ennþá að slípa eða ennþá að vinna í hugmyndafræðinni, sko. Hugmyndafræðin mín á svona 95-99% tilbúin. Já, við erum samt ennþá að skoða, sko. Já, maður gerir það, en ég fólk áttar sig alveg á því ég að selja trú. Og fólk ekkert tilbúið að kaupa það 1, 2 og 3, sko. Ég átta mig á því þegar ég sé aukningu á efninu frá mér, þá það fólk sem að addaði mér þrátt fyrir það að ég sé að selja trú. Já. Þannig að ég náttúrulega, setti mér rosalega hátt markmið. En
það hefur líka á leiðinni, hefur fólk kritiserað mig fyrir að þessi og há, já, hérna, og fólk hefur bara sagt það við mig, veist, ég nenni ekki að horfa á þetta, menn þetta er svona, sko. Ég vil bara fá svona kastljós stíl á þetta, sko. Það eru neytendur, sko. Ég er náttúrulega bara að prumpa á þá. En sko, hérna, hjá mér þá er þetta 16% konur. Bara 16% konur? Já. 84% karlmenn. Ég er með 39 frá YouTube channelnum, 20%. Ég hef ekki skoðað Analytics fyrir íslensku rásíminu. Nota bene, íslenska rásímin hefur einn kost. Ég er ekki með nema 80-90 áskrifundur. Það fækkaði 2 þegar ég opnaði úlfahópinn. En ég fæ að meðaltali 80-90% af þeim horfa samt á vídeóinu. Já. Ég er að nálgast 200.000 views. Ég er í 198.800 views. Íslenska rásímin er búin að fá 20.000 views. Ég er með næstu 2 milljónir mínúta óvast. Ég skoðaði einhvern tímann Scandinavian Report daginn. Ég held að ég sé að verða búin að ná þér þar. Svona ef við förum út í samanhang. Já. Það er svona stutt í það. En nota bene, þú voru ekkert gert þar lengi. Nota bene, eitt sem er merkilegt við í ensku rásina mína, að því að ég náttúrulega, já, við vitum alveg að ég er ekkert með neitt, ég er ekkert að vera óbúslega frægur, sko. En ég er samt óslega ánægður með það sem er þarna í gangi, þó að tölurnar sé lágar. En það er svolítið merkilegt að 2 af vídeónum mínum eru bara skyrocketing. Þú veist, Júli Bersmin á vídeónu mitt sem er ykkur 10 eða 14 mínútur er komið yfir 13.000. Og fullt af kommentum og fullt af lækum líka. Og svo gerði ég vídeóndaginn Robert Mugabe og það er komið held yfir 3.000 bara á mánuði. En þarna eigum við reyndar að því við erum svolítið markaðsrefir, sko. Við eigum í raun að geta náð árangur á ensku rásunum bara með þessum orðaleikjum, sko. Já, þú ert miklu betri ég í þessu, margast betri. Og þar var ég að spá í með Red Rabbit, sko, að það er svona klift vídeo, bara high professional, sko, og væri orðaveiðar, sko. Já, en sjáðu RT, ég meina, þú veist, þeir eru stór rás, þeir blandu svo bara saman, 2 mínúna skot, klukkutíma skot, þú veist. Já, mér finnst YouTube-rásin þeirra ekki mjög professional, reyndar. En svo þeir með Robtli líka, en þeir nota frekar playlista. Margir eru meira bara í playlistum, sko. Sjáðu til dæmis Telesur og Telesur English. Þú veist, Abby Martin er komin þangað, Tariq Ali er þar. Þau eru bara með playlista. The Empire Files og Analyzing the Global Empire, eða hvað heitir hjá Tariq Ali. Og Abby Martin er að koma til aftur. Hún hljóp út úr RT með nefið upp í rigninguna. Hún væri orðin svo ægilega merkilega og eitthvað, og hún er náttúrulega ennþá merkileg með sig og hún hefur svolítið efni á því, þetta er flott stelpa og hún er oft með gott efni. Og svo var hún í svolítið tíma í bara að gera hitt og þetta og reyna að taka út úr bankanum hvað hún var æðislega, en það leit enginn við henni. En núna er hún komin til Telesur og með Empire Files og er að gera svipaða hlut hún gerði hjá RT og það er að byrja að gera sig. Maður er að byrja að fylgjast með rásunum aftur. Mér leiðist hún alveg hrikalega, sko. Mér finnst hún ægilega montin eitthvað. En þetta er raun rosalega merkilegar tölur hjá mér að þeir sem horfa mest á mig eru aldrei 25-34 ára. Ég held að ég sé með næsta þrepp fyrir ofan. 28,6% eru 25-34, 23,2% eru 35-44, 45-54 eru 23,3%. Svo er spurning með ákveðin heilindi, vinsælustu vídeó mín. Það eru 2 vídeó sem ég gerði París í fyrra og 1 eða 2 vídeó Brussel sem ég gerði líka. Þetta voru lengi vel vinsælustu vídeón sem ég hefði gert. Og síðan þegar ég fattaði það,
hef ég forðast að fjalla helst falska fána. Ég vil helst ekki gera það. Ég vil Hvað segirðu? Slitna aðeins. ekki fá, halló. Já, slitna aðeins. Já, ég segi, ég vil ekki fá háar áhorfstölur út af falskum fánum. Nei, það líka mjög mikið gagnrýnt, sko. Þetta bara persónuleg skoðun, sko, ég meina, þú veist, ég sagði, nei, ég vil ekki, ég bara ætla ekki að vera fjalla falska fána og geta aðrir gert sig fræga á þeim. Ég ætla ekki að gera það. Ég er mjög stoltur af því, ég meint, að vinsælasta vídeóið mitt Júrij Bezmenov. Eitthvað sem ég átti aldrei vona. Þú veist. En það hérna á aldrinu 55-64 þá ég með jafn mikið hlutfall af konum og körlum, sko. Cool. En þannig að það svolítið athyglivert fyrir mig sem markaðsfræðing að vera með þennan 25-34 aldur svona sterkan inni hjá mér, sko. Svo allavega, sko, ég meina, ég til að tvisvar eða þrisvar sagt eitthvað Afríku og ég fengi ábendingar frá fólki sem sagt, segðu mig meira frá Afríku. Já. Og það svona að mér sko, eitt af því sem að ég hef, út af því að vera svona servitur og vera bara að ranta á minn hátt við eldhúsvaskinn, ég get leyft mér að segja hvað sem hvað sem hvaða heimshluta sem hvenær sem Ég ekki að fullnægja neinum áhorfendum. Þú getur verið með tvær rásir, sko. Það snilldin mikla. Það nefnilega í þessum stóra samhengi tengjast ekkert svo mikið, sko. Já, ég veit. Og meira segja ég að spá ég að hafa Red Rabbit, ég kom aldrei í myndavél í Red Rabbit, sko. En svo djedraism, flattigurinn, sko. Ég sá hann bara í fyrsta vél í myndavél í gær, sko. Þá var hann í viðtali hjá Lifte Veilgaur, sko. En ég veit ekki, jú, þetta skemmtilega pælingar. Ég segi samt aftur það sama og ég verið að segja. Sko, þegar ég fæ gleru, þá fer ég að skrifa meira aftur. Ég eiginlega fekk meira út úr því að skrifa á blogginu mín og ég var að byrja að fá ágætis heimsóknir á blogginu mitt og ég hef eiginlega ekkert bloggað núna í 2 ár, sko. Já, ég held reyndar að skrifamáli þetta að dala mikið. Þetta verði næsti miðill veraldar verður vídeóin, sko. Og orðin það, sko. Og líka útvarpin, sko. Að þú getur, eins og núna þegar ég að vinna, þá hlusta ég bara á tune in, sko. Þannig ég að spá ég að fara með allt líka í hljóðfæla, sko. Já, maður þarf að hafa þetta fókusað nú, þú veist, og það og bara eins og Daniela vinkona mín var að reka sá, bara með SoundCloud, þeir eru jafn smámunasamir og YouTube varðandi copyright. Já. Hún setti upptök á SoundCloudi sitt þar sem hún spilaði sko, eitthvað þekkt verk á píanó og þeir fengu copyright suggestion af því að spilunin hennar var eitthvað lík spilun frá eftir einhvern annan. Já. Og ég veit að þetta var hennar eigin upptaka, sko. Þetta var upptaka sem ég hlustaði á með henni þegar hún gerði hana í sumar. Já, þeir eru með róbóta, sko. Já, ég veit það. Og ég sá síðan að það vinir hennar eitthvað að vinna með henni því að finna út úr því hvað best að gera. En þau reyndar eru að flest að skrifa í hebreu, sko, því hún náttúrulega í Ísraeli. En hún að gera mjög góða hlut í músík og búin að vera að þróa sig áfram svolítinn tíma. Þú manst þegar ég ræfst við hana Holocaust á svona tíma. Það allt búið að jafna sig. Já, einmitt. Og hún spurði mig einhverjum daginn og ég sagði við hana, það var í prívatskil og hún sagði, já, til þess að svara þessu þá þarf ég að tala Holocausti. Þá sá hún, að sleppum við bara, sagði hún og brosti. Já. En það svona ef við tölum stefnumótin í þessu, ég hef líka spáð í að, sko, nánast bara slökkva á Scandinavian Report, sko, og fara bara yfir í Red Rabbit og að ég kom aldrei í myndavél, sko. Af því það ef maður nær í gegn á þessum ensku rásum, sko, og sko Scandinavian Report komin í þennan flokk þar sem að þeir
sem svona fake news flokk, sko. Þannig að ég fæ ekki bara birtar auglýsingar á fullt af þessum vídeo. Já, gleymdu þessu auglýsingadæmum, þau eru bara pirrandi. Já. Ég ekkert svo eini sem farin að sjá auglýsingapælingarnar sem neikvætt. Nei. Þú veist, það eru söm vídeo, maður fer inn og það eru til nokkrar rásir, ég horfi oft mikið fyrir svona 3 árum, þá hafði ég gaman að því að eyða einn og einni kvöldstund að hlusta á Alan Watts, gamlar upptökum honum. Já. Núna orðið svo mikið af rásum, sko, sem þú veist, sem eru hlað af því það auðvelt að ná sér upptökurnar hans, útvarpsupptökurnar. Ég áver sjálfur á MP3 formi, allt efni sem hann publiseraði á þessum tíma. Ég fann þetta einhvern tímann niðurhalaði, þetta einhver 3-4 gigabæta efni. Já. En sonur hans á copyrightið á þessu, eða að nota það, svo að maður getur ekki upplóta þessu, þannig margar af þessu rásum hverfa, menn upplóta efni frá honum, svo hverfa þessar rásir, eru copyright claimaðar og eru hverfa. En svo eru margir sem eru að henda þeim inn, drita inn sko auglýsingum á klukkutíma upptöku, bara alveg 10 auglýsingar inn og þú ert að hlusta, þú ert kannski að leggja kapal og ert að hlusta eða eitthvað. Svo allt í henni kemur auglýsingin að keyptu Audi eða styddu feminisman eða eitthvað, þú veist, maður bara, heyrðu nei, ég nenni ekki að hlusta það. Nei. Ég orðið þannig, þú veist, vinsælt fyrirlestrefni dritar inn auglýsingum, ég hlusta ekki á það. Já, ég nota aldrei þessar vídeoauglýsingar, ég nota bara litlu. Já, nei, þú sér, það truflar ekki, sko, en hinar auglýsingarnar bara, þú veist, ég hlusta ekki á þessar rásir, sko. UFO channelin með þetta allir. Ég bara, þú veist, ok, þú veist, do it, but it's not for me. Já, einmitt. Þannig að maður fær svona þess að, þú veist, ef það eitthvað sem virkar neikvætt á þig, þá mun að virka neikvætt á aðra líka, sko. Já, það pirrar mig ekki þessar litlu, sko, það pirrar mig ekki. En vídeoauglýsingarnar eru bara stundum komaðar í allt öru voljúmi og það er bara, það mun ekki vera vinsælt. En það getur maður stilt það ef þú ert með monetize, ef þú bara velur, heyrðu, YouTube, let YouTube decide, sko. Já, ég stilli af þessar, ég stilli ekki vídeoauglýsingar, sko. Já, þá koma bara borðarnir, sko. Já. En það langt best, eins og hann gerði hann chrischris.com. Hann reyndar ekki með það dómen lengur, hann kom með eitthvað annað dómen. Það var svolítið sniðug hugmynd, þetta Íslendingur sem var í læknisnámi. Hann fór að blogga heilsu á ensku. Og það kom svona einhverju fréttamokkanum með það að hann var að græða fett á þessu. Hann var að einhverju leyti að birta AdSense, en það sem hann var raunverulega að græða á. Ég rýndi svolítið vel í hvað hann var að gera. Og hann komið með stóra vefsíðu núna, þau eru 10 sem að blogga saman. Bara hann með penna í vinnu hjá sér í dag. Hann búinn að búa til mjög gott enterprise út úr þessu. Ég man ekki hvað það heitir lénið hans. Það sem hann að fjalla næringu og heilsu og alls konar hluti. En hann að selja bækur. Bara eins og með David Icke, hann að selja bækurna sína. Þú veist, líkar þið það sér að gera? Keyptu þá þessa bók. Og það það sem hann var að gera. Þú veist, ef þú varst að lesa greinarnar hans, þá voru linkurinn að skráði þig á póstlistan. Þá færðu póst og þá færðu áminningum að kaupa þess bók. Og svo eru menn líka að gera, þú veist, selja svona efni eins og hvernig færðu flata maga og eitthvað svona dót, sko. Þetta selur, ok, það kannski svolítið low að selja svona efni, en ég meina, þú veist, þú þarft að lifa á einhverju. Eins og George Soros sagði, I do immoral things at work, but I also do moral things as my hobby, ég meina. Þú veist, hver ætlar að dæma þig að leikslokum hvort þú ert að gera rétt við rangt? Það er bara þín eigin samviska sem gerir það. Já. Og eins og Martin Luther sagði, samviska þín er channel til Guðs. En svo get ég líka, þú veist að lesa úr því versi. Ég hef líka veltið fyrir mér að gera sko markaðsmál. Ég mjög lunginn strategisti, sko. Og það tengist náttúrulega þessu sem ég að gera í auglýsingabransanum, sko. Já, þú mátt líka opna bara líka rás og taka klippur á efninu mínu og markaðssetja og gera okkur báða heimsfræga og rukka fyrir það. Já, þetta rant selur ekki. Það spurningum. Nei, ef þú kemur með naut
og segir fólk viltu nautasteik, þá segir bara fólk, oi, veist, en ef þú ert búin að slátra nautið, flá nautið, þá getur þú búið fólk upp á T-bone steak Já, á diski. einmitt. Nei, það kemur, þetta er líka svona milestones bara, þú veist, fólk, og líka fleiri að pæla í þessu, sko. Hvað virkar og hvað virkar ekki, sko. Já. Eins og þessi dama hérna segir, everyone's quitting vlogging. Let's color. Við þurfum að lita. Ok, lestu þessa settingu aftur og segðu mér hvað hún raunverulega segir. Hún að segja þetta, everyone's quitting vlogging, let's color. Nei, þetta ekki það sem hún að segja. Heldur. Hvað segir setningin? Everyone's quitting vlogging til 80% af áhorfendum. Ég veit ekki. Er allir að hætta vlogging? Af hverju? Ég ekki búin að hlusta á hana. Nei, þetta er subliminal spurning. Þetta fær fólk sem hefur engan áhuga á vlogging til að smetla á linkinn til að vita af hverju. Hvað er fólk að gera? Er það? Ég hef engan áhuga á þessu. Segðu mér það samt. Hún bara klár í subliminal markaðssetningu. Já. Hún hefur verið líka á sko ráðstefnum þessi stelpa, þar sem að verið að tala social marketing og fleira slíkt. Það borgar sig að vinna heima vinnu. Já. Nei, ég er nú hérna að bulla hluti sem ég hef engan áhuga í rauninni. Ég er miklu meira áhuga á þessu ég. Skeljaskryptur. Já. Ég það kom alltaf svona milestone, sko. Það er búið að vera svona bara rant rosalega lengi og rantararnir eru búin að koma Trump í embætti, segja þeir, sko. Já. Og þannig að musterisreglan mun væntanlega reyna að surfa þetta rant, sko. Sko, ég byrjaði að segja fyrir tæpum 2 árum, þegar ég fór að fatta hvað allir voru að bíða eftir einhverju vakningu sem var að gera. Þeir munu stýra þessari vakningu og framkalla eitthvað sem fólk mun segja þetta vakningin. Já. Það er það sem þeir eru að gera líka í íslenskum stjórnmálum. Það verður að stýra allir inn í Sameinuðu þjóðirnar, sko. Sjáðu bara Trump, hann hefur verið í viðtölum hjá Alex Jones. Hann stýður conspiracy theories. Yay! En hann vill taka Snowden af lífi. Hann vitnaði í Wikileaks. Það er staðfesting á því að hann sé í vakningunni. Nei, það er staðfesting á því að Wikileaks er Pentagon-verkefni. Já, Snowden er svo mikið CIA, sko, þú veist, ef þú sérð ekki gegn það, þá er bara Guð hjálpi þér, sko. Já, við erum svo löngu búnir að vera þarna, sko. En ég reyndar það gæti verið að ég myndi, það er reyndar kitla mig svolítið, það er Super Jesus koncepti, sko, sem þú varst að segja á þannig, ég ætti bara að gleyma. Nei, ég er ekki að segja þér að gleyma því, ég er að segja þér að hætta að vera að hugsa það. Já, en málið það að ég hef líka velti fyrir mér að hætta öllu hinu en fókusera á Super Jesus, sko. Já, gerðu það eða ekki. Já. Þú veist, ok, tökum þetta svona. Segjum sér svo að þú finnir einhverja leið, hvort sem það er svo sem að ég stakk upp á eða einhver önnur, og við vitum að það verður einhver önnur. Þú finnur einhverja leið til að markaðssetja Frelsi TV og fara að sjá eitthvað pening út úr þessu. Hvort sem það er 100.000 kall á mánuði eða 500.000. Þegar þú ert búin að gera það í 1-2 ár og þú getur unnið við þetta 3 tíma á dag, þá getur þú farið að setja hálftíma á dag í að þróa Super Jesus. Já, en Super Jesus, sko, þá myndi ég stofna söfnuð, sko. Og ég veit það. Þá er það meira, sko, fólk myndi bara, þetta er bara skatturinn hvað sem er og fólk til í að fara í þetta, hvað heit söfnur, fúpar eða súfistar eða. Bara eitthvað, það er eitthvað sem virkar. Fólk er alveg sama að skrifa eitthvað bara, bara látum þetta fara þarna. Myndirðu hafa samvisku til þess að búa til svoleiðis? Það er spurning. Af því það er svo, þú ert komin svo langar vegalengdir frá þessu. Já. Það er spurning, sko.
Það spurning, sko. Ég enginn Jesú Kristur, sko. Já, en þú sko, takk þetta svona. Segjum að þér takist að búa til rás sem hlustaði á. Sjáðu hvaða breytingar að gerast á Íslandi í dag þar sem fólk að bregðast við okkur. Já, já. Þeir að kjósa forseta út af því sem að ég verið að gera síðustu 4 ár. Já, já. Pældi því. Pældi hvað þetta mikið, hvað rangt getur haft mikil áhrif. Jú, jú. Þú veist, don't worry too much. Vegna þess að það eitt sem ég áttaði mér bláum daginn. Af því maður alltaf, sko, þegar maður að ranta, fólk áttar sig ekki á því, þú áttar þig á því. Þegar þú ert að ranta, þá ertu líka að hugsa upp á þetta. Þú ert búin að taka inn þekkingu, þú ert að hugsa hana, svo ferðu að tala hana og þá verður úrvinnsla. Mikil úrvinnsla. Þú lærir það sem þú rantar óbeint. Og þú vinnur úr og þú verður að tekja þeirri punkta. Ég fatta allt í neitt. Þú þarft ekki að segja fólki hverju þú trúir. Þú þarft ekki að segja fólki hvað þú trúir á. Þú þarft ekki að segja fólki hvað þú stendur fyrir. Ég var að pæla í þessi Sabbatur Úlfahópin þegar eitthvað fólk sagði við mig, hvað ert þú að fóra út í stjórnmál? Þú tengist ekki svona bulli og svona spillingu. Ég sagði, ég ekki að fara út í stjórnmál, ég að fara að nota mína hæfileika til að skipuleggja stjórnmál. En svo hætti ég reyndar við það og dró í land með það. Af persónulegum ástæðum. Ég áttaði mig á því að ég hafði bara ekkert heilsu í þetta. Það var nú einfaldlega þannig. En ég áttaði mig á því, ef þú standur upp á hól og segir fólki allt sem það þarf að vita bílvélar, en það sem þú stendur fyrir trú á eitthvað annað, það mun alltaf endurspeglast án orða í öllu því sem þú ert að gera. Ef þú ert heill í því hvað þú trúir á, þá alveg sama hvað viðfangsefnið verður, það mun alltaf endurspeglast. Sjáðu Jordan Maxwell, ég fíla hvernig hann segir frá hlutum, ég fíla hvað hann talar ég treysti mér til þess að sjá þegar 60% af því bull. En mig langar að heyra þessi 5% sem ég veist ekki Síðan þegar ég búin að hlusta á hann, 3-4 fyrirlestra, þá ég búin að sjá, heyrðu hann frímúrari, ok, fínt. Svo líður smá tími og hugsa, heyrðu ég ætla að rannsaka hann. Já, ok, hann hefur allt annað nafn. Hann búinn að skamma hana, að svíkja fé út úr nánast öllum sem hafa tengst honum. Maðurinn eitt risastór lygi. Þú veist, hvað stendur hann fyrir? Ekki neitt, sjáðu, hann horfinn. Það enginn að tala við hann í dag. Síðan ég gerði vídeó í sumar, hann frímúrari, enginn að hlusta á mig, en síðan enginn að hlusta á Jordan Maxwell. Sko, ef þú ert heill, þá hefur það sem þú ert að gera áhrif. En það náttúrulega það sem við erum að upplifa líka núna, sko, allavega ég, að sko, maður búinn að opna á Rauðahafið. Það eiginlega bara case closed, sko. Ég opnaði ekki Rauðahafið og ekki þú heldur. Já, það á íslenska tungu við opna þetta Rauðahaf sem blasir við núna. Ég held að þessu fáir sem hafa eitt í allmiklum tíma og orku í því að velta við öllum þessum áran steinum sem við erum búin að vera að velta við. Ég gerði það ekki, ég bara leiði notkunum minni tungu til þess. Þetta ekki mitt vald, þetta ekki þitt vald. Þetta Rauðahafið að klofna vegna einhverja orða sem eru sögð. Okkur voru gefin þessi orð. Vegna þess að við kunnum að fara með þau. Ég ætla ekki að eigna með neitt þarna. Sem með Móses, hann klauf ekki neitt, það var stafurinn sem hann sló hafið með. Nei, stafurinn gerði það ekki heldur. Já, það segir sagan. Nei. Jú. Nei. Hann sló hafið og það splittaðist. Nei. Hann lyfti stöfnum og hafið splittaðist. Hann sló ána Níl og hún varð að blóði. Já, já. En þetta nú hlutir sem ég skulum ekki drífast en ég ekki að vinna í eigin krafti. Nei. En þú mátt vinna í þínum krafti ef þú vilt. Ég ekki alveg ekki að gera. Þú veist það þarna sem maður komin á, sko, Rauðahafið opið fyrir þá sem vilja ganga yfir. En þeir sem ætla að reisa gullkálf þegar koma yfir, verða þetta efnir. Já, já.
Nei, það er náttúrulega, sko, ég ekki að segja að þetta sé bara allt saman ég eða mér að þakka sem þetta alls ekki. Maður er alltaf bara hluti af ákveðni hreyfingu sem í gangi, sko. Það eitthvað í gangi, það það eina sem er alveg ljóst, það eitthvað í gangi. En sko, það sem líka kannski ákveðið vandamál í dagskrárgerð Frelsi TV að, þú veist, það ég meina, það fátt fína hluti sem á eftir að opinbera eða fletta ofan af. Ég veit ekki. Það er nánast allt, ég veit ekki neitt stein sem ég eftir að snúa við. Ég veit það ekki heldur, ég vissi ekki neina af þeim steinum sem ég snúi við fyrirfram. Nei. Ég bara kom að þeim með þokinkunni og ég velti þeim við með tonni. Og það ekkert mitt, ég var bara leiddur áfram, þú veist, ég ekki að gera lítið úr því að það ekkert hver sem er leiddur að steinum. Það þýðir að maður hefur eitthvað til að bera sem að Guð sér og notar. Og það auðmjúk aukandi að fá að taka þátt í þessu mikla verki. Mér finnst það bara æðislegt. Ég ekki að gera lítið úr því, en ég ætla ekki hins vegar að fóðra egoið mitt á því. Nei, ég ekkert að því heldur. Ég meina, ég hefði ekkert heldur geta farið í þessa ferð nema út af þeirri guðfræði sem ég hef lært og út af kynnum mínum við Jesú Krist sjálfan, sko. En það tvisvar búið að sýna mér þá síðan einhvern tímann í vor. Það stærra verk framundan, en það veit enginn okkar eða þessi stjáð. Það bara þetta. Það stærra verk framundan þegar það kemur. That's it. Þetta búið að sýna mér tvisvar með ólíkum sýnum og ólíkum orðum. Það stærra verk sem verður unnið þegar það kemur. Já, það rétt hjá þér, sko. Það það sem ég stundur líka sagt, sko. Ein ástæða fyrir ég að gera þetta að, sko, þegar allt fer að hlammast niður, sko, þá þessar upplýsingar komnar út. Það ótrúlega erfitt að koma þessum upplýsingum á ákveðnum momentum, sko. En núna lag að koma þessum upplýsingum út og þess að maður alltaf hvatt fólk til þess að segja öðrum að horfa á alla rásina upp, sko. Að þessar upplýsingar alveg fullt gildar, sko. Já. Að þegar allt reynur til helvítis að þá ekki þetta, ég meina þegar Sameinuðu þjóðirnar fara að loka rásum og fikta í öllu draslinu, þá lokast Rauðahafið aftur, sko. Það fullt af rampinum sem að tala gegn Sameinuðu þjóðunum. Það fullt af kaþólskum leikmönnum að tala gegn Sameinuðu þjóðunum. Hver Sameinuðu þjóðirnar? Sameinuðu þjóðirnar. Það fullt af múslimum að tala gegn Sameinuðu þjóðunum. Já. Ég veit ekki marga húmanista sem að því. Nei, en við sjáum að með hverju árinu, sko vottarnir voru mjög viðnir við að tala gegn Sameinuðu þjóðunum þegar ég var það fyrir 30 árum, eða 25 árum. En þeir búin að kvitta fyrir Sameinuðu trúarbrögðin, þannig að UNR.org, United Religion eitthvað, eitthvað, það UNR.org eða UNI.org, ég manna bara ekki. Ég bara manna það ekki, en vottarnir búin að kvitta fyrir að taka þátt í. Það fullt af fólki sem bara núna ár frá ári, það sífellt fjölga þeim röddum sem að hrópa Sameinuðu þjóðirnar niður. Og bara þetta þegar ég debunkaði UNESCO og World Heritage Site núna fyrir fáum vikum, það var opnun fyrir mig, ég sagði bara fokk. En sko, hvað kom mér á sporið? Það sem kom mér á sporið var þegar það komu fréttir á Íslandi að umhverfisráðuneytið ætlaði að gefa UNESCO allt hálendið. Nákvæmlega. Þetta fekk mig til að skoða þá og allt í einu fattaði ég hvað þú veist, og ég meina, þú veist, þetta sá ég ekkert fyrirfram, þetta bara kemur. Þetta eins og þegar Williamson biskup, kaþólskur, nánast, sko hann nánast excommunicated í kaþólsku kirkjunni þegar hann bendi mér á, þú veist, glorification of the human intellect, the humanism, þú veist, já, heyrðu, fuck me. og þar með, þú veist, það kemur steinvala og fortjaldir einhvern. Aftur og aftur og aftur. Ég ekki arkitektin að þessu. Fræðimenn og farisegar, það djöflarnir sem við höfum dregið og eftir okkur í gegnum aldirnar. En ég orðinn þreyttur, ég þarf að byrja að vinna í fyrramálið. Já, ég hafði ekki einu svona önirki til að byrja. Nei, það oft þegar maður byrjaður.
En Það er búið að vera oft öðru hvoru núna undanfarið að ég er bilað þunglindis í svona 2 daga eftir djúkaðan. Það er úttengt ykkur orku í mér sem að ég bara hef allir. Þess vegna er ég svona, þú veist, það verðist ekkert mál fyrir mig að ranta við eldhúsvaskinn minn, en ég þarf að fara vola vandlega með orkuna mína síðustu mánuði. Það er tæpur. Þetta var nú mjúk köfun í kvöld, sko. Þú ert búin að vera svo góður við mig í kvöld, sko. Já. Þetta er misjafnt, þetta er ekki alltaf það sama. Sko, ég sé eitt, eins og, þú veist, ég sé eitt. Við sem að erum að taka þátt í þessu, sem ég veit ekki lengur hvað er, þó ég geti talað um það endalaust, þá veit ég ekki lengur hvað það er. Þá sé ég að við sem erum að taka þátt í því, við erum að breytast. Já. Absolutely. Ég sé það að við sem göngum skaparanum á hönd, ef ég má orða það þannig, hvernig svo sem menn túlka þessi orð, sem tökum við leiðsögn og við leiðbenningu og vinnum með, tjáum okkur það, gefum vitnisburð og erum að taka skref á þann hátt sem fólk skilur það. Þú veist, ég og þú og fleiri kringum okkur, það er líka fullt af fólki að hlusta á okkur sem er þögult. En ég fæ stöku sinnum ábendingar og athugasemdir frá fólki sem er að benda mér á hluti, sem er að pæli því sem við erum að tala um. Og þú sér að við báðir erum að nota hugtök frá öðrum, eins og þú hefur útskýrt fyrirbærið með uppvakning og uppskiptinga. Þú veist, við erum að nota hugtök frá, þú veist, öðrum líka. Þetta breytir. Þetta hefur áhrif á okkur sjálfa og þá sem er í kringum okkur. Og það er eitthvað að gerast. Það er reyndar óbúslega fáir á erlendur ásónum sem eru á þessari dýpt sem við höfum verið á. Með góleminn og steinlímið og ég held að við höfum náð ákveðnum greiningum, sko, sem að ég hef ekki séð hjá öðrum erlendi, sko. Ég er alveg og líka þetta með Við mögum ekki gera lítið úr því að fólk fyrir 1000 árum var byrjað að sjá að það kæmi ljós, yrði kveikt ljós á Íslandi. Já, ég er reyndar á því að við séum ekkert að finna upp hjólið upp á nýtt, sko. Þetta er eitthvað ég var ekki að segja það verður enginn fundið upp nýtt ljós, en það þarf átak til að kveikja á ljósi sem hefur verið sett undir mælikvarða. Já, nákvæmlega, hárrétt. Og það þýðir, og það er líka auðmýkjandi vegna þess að ég sé að þetta er ekki mitt og þetta er ekki þitt. Það er ákveðin blessun hér í gangi. Og ég segi ekkert meira það, vegna þess að annars fer ég að tárast. Vegna þess að mér finnst þetta ekkert vera lítið. Nei, það sem að við náttúrulega höfum báðir gert, sem er kannski svolítið uník, er að við, allavega ég, hef bent á að, sko, þetta er í raun bara endurtekið efni frá Babylon, sko. Já, það er alveg rétt. Þetta er bara, ef þú mistar að þeirri bíómynd, þá... Ég meina, ég sjá það bara eitt, Axel, ég meina, hversu mikinn stöðning höfum við veitt hvort öðrum síðustu 2 árin? Það er töluvert mikill stuðningur, sko. Þegar við byrjuðum að djúpkafa, ég var eiginlega hættur. Ég gerði 20 vídeo, bara upptökur, sem ég límdi ljósmyndir við, hendi svo netið og segi, nú er ég hættur ljósmyndir. Hvað heldur að verið mér mikil hvatning í rauninni að þú segir, ég er að fylgjast með vídeónu þínum og þarna varst að tala um eitthvað gott þarna og þarna varst að tala um, já, nei, ég ætla ekki að segja þér, þetta var helvits vitleis að segja þarna. En ég meina, það er hvatning fyrir mig. Ég veit það að þegar ég er að gera vídeo allavega Axel hlustar á þetta. Já, ég meina, þú ert einið sem að hefur verið að segja eitthvað að viti. Það er að hlusta á. Flest allir aðrir sem ég er að tala við ég er að skilmast við þá í heimskunni, sko. Þeir bara, hvað er þetta að meina stjórnarskráin sé blekking? Ég meina, hvað meinar þau? Hún sé dóttir hún gildi og hvað meinar með þessari ávísuninni? Ég meina, hvað þýðir þetta? Hvað meinar þau? Fólk meira segja þeir sem er að hlusta á okkur og borga aldrei fyrir bíósýningarnar kveðja til musterisins og þar hópmenna er að horfa á okkur, sko. Já. Að þú veist
Já, ég veit ekki, það bara, fólk svo happy í heimskunni, það ekkert að eiga við þannig, sko. Jú, þau mega það fyrir mér, en ég meina. En það það sem að gerast náttúrulega með alla þessa hreyfingu, að sko, og þú sér það líka að sko stríðsglæpamaskínan að hiksta, sko. Hún sko ástæðan fyrir þegar við fórum út úr Brexit náttúrulega víglínan að breytast og þú sér að ef þeir hefðu fengið að halda áfram með stríðsglæpamaskínuna og rantlið hefði ekki allt saman komið, þá væru þeir löngu búin að klára Sýrland, sko. Þeir fengu ekki no-fly zone yfir Sýrlandi. Þannig að það verið, þessi upplýsingamúvment að vinna þrekvirki, sko. Í að stöðva stríðsglæpamaskínuna og að dismantla þessa helvíti Sameinuðu þjóðir. Þeir eiga eftir að fara í köku, sko. Og margir að vinna þarft verk og ég man til þess eftir því þegar Russian Bear og Joaquin Flores töluðu saman Morris og ég vissi ekki af því fyrir þú benti mér á það og ég hlusta á það og ég gerði vídeó á Alternate-rásinu minni þar sem ég svaraði þeim. Það vídeó sem búið að fá yfir 200 í áhorf, sko, eða í kringum það 190-200 og ég var svona óbeint að gera það þegar ég vona þeir myndu sjá það, sko, og sjá að sér því að þeir veit ekki hvað, það var viss missir af þeim þegar Morris hætti að tala við það. En sko, þeir bentu á eitt, þar sem þeir voru að tala saman, að þegar Líbía var tekin í nefið, þá var Morris var einn af þeim duglegustu í að debugga Líbíu á sínum tíma. Á meðan það var að gerast. Svo eru fleiri búin að taka við. Tariq Ali til hans búin að taka Líbíu alveg í beinið með 2 mjög góðum viðtölum við líbískan prófessor. Svo ég gleymi alltaf nafnið hann. Ég ekki sammála að Morris hafi staðið þar fremstur, sko. Nei, ég hef enga skoðun á því. Ég bara að segja það sem þeir sögðu. Ég var ekki byrjaður að rýna í svona hluti þá. Ég var þá að spá í aðra hluti á þeim tíma. En sko, þegar ég fór og horfði á vídeóin sem fólk hafði safnað saman upplýsingum Líbíu, af því að sko 2011 þá var ég að pæla í öðrum hlutum, en ég fór hins vegar 2013-14, sumarið 2014, þá eyddi ég talsverðan tíma í að horfa á nokkuð Líbíu-vídeó. Og það eina sem að gerði, þú veist, þegar Líbíu var tekin í, þú veist, auðvitað var ég sá þetta óþverra þvættingin sem var í gangi þegar NATO réttlætti sprengjuárásirnar á Líbíu. Ég vissi að þarna var viðbjóður í gangi, en ég var bara upptekinn af öðrum hlutum þá og fókusaði á þá. Síðan 2014 var bara komið að því að þið tíma til að setja mig inn í þetta. Alveg sem ég er búin að vera að pæla í Bernie Madoff lengi, ég bara var í þessari viku sem ég gaf mig tíma í að rannsaka og kíkja á, vegna sem ég vissi það einhverja blekkingar á bakvið, ég er búin að finna þær, ég er búin að tala þær, ég gerði það í dag reyndar og þú veist, málið case closed fyrir mér. Ég sé hvert peningarnir fóru. Ég er búin að finna það nefnilega. Hann hefur náttúrulega bara farið til Elysium. Bernie Madoff var operation, en ok, ég ætla ekki að fara út í það. Það sem ég er alltaf að segja eitt sem ég tók eftir þegar ég fór í gegnum vídeóum með Líbíu, þarna sem sagt 2 árum eftir þetta að gerast, eitthvað svoleiðis, þá sé ég eitt. Það eru 1000 manna út allan heim sem að deila áfram Líbíu-vídeó, út allt social media. Það fólk út allt að fleyma þetta. Þetta stærra heldur en Íraksstríðið. Þetta miklu stærra en Afganistan. Ég heldur einn af fáum sem að reyna að minna fólk á Afganistan, að það ennþá verið að fremja stríðsglæp í Afganistan. Ég alveg öskureiður út af Afganistan. En og þú veist, ég bara er öskureiður út af Afganistan. Miklu reiðari heldur út af Írak. En hvað ætli hafi verið mikið af fólki í Bretlandi sem að hafi kosið Brexit út af Líbíu? Vegna þess að það var svo mikið, eins og þú vart að segja, það svo mikið grettistaki verið að lyfta á social media við að debunka svo mikið óþverra. Og við sjáum þetta með climate change, við sjáum þetta bara umræðuna síðasta árið climate change. Það verið gríðarlega mikið, bara núna í vikunni komið 2 æðisleg vídeó á Facebook, sko. Eitt þarna sem að Ted Cruz var að yfirheyra
sko ráðgjafan hans Obama þú veist, 18 ára pásuna í climate change og hún bara, hún gat ekki einu sinni viðurkennt þessa pásu. Eða þarna ræðuna það sem að ég man ekki hver það var, las upp hérna lýsingu á climate change og svo sem var spurði, já, það var þetta, já, það var þetta. Heyrðu, ég var að lesa lýsingu úr hérna Wall Street Journal 1927. Þú veist, þetta allt propaganda. Þetta allt lygi. Ekkert, eða eins og Corbett Report tók mjög vel fyrir, hann sagði það allavega 6 tegundir af metadötum til þess að horfa á, en ef þú ferð ofan í mælingar á hitastiginu, þú færð þær ekki. Þú bara færð þær ekki. Þú færð ekki mælingarnar. Þeir kölluðu þetta fyrst sko global cooling, svo kölluðu þetta global warming og núna heitir þetta global change, sem er bara að segja veðurbreytingar. Og hvað varð af acid rain sem var aðalmálið í 10 ár? Veitu, hvert fór acid rain? Það er góð spurning. Þú veist, maður að sjá fólk við að taka við sig, já, þú veist, vá, þú veist, það eru rosalega margt í gangi. En þeir alltaf, þú flettir upp þessum lista þarna sem ég myndist á. Já. Að það fara að koma vígtennur á móti, sko. Þeir fara að loka fullt af vefsíðum og channelum og það er spurning hvort að fólk kyngi því. Nei, fólk mun ekki kyngja því og fólk mun finna aðra leiðir. Kannski mun ég þá bara fá fjármagn til þess að klára Refata pælinguna, því að hún er mjög gott andvopn gegn þessu, ef hún verður þróuð og kláruð, og ég er búin að gera meiri heimavinnu í tengslu við það, bara svona rannsóknarvinnu. Já, en þú þarft að fara neðar, sko. Sameinuðu þrjótarnir voru að fá yfirráði yfir IP-netinu, sko. Nei, Refata er óháð IP. Það er nefnilega málið. Refata client er óháður IP-tengingunni. Einmitt. Það er nefnilega það sem að Refata client hefur. En þú veist hvað öll chipin eru framleidd sem er í Svitsonum út? Já, en ég veit það líka að sá sem að framleiddi Vinampið, hann framleiddi alveg geggjað social media sem er líka fyrir fram hjá IP-tölunum. Það er til. Já, en þeir hafa stjórn neðar, þeir hafa stjórn á hardware-layernum, sko. Þetta er spurning um markasetningu. Hvað eru margir sem vita að þeir geta nota Yasi leitarvélina? Og það notar hann enginn. Nei. Fólk er nefnilega siðspilt. Það er það sem við þurfum að hafa í huga. Fólk hefur ekki áhuga á heilindum. Fólk hefur engan áhuga á heilindum. Fólk hefur áhuga því að komast upp með sína eigin siðspillingu. Og það veit ekki eins og hvað siðrof er. Já, ég er alveg að fara að detta út af. En já, við endum alltaf á þessu, fólk er fíbl. Já, fólk er fíbl. En sko, það sem að ég vildi segja varandi þetta, þegar ég fara að loka IP-tölum eða loka rásum eða whatever og fara að ritsko okkur alveg í tætlur. Já. Pældi einu, segjum að það fara að gerast. Hvað ef ég gæti sagt þér að planið, viðbragðsplanið við því er meira en 20 ára gamalt? Sjáðu sko, þegar það er eitthvað gert sem hleypir fólki uppnám, það getur verið planað líka. Já. Og það er þess vegna sem að ég er ofta að benda á þessa hluti, að við sem að erum að stýrast í núinu, við erum ekki að horfa yfir blindhæðina og við erum ekki átt okkur á blindbeginni sem er handað hana. Þetta er það sem fólk skilur ekki, því miður, og meðan fólk skilur það ekki, þá er það að bregðast við. En ég nefnilega, þessna var ég að vona að það myndi vakna nógu margir og myndi styðja þetta starf, sko, því það er mjög mikilvægt. Þessi vinna sem við erum að vinna er mjög mikilvæg áður en að blackouti kemur, sko. Fólk er bara einhvern veginn, það trúir því ekki og þú veist, ég meina læknarnir bíða bara með skipanir að sko þurrka þetta fólk út og hitt fólkið út, sko. Það bíður bara, játkrumlan bíður, sko. Ég er búin að halda því fram, núna í svolítinn tíma, að það sé tímaspurning hvenær það verður allir Íslendingar verður skyldu bólusettir með Agent 47 frá Iceland Decode. Hvað eru margir sem taka mark á mér varðandi
möguleikan á þessu? Engin. Ég tek mark á því. Það er projekt væntanlegt. Hvað er ég búin að eyða mikill í vinnu bara og sína bara þegar ég var að rýna sem mest í Decode bara online og setja í samsæringagrúpurnar á Facebook í fyrra. Hvað vann ég mikla vinnu? Ég sína fram á ógeðið þarna á bakvið. Er eitthvað að taka mark á því? Nei. Hey, there is a change coming. Þú veist. Já, en það er spurning hvort að sé ykkur grundvallar mistök eins og hjá mér að þessir 100-200 manns sem eru á þessari línu og eru að hlusta á þetta sem við erum að segja og eru nokkuð með á hreinu að þeir skuli ekki nota styrtarlinkana undir hjá mér. Það finnst mér alveg ótrúlegt. Af hverju skiptir þessi styrtarlína í svona miklu máli? Það er spurning orku, sko. Ef ég hefði fengið stuðninga þetta árið, þá hefði ég ekki þurft að taka þessa vinnu sem ég er að vinna núna. Fólk eyðir tíma og peningum í það sem það hefur trú á. Einmitt. Já, og það hefur ekki trú á því sem þú átt að gera. Nei. Flott. Og á hverju þetta skapna fólki við því? Já, það er, þú veist, það er bara það sem ég er að velta fyrir mér, sko. Að þeir sem eru til dæmis í þessum marxísku legum og þeir sem eru í þessum vondu verkum þú ert að þeir eru allir að styðja hvern annan alveg fram í rauðan. Já, það er bara allt annar, það er bara partur af allt öðru dæmi. Þú þarft að losa þig við þetta stöflingblokk. Í alvöru úr hausnum á þér. Já. Vegna þess að fólki líkar ekki að heyra svona hluti. Nei, það er flott. Nei, fólk fyrir að spyrja, okkur alltaf að tala um peninga. Langar svona mikið í peninga? Það er það sem fólk fyrir að segja. Viltu það? Er það partur af markaðssetningu? Já, ég meina, ef fólk hefur ekki þennan einfalda skilning á raunveruleikanum, þá... Já, hvað er raunveruleika? Þína raunveruleika? Já, til þess að geta unnið meira í þessu verkefni. Það er ekki fólk að hjálpa þér. Ég meina, þú har 2 hús og fjölskyldu út í útlöndum. Já, ég þarf að lifa. Þú ert með vinnu. Já, en þessi vinna þýðir að ég hef ekki tíma til að sinna þessu. Já, það er allt í lagi. Fólk alveg saman það. Já, einmitt. En þá fer bara að fækka vídeóum. Nei, já, það er allt í lagi. Men gerðu þá eitthvað sem fólk langar í. Nákvæmlega. Það er það sem ég er búin að vera að tjá mig í kvöld. Já. Að þessi hugmynd mínum að það sé ákveðin kjarni sem að hefur virkilega áhuga á því að gera eitthvað á þessum línum. Þessi 200 mann skipta bara nákvæmlega engu máli. Já. Sjáðu bara hvað þessi 200 manns eru að pósta inn á íslenska samsæriskenningar. Hefur þetta fólk eitthvað skilning á íslenskum samsæriskenningum? Greinilega ekki. Það eru bara 4 Íslendingar sem hafa tjáð sig íslenska samsæriskenningar síðustu 40 ári. Já. Og þú ert að tala við annan þeirra. Nei, það er ég, þú, Jóhannes Björn og Úlfar Þormóðsson. Það eru einu Íslendingarnir sem hafa fjallað samsæriskenningar síðan Jokum Eggertsson, skuggi, var að gera það fyrir 70-80 árum. Það er bara þannig. Og hann þurfti að kaupa prentunum sínum eigin bókum og dreifa þeim sjálfur hús og húsi. Það er bara þannig að menn eins og ég og þú, Jóhannes Björn náði að selja bækur af því hann er frímúrari og gaf út sínar bækur með blessun frímúrara og fékk auglýsingar með blessun frímúrara. Ég ætti kannski bara að taka þessu. Sjáðu hvernig Björn er í dag, Jóhannes Björn. Það er allir vilja að tala við hann. Er einhver að tala við Úlfar Þormóðs? Ég hef hringt í hann, oftar en einu sinni. Ég hef talað við hann, maðurinn hefur heilmargt að segja. Er einhver til hlusta á hann? Nei. Er hann að reyna að koma svo á framfæri? Nei. Akkur, hann er búin að fatta það sama og ég og þú erum búin að fatta. Já. Þú veist, leyndu svona pælingu. Þú veist, ef þú vilt markasettu þig þá til þess að ég fái mólana af markasetningu. Já, ég ætla að skoða alvarlega þetta slúðurblað mitt eða slúðurrásina. Ég horfa á þetta eins og mér vottana til dæmis. Vottarnir að gera margt rátt. Vegna þess að þeir eru ekki markaðssetningu. Ég ætla að reyna að orða þetta betur. Vottarnir að gera mjög margt rétt, en þeir eru ekki markaðssetningu. Jó, þeir eru nú bankandi á hurðir daginn út á daginn. Já, það er ekki markaðssetningu. Jú. Nei, það er það ekki. Jú.
Það Hún ekkert lítur, nema nei, það hún ekkert lítur, nema markaðstaktík. nei, það ekki markaðssetning. Og hvað það þá? Ég hef unnið í þessari markaðssetningu, ég veit Já. allt hana. Ég hef líka unnið í henni, en hvað er það annað? Ég vissi ekki að þú hefði tekið þátt í boðberastarfi vottana. Nei, ég tók fyrir hina hreyfinguna. Votta... Ég er bankað á hurðir, sko. Ég er hurðarplebbið, sko. Hurðarplebbið. Það er gaman að banka á hurðir, maður hittir fullt af skemmtilegu fólki. Já, ekkert að því. En það þarf... Allir þurfa að upplifa það að fá hurðin í andlitið á hverju kvöldi. Já, það maður er bara gott að því. Ég hef líka sett harðfiskur húsi, það er líka, þú veist. Það er challenge að trufla fólk sem er yfir kvöldmátnum sínum eða fréttunum, sko. Jú. Ég seldi líka bækur hérna í gamla dag. Já, það er challenge. Challenge er að leggja í þetta. Næsta challenge er að fatta hvernig maður er góður í því. Ég var í hópi sem að Herbert Guðmundsson þjálfaði og stýrði og byrjuðum eitthvað 10-12 held ég. Og svo var Heppi búinn að peppa alla upp og allir ruk af stað, sko. Svo var bara eftir 3 daga hist aftur, sko, á peppfund. Og þá komum við einhverju 4 eða 5, sko. Hinn bara gáðist upp á fyrstu 3 dögunum, sko. Það er ekki allra. Flestir þeirra bankuðu aldrei á eina hurð, sko. Vottarnir stórgræða á því sem þeir að gera. Þetta er snilldar fjármaskína. En það sem þeir gera, söfnuður vottana byggist á þeirri einföldu formúlu að fá inn í söfnuðin ákveðna tegund af fólki sem er mjög hrætt og mjög reitt og halda þeim inn í girðingunni og lifa á þeim. Og það sem að vottarnir sjálfur fatt ekki er hvernig hús úr húsi markaðsetningin er í rauninni að afla stóra fjármuna handa elitunni sem stjórnar þessum söfnuði og á baku þá elitu eru frímúrarar. Og Jordan Maxwell, hann benti á það. Hann reyndar má eiga það. En vissirðu það að það eru sennilega frímúrarar á baku flesta aðra söfnuði á Íslandi? Það er engin trúarsöfnuður sem fær löggildingu á þess að frímúrarar hafi vottað hann. Það er bara þannig. Og það er þannig allstaðar. En vottarnir eru að gera eitt mjög vel. Þeir gefa út 2 tímarit sjálf. Þeir gefa út annars vegar vaknið og hins vegar varðturnin. Varðturnin er ætlaður vottum. Vaknið er ætlaður allum hinum. Og í vaknið, það er náttúrulega fullt af trúargreinum, en það eru meira almenns eðlis. En það eru líka fullt af mólum og upplýsingum sem að þú veist, þegar ég var að lesa þetta efni fyrir 25 árum, ég þurfti ekki að lesa bækur, ég þurfti ekki samsæringar á sér á YouTube, ég þurfti bara að lesa vaknið. Vegna þess að þeir birtu, það er til hlutir sem ég veit í dag af því að ég las vaknið. Jú. Og þetta er ekkert flókið. Ef þú ert með hópa fólki sem vill fylgjast með hlutum sem aðrir vita ekki. Þetta er nefnilega málið. Hvað eru margir sem eru núna að tala samsæriskenningar af því þeir vilja vekja aðra og þeir ná engum árangri og verða frustreraðir og eru leiðinlegir og eru bara svona dímonistar. Jú, fínt. En hvað eru margir sem eru að gera eins og til dæmis bara eitt dæmi, bara eitt konkrét dæmi. Guðmundur Franklin sýndi fram á þetta þegar hann var í forsetaviðtalinu á Útvarpi Sögu í vor. Hálftíma langt viðtal sem var í rauninni ekkert Guðmund Franklin heldur George Soros. Hann kom með fullt af upplýsingum George Soros sem ekki einu sinni samsæringar að tala. Ja, hann er alltaf að vinna fyrir George Soros. Það skiptir engu máli. Það er ekki viðfangsefnið. Ef þú ert með upplýsingar sem engin annar hefur en ert að nota þér af því bara í samræðuformi, sjáðu, hann var ekki að reyna að vekja neina, hann var ekki að reyna að fá neina út í einhverja samsæringarhefingu. Nei, hann var bara að segja frá einhverju sem hann veit. Sjáðu, þegar þú veist, skilurðu mig? Já, hann var að demenskontróla. Nei, þú ert ekki að hlusta á mig. Þú ert ekki að reyna að skilja hvað ég segja. Það eru, ég vil að byrja upp á nýtt. Hérna eru upplýsingar.
sem fullt af fólki reyna að nota til þess að búa til byltingu. En hérna fólk, eins og gaurinn hjá Young Turks, hann ekki að reyna að gera neitt. Hann bara að reyna að sýna þér að hann veit ýmislegt sem þú veist ekki. Og fólk vill hlusta á þann sem veit eitthvað sem aðrir veit ekki. Hvers vegna fjölgar áheyrendum á Rásinni minni? En þess að fólk fattar að ég veit hluti sem aðrir veit ekki. Já. Og fólk sér að ég að boða ákveðna trú, en samt til að hlusta á mig, af því ekki að reyna að fá fólk til að trúa mér. Og það fattar ekki að það bakteríuleiðin aftan að því. En ég kem líka í svona 20-30 vídeó á fresti, þá segi ég líka, heyrðu, ég vara við að hlusta á mig, vegna þess að ég að fara bakteríuleiðin að þér. Já. Og það líka kon. Þetta allt saman kon. Þú ert kon. Það allir í konni. Já, þetta var mjög flott greiningjaði núna að sko, í raun þarf ég að splitta Frelsi TV upp í vaknið og varturnin. Þú þarft, já það gerur með því að vera annars vegar með live sem með góða heimavinnu og síðan með 10 mínútna podcast sem öllum opið. Það varturnin og vaknið. Já, nákvæmlega. Nú skilur þú veist. Núna komstu með það. Markmiðið djúpkofunarinnar kvöldsins náð, nú skaltu gera hana unlisted svo að enginn fái, vegna þess að ég var að upplýsa það að rantið mitt var í kon. Það allt kon, eða ekki? Jú, en það var bara sagt til þess að ég myndi sleppa auðvitað frá þessu. Núna mun ykkur birta þarna Guy Ellis debunked. Look, he admitted that he's a con artist. Erum við ekki desperate þetta bara ykkur umtali, hvort sem það ákvæmt eða neikvætt? Nei, mér ekki sama hvort ég fór umtali ekki. Ég áttaði mig á einu í september 2010 og fólk sem að tala illa mig eða svara mér og eitthvað svona, það alltaf ykkur sem gera það. Átta sig ekki á einu. Ég vissi það í september 2010 þegar ég tók það ákvörðun að byrja. Að út af dómnum mínum, þá myndi ég aldrei fá uppreisn aðra. Alveg sama hvað ég myndi segja, alveg sama hvað fólk myndi segja mig, ég yrði alltaf með þennan dóm og stór hluti af fólki myndi alltaf dæma mig eftir því. Ég ákvað samt að fara af stað. Og þetta skilja ekki fávitar. Þetta skilja ekki fíblinn sem að úti. Þau skilja ekki hvaða power á bakvið svona ákvörðun. Já, ég reyndar Árás eiginlega alveg búið spil hjá mér. Það næstu enginn sem að hjóla í mig þannig eins og þetta var. Já. Ég veit ekki með þig, ég sé náttúrulega ekki allt sem þú ert, ég sé ekki mikið hjóli í þig, það sem ég sé til, sko. Það mikað. Þannig ég svona, það eitt reyndar sem kannski, og veist, maður búin að klóra sér upp í þetta konungdæmi og nú situr maður einhvern veginn í hásætinu, sko, og það komnir ákveðnir veggir, skilur, þannig að það ekki þessar skriðtæklingar sem voru í upphafi, sko. Þannig að það kannski maður búin að krafsa sig upp í smá hásæti og svo, já, hvað núna? Hvað gerir ég þá? Sko, eitt af því það þegar þú búin að ranta í svolítið tíma, að skrifa svolítið tíma, þá færðu fólk áttar sig alveg á því, sko, meiri hluti fólks áttar sig á því að það sko, þegar þú ert komin út á, þetta svona eins og gladiator, þegar þú ert komin inn á leikvanginn, þá fullt af fólki sem reynir að púa þig át. En þegar það sér að það þýðir ekkert að púa þig út, þú ert komin inn á leikvanginn og þú þorir að svara þig, þá færðu ákveðin virðingu. Þetta bara svona social element, held ég. Já. Og svo þegar þú byrjar að tala, þegar fólk sér að þú ert málefnalegur. Ég hef til dæmis ekki hjólað í óvini mína. Fólk sem reynt að eyðileggja fyrir mér og hefur eyðilegt fyrir mér. Þegar fólk sér að ég ekkert að hjóla í þetta fólk. Þegar fólk sér líka að þó að það svari mér í kommentaþráðum, ég ekkert að fara að tala illa þau í vídeóum. Þegar fólk sér að maður ekki með neina neikvæðni sjálfur, þó maður sé stundum að tala neikvætt, þegar fólk sér að maður meinar þetta vel, þá gefur fólk manni séns. Svo þegar fólk sér líka annað, elitan ekki að svara okkur, elitan vill ekki viðurkenna við síðan til. Fólk fattar hvað það merkir.
Já, já. Svo líka sko stórir thesis sem að ég hef lagt fram til dæmis sem að eru ennþá að vinna vinnuna sína og það eins og þessi greining mín á að öll þessi starfsemi valdstjórnarinnar skipuleg glæpastarfsemi sko og sem byggir á ónýtum gögnum sko. Þú náttúrulega tókst stóra þátt í því að upplýsa alla þá blekkingu sko. Þú meinar þegar þú varst að hjálpa mér við það? Ja, þegar að skjalið 1662 að valdaráns plaggið ekki til en þú varst að tala um það reyndar í dag að það væri til í Danmörku í Kaupmannahöfn. Já, ég fekk e-mail í dag og það einn Íslendingur erlendis sem sagði þegar ég á leiðarnum og manni tekkuði. Já, vilja ekki senda afrit af því? Eða? Nei, ég bara, þú veist, það bara þeir vinna þannig. Þeir sendu mér afrit af allir í stjórnarskránni. Já, það var, nei, bara, þú veist, skrifaðu þeim bara, þá sérðu hvað ég á. Það sendi mér hennar e-mail, ég hef áhuga að skoða, ég ekki svo langt frá Danmörku sjálfur, sko. Ég fekk bara e-mail sem bendi mér á hvað ég geti flett þessu upp og ég sá að reglurnar í safninu var þannig að þeir geta haft það, þú þarft að panta og fá að sjá það og þá sýna þeir það í salnum. Það vekur upp ennþá meiri grunnsemdir að þetta plagg skuli vera í Kaupmannahöfn. Ég var að lesa þetta á dönsku og ég upp á Íslandi og ég nefndi ekki að grafa dýpra. Það dugði mér að sjá þetta svar og ég hugsaði, ég búin að gera þá ákvæði, ég ætla að tala með þetta opinberlega þannig að einhver sem út í Danmörku getur skoðað þetta. Það bara, þú veist, og þá bara, þú veist, ég ætla ekki, þú veist, þetta bara eins og ég hef sagt nýlega, ég ekki entertainment. Annarkvort fólk með mér í þessu eða ekki. Viltu vita hvað ég las þetta? Lestu bókina. Já. Ég ekki að reyna að vekja neitt, ég ekki að reyna að fá átán, ég ekki að reyna að fá styrki, ég ekki að reyna að fá samþykki, ég bara að segja frá því sem ég sé og meðan ég hef orku og tækifæri til þess. Punktur. Mér langar að lífa aftur eðlilegu lífi, það það sem ég búin að vera að biðja í 10 ár. Já, þú rekkur í forritunargírinn, bráðum. Mér langar að fá að eiga eðlilegt líf. Það búið að vera að neita mér það í 20% af ævinni minni. Þú veist, það búið að vera að sóa 10 árum á ævinni minni í eitthvað fokk út af þessum sjálfheila og umskiptinga samfélagi sem heldur að sé eitthvað merkilegt. Það bara ein stór blekking. Og ég bara pissed off. En ég fer vel með það vegna þess ást og friður og kærleikur og fyrirgefning og allir sáheila þvottur. En veistu, ég myndi núka allan heiminn í dag ef ég hefði aðgang á takkanum. Vegna þess að allt sem ég sé mannkynið í núverandi ástandi, í því ástandi sem það einskis virði. Já. Þetta ekki sagt reiðilaust, þetta bara kalt mat. Svo menning sem við þykjumst verið í dag einskis virði. Já, ég sammála því. Hópistin drulla. Það bara þannig. Hópismin eitt drullumall. En svona bara, þú veist, þetta svona wanted týpurinn. Já. Þessi umræða fór náttúrulega, þessi umræða var alveg kláruð þarna í Sodom og Gomorru, sko. Já. Það fundust ekki nema hvað, 7 manneskjur sem voru? 5 manneskjur sem var vert að bjarga og eina af þeim... Nei, 4. Nei, 5 eða 4 af þeim. Já, og eina af þeim horfði tilbaka á leiðinni burt, sko. Það voru Lot, konan hans og 2 eða 3 dætur. Já. Og hún var saltstólpa á leiðinni upp fjallsliðina og daginn eftir þá voru dæturnar sannfærðir að þau voru bara 3 eftir í heiminum svo þeir ákváðu að gerast óléttfrétt í pabba sinn. Þú veist. Nei. Jú, lestu bara biblíuna aftur. Þær heldu kallinn fullan og tældan til þess að gera sig óléttar til þess að fjölga mannkyninu. Af því þær voru héldu að þær öllum heiminum hefði verið eitt. Þetta ekki eitthvað síónista innskott? Lestu bara biblíuna aftur. Já, þetta eitthvað síónista perri sem við bætt þessu við. Ég veit ekkert það. Allar biblíunar okkar sem við höfum aðgang að eru mjög síónista vættar, sko. En ef þetta eins og þetta var svona, þá sjáum við að 99,99% af mannkyninu umskiptingapakk. Þessi 1% sem eftir eru uppvakningar. Já.
Þetta harður dómur. Já, en hann en ég meina það náttúrulega fullt af fólki sem hefur það rosalega gott sem græður á þessu ástandi, elitan. Já, líka fólki inn í almenningnum, sko. Já. Ég sé bara sjálfsblekkingur úr reiðum miðaldra köllum sem eitthvað voru ekki elskaðir af mömmu sinni. Og það dokumentur staðreynd. Veist. Já, en við áttum nú góðar ömmur, það var fara langt á þeim. Svo á mannkynið 0,0001 séns út af ömmu. Já. Það nú sagt, það nú krúttlegt. Fyrir ömmu. Amma bjargar þessu, sko. Fyrir ömmu. Nú ætlum ég breyta öllum mínum bloggum og kalla það bara fyrir ömmu. Já. En þetta var mjög ljúft og gaglegt djúpköfun. 5 tíma djúpköfun. Já, ég mjög sátt. Þetta var stutt hjá okkur. Við ákveðum það að hafa þetta stutt, sko. Já, því ég svo lasin. Já, en ég hveti til þess að halda áfram með þessi vídeó. Þetta alveg frábært. Takk fyrir það. Frábær vinna, sko. Og Sem sagt, þá lofa ég að hætta á morgun. Já, ég fagna því að það kemur alltaf bestu rispunar eftir það þegar þú hættir, sko. Ég lofa því hér með fyrir Axel að hætta að gera vídeó á morgun. Já, það bara tryggir betri vídeó skömmu síðar, sko. Nei, ég það náttúrulega, maður alltaf að pæla, sko, hvernig maður getur gert hlutina. Og ég hefði áhuga að lifa á þessu, sko. Það væri mjög gaman, sko. Já, ég stend við það sem ég sagði. Ég ekki að gagnrýna þig, ég ekki að setja út á þig. Og þú veist, ég meina, bara eins og ég rýni í alla, þú ert búin að fara í gegnum smásöguna hjá mér. Axel, hann á vegum meitlara eða ekki? Þetta samsæri eða ekki? En svo áttaði ég mig á því að, alveg sem ég sagði fyrir kvöld, mér orðið sami í rauninni hvort, og nota bene, þú slást í gegnum smásöguna með fyrirvara. Nú, hvað smá sjáðu það? Létt spöð. Ég bara sá fyrir spurningunum. En nei, það sem að ég komin á þann punkt þegar ég að hlusta á menn eða vinna með fólki, að því ég styð það sem þú ert að gera. Ég búin að gera það frá því áður en við fórum að tala saman. Að ég tók þá ákvörðun áður en við djúpkoðuðum fyrst. Ég hugsaði af öllum þeim sem að gera eitthvað, þá styð ég það sem Axel að gera. Og þegar þú veist, maður kemur, þú veist, eins og þetta, þú veist, Davíð meitlar eða ekki, mér drullu sama, veist, mér bara drullu sama hver í hvaða kampi, ég sagt þetta áður. En Já, en meitlarar, sko, ég hef ekkert á móti meitlarum, skilur, en þeir eru bara svo óheiðarlegir. Það það sem að ég að gagnrýna. Þeir eru bankastjórinn sem að rífa húsið ofan af grey fjölskyldinni og dómarinn í sama leynifélagi. Þetta gengur ekki. Þetta vita meitlarar sjálfur. Og þess vegna, þú veist að hverju föstudaginn 13. óheiladagur. Það dagurinn sem að frakkar fengu nóg af meitlurum og sópuðu það út, sko. Já, eða svo okkur sagt, sko. Já. En það er svona starfsemi endar bara með einhverjum óskupum, sko. Fólk fari bara alveg nóg. Þetta er sama eins og í Indlandi, það sem að hjúkrunarfólki var að sprauta börnin. Já, ég er alveg sammálaðir. En sjáðu, hvernig stendur á því að öllu fólki á Íslandi sem að rýnir í og flettir ofan af og vill heiðarleika, þá var bara einn maður sem vogaði sér að fara með myndavél inn á fundi og sýslumönnum og taka mynd af því sem var í gangi. Og það var Sturla Jónsson. Og veitu, hver er Sturla Jónsson? Ég veit það ekki. Pirraður gamall kall. Hvað er Sturla Jónsson? Hann segist ekki vera frímúrari. Hann var meira svo til að koma í viðtali á mér í eitt skipti. Reyndar ef ég tvisvar bent honum og ég vilji fá hann aftur, en hann svaraði ekki. Ég veit ekkert hver að, hann hefur bara sínar ástæður fyrir því. Hann hefur einu sinni komið í viðtali á þér, en ekki svo aftur, en ok. En hann ítrekað að reyna að gera sömu mistökin aftur og aftur og aftur og aftur og búast þetta til nýju niðurstöðu. Ég sé dáleiðslu þarna. Já.
Hvað eru margir sem eru að vonast þetta vakningu og segir, já, ég set bara mitt lóð á vogarskála hjá Sturla. Ég þekki fullt af svona fólki á Facebook sem að, já, heyrðu bara, fáum Sturla til að stofna stjórnmálaflokk, fáum Sturla til að gera þetta. Þetta miklar aðferð. Já, þú veist það sjálfur í lífinu, sko, þú veist, þegar kerfin manns að hrynja, það getur tekið svolítið tíma, sko. Það í raun það sem að gerast hjá þessu reiða, þessu fólki sem í Dögun og víðar, að þau eru, sko, ennþá, þetta hugarkerfið ennþá í hruninu, sko. Nei, það er það ekki. Þetta alrangt matvæður. Já. Vegna þess að þetta var líka, það búið að vera ef þú skoðar íslenska stjórnmálasögu og íslenska samfélagssögu, bara síðustu 2, 3, 4, 500 árin, þá svona eitthvað sambærilegt búið að vera að gerast á hverjum einustu 20 til 25 árum. Já. En nú hafa margir talað hann að Vilmundur Gylfason, heitir hann ekki það? Jú. Jón Baldvin var notaður til að eyðileggja hann. Já, en Vilmundur var að tala, sko, hann var að tala fyrir auknum völdum Seðlabankans, sko. Ég þekki það ekki. Hann var ekkert heill í gegn, sko, hann var ekkert að vinna eins og við, til dæmis, sko. Það sem meitlarar elska að gera, það eins og þetta, og þannig hefur Satan alltaf vinnið. Bara þú veist, við erum að bera fólk út af heimilum sínum, ólöglega, við megum ekki gera það samkvæmt kódinu, nema líka viðurkenna það. Svo hvernig ætlum við að nota til að sanna það skjalfest fyrir fólki? Hver sá eini sem hefur skjalfest sönnun fyrir þessum glæp? Það Sturla Jónsson. Og hann búinn að vera að halda því fram í 8 ára, hann sé bara allan tíman að bjarga því að húsið hans verði ekki búið upp. Hvernig stendur á því að hann, einn af 20.000 heimilum, nær alltaf að sleppa fyrir horn? Konan hans vinnur á dagheimili og hann vörubílstjóri í hálfri vinnu. Já, ég held að það sé allt farið núna hjá þeim, sko. Ég veit ekkert það, en það sem ég sé að hans barátta síðustu 8 ár hefur engu áorkað, ekki neinu. En ég sé fullt af fólki sem tilbúið að fara einmitt inn í þau göng. Fylgja þessari blekkingu, þessum leiðtoga, þessari orkusón. Já, þú veist það líka, sterkasta fólkið, það brotnar hægast, sko. Það heldur lengst í blekkinguna, sko. Sterkasta fólkið eins og eik sem brotnar eins og hún splundrast í eldsbyttur í nógu sterkum vindi þegar hún búin að standa á sér helviti mörg rok. Það sterkasta grasið, það svignar í vindunum og rís aftur þegar það lignir. Það bara þannig. Og grasið vex allstaðar. Það vex gras á Suðurskautslandinu leið og ísinni bráðnaður. Því það eru klappir þar sem bráðna á suðumrin. Sko, frá 1262 til dagsins í dag, til júní 2013, hefur íslenska fólkið lifað undir ægishjálmi. Ægilegum hjálmi, ekki ægishjálmi. Ægishjálmur vernd. Undir ægilegum hjálmi. Sumarið 2013 var flett ofan af lígi lýðveldisins, á Þingvöllum, á fornum sið. Og sá sem það gerði hefur consistently síðan þá flett ofan af meiri blekkingum. Án þess að ætlast til þess að fólk fylgi sér, án þess að ætlast til þess að fólk trúi sér, heldur bara gert það. Og aldrei eftir plani, neinu plani, á þess að vera með neina áætlun, á þess að kvarta yfir því þó hans líf hafi verið lagt í rúst, á þess að biðja neitt í staðinn. Það alvöru. Og það skjalfest. Það algjörlega skjalfest. Og hann hefur bent á leiðina sem útgengileg. En fólk of hugar sturlað til þess að sjá galopna leiðina í gegnum forteldi og beint yfir í Rauðahafið og beint yfir í eyðimörkina. Það sem að rignir manna af himnum, sem bragðast betur hunang. Já, og fólk alið upp í þeim menning, sko, ég að nota mýtur og metafórur og útskýringar sem eru kenndar í sunnudagaskólum
Bara eins og þegar ég var að lesa upp bókina Martins Luthers. Þetta var svolítið djók, sko. Ég sagði, ég ákvað að lesa ég ákvað að lesa bók hugmyndafræði umskiptingar. Ja. En umskiptingar veit ekki einu svona bókinni til. Þeir eru samt búin að lofa því að helga líf sitt þessari hugmyndafræði. En þetta svo segja þegar hún er þeim sýnd, hún skiptir ekki máli. Þetta er störtlaður lífurinn í dag sem er að fara að vakna. Hvað er mikið af fólki sem að hatar það að ég skuli vera að segja að almenningur sé spilltur? Já. Það hatar það jafn mikið eins og þegar þú í live-unum þínum segir þið eruð heimsk. Jú, það þarf að krossfesta svona gaur eins og okkur. Passusálmar 56, var það ekki? Nei, 52. Ég veit ekki. Þú veist. Nei, þetta er náttúrulega, þetta er niðurstaðan af þessum nokkra ára randi. Hvenær byrjaði ég með þessa stöðu aftur? 2011. Bara eins og með 9/11. Þú getur að lofa þér því að fólk hefði aldrei fattað 9/11 ef að frímúrarar hefði ekki skilið eftir vottfesta sönnun á því að þetta var blekking. Það er þannig sem einn sataníski heimur virkar. Já. Satan, bara eins og með Jóbs bók, Satan fékk leyfi til þess að blekkja Jób gegn því að það yrði til útgönguleið fyrir Jób til þess að sjá blekkinguna. Já. Þú veist, þetta er ekkert flókið. Þetta er sama aftur og aftur og aftur. Og Jóbs bók er miklu eldri en Móse. Þetta er ein af elstu mýtum mannkynssögunnar, Jóbs bók. Já. Hversna var hún sett inn í miðja biblíuna? Það spurðu herra Sionistar vita þetta. Já, en fyrir ekki að ég ætla að æsa mig bla bla bla. Það er bara gaman að fá þess að æsa því. Ég er bara svo þreytur og ég sýn engin viðbrögð, sko. Ég er alveg bara detta á hliðina. Já, ég segi að farðu svo. Takk fyrir mig og ég hundarnir að minna á sig. Mér segir Lúfur gamlir að minna á sig. En ég mun hlusta á öll vídeóin þegar þú greinir þetta. Nei, nú er ég hættur. Ég er búin að segja nú. Case closed. Já. Mér langar bara í heilsu, gleru og heimili og ég þarf enga fjölskyldu, þeim fylgja konur sem fara illa með þig. Ég er búin að fá nóg af þeim. En já, þetta ráf okkar er áhugavert. Við erum allavega eru menn farnir að svara okkur, sko, eftir svona einkennilegu leiðum. Menn eru hættir að þora að bjóða mér í málpípu, sko. Mér finnst það, ég meina þessi viðbrögð við þjóðveldinu sem eru núna og þú veist hvað ég á við. Þetta er ekkert lítið. Nei, máttur þjóðveldisins vex með tímanum, sko. Ég held að ég veit ekki hvort þið þjóðveldisfólk áttu ykkur á því hvað máttur ykkar vex. Ég átta mig ekki á það. Nei. Ég veit, sko þegar ég segi... Þetta er sterkara en þið áttu ykkur á. Ég átta mig ekki á því. Sko þegar ég segi ég veit að þjóðveldis er ís, ástæðan fyrir því ég segi þetta er mjög einföld. Vegna þess að ég sé alveg sönnunina, ég sé alveg hvað það eru fáir sem skilja þetta eða eru til í að reyna að skilja þetta. Ég sé alveg hversu ólíklegt það er að það rísi, en ég átta mig á því hvaðan það kemur. Allt sem að ég hef fengið í hendurnar og síðan fleytt áfram í mínum skrifum og vídeóum, allt sem ég hef flett ofan af þegar ég hef rekið mig á nýjar legar, þetta kemur ekkert frá mér. Þetta byggist allt á því að ég treysti þeim vættum sem er sagt að verndi það ljós sem hér býr. Þess vegna trúi ég því að þetta rísi. Vegna þess að ég sé á mínu verki síðustu 3 ár og strangt til ekki síðustu 4 ár að þetta er ekki byggt á, þú veist, ég settist ekkert niður einn daginn og sagði 2011, já, nú ætla ég sko að sýna fólki þetta með lífveldisbrekkinguna. Þú veist, ég bara skrásetti þetta eftir því sem ég fattaði það. Ég var bara leiddur áfram. Þetta er alltaf ganga, sko. Þetta er búin að vera ganga. Ég hafði ekki hugmynd það, haustið 2012, þegar ég byrjaði að tala um þjóðveldið. Ég hafði ekki hugmynd hvar ég myndi vera staddur eftir 4 ár. Núna haustið 16. Þess vegna veit ég að þetta er vilji vættanna. Og ég sé að lífveldið er að reyna að fela vættina, ignora vættina, sniðganga vættina og umskiptingar líka. Og á sama tíma er að setja þetta í skjaldarmerki sitt og þykjast trúa á þetta.
og það segir mér allt sem segja þarf. Og svo fara menn að mótmæla fyrir framan hús með dönsku krónuna. Jesús minn, fólk svo vitlaust. Já. Fólk svo vitlaust. Herðu, það eru góð lokaorð, fólk svo vitlaust. Það stemmir vel við þema Frelsi TV. Má ég laga þau? Fólk fíbl en ekki heimst. Já, eða fólk heimsk fíbl. Let's nuke the bastards. Nei. Ofbeldi aldrei laust, sko. Ok, allt í lagi. Ofbeldi örþrifar á rökþróta. Ég veit ekki okkur Guð vill gefa fólki séns. Hann bara hefur sínar ástæður og ég hlýði því. Ég myndi ekki núka einn með mig. Nei, ég veit það. En þar eru hóks, sko. Það verður engin núkaður. Þetta eldsprengjur með fósfordrullumalli og alumínium flugum. Félagi, takk kærlega fyrir kvöld. Þetta var mjög ánægjulegt og gagnlegt. Sömuleiðis. Ég vil að heilsa þér og þín og Guð blessi þig. Já, ég byrði að heilsa voffana þína og hundana. Það hérna læti í kringum. Ég byrði að heilsa fjölskyldinu þinni. Já, ok, Karl. Herru, takk fyrir. Ok. Já, bæ. Ég þakka ykkur hlustendur og góða nótt.